Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀийла, вежарий, йижарий. ТӀаккха оцу дуьххьара правилаш билгалйохур ю вай. ДӀайоьшур ю ас. Так, правило номер 1. Находящиеся в России слушатели должны осознавать, что в голосовых чатах сидят сотрудники, записывающие каждое слово, так что вы не должны говорить своим голосом. Россия берш дехар ду, кху чохь бист ца хилар. Второе правило. Когда задаёте вопрос, не ждите ответа на приветствие, а сразу задавайте свой вопрос, экономя время участников чата. КхоалгӀа правило ю. Если отправляете вопросы на наш бот, то отправляйте все одним сообщением, дабы не засорять его. Соблюдайте этикет и ведите себя так, как подобает мусульманам. ПхоьалгӀа правило ю. Если в чат заходят люди, выражающиеся нецензурной бранью, то остальные участники должны их игнорировать. Они будут сразу же заблокированы. Так что не тратить на таких свои нервы и время. Шестое правило. Если ведущий чата посчитает разговор спикера недостаточно важным или неприемлемым, то у него есть право отключить спикера для экономии времени слушателей чата во избежание ненужной фитны и разногласий. Потенциальный спикер должен учитывать это правило перед своим выступлением. Седьмое правило. Спикеры не имеют права зачитывать чужие вопросы. Такое право есть лишь у администратора. Шайн цхьа личко хьакхетан долу хеттарш дуй, уьш аша зачитывать дан ца оьшу. Шайн хаттар долчо хӀокху официальный йолу контакт чуй, бот хуьлийла иза, цу тӀе хьадайта деза шайн цхьа хаттар делахь, шайн цхьа ойла елахь. Восьмое правило. Данное правило относится к членам, представителям тех или иных партий, представительств, организаций. Представители организаций, являющиеся публичными людьми, обязаны представиться перед началом своей речи, назвать свою принадлежность к той или иной организации. В случае, если они не представят себя сами, за них это будет сделано нашими спикерами. Девятое правило. Запрещается обсуждение военизированных группировок. 10-е правило. Запрещено заходить в чат с женскими аккаунтами, привлекая тем самым мужское внимание. Выступление спикера ограничено, за редким исключением, на усмотрение ведущего. Не пытайтесь высказать свои мысли в одном выступлении, а делите свою речь на части, чтобы не растягивать её. Так, ещё и правил ещё. Так, вай YouTube тӀе дӀайоьдучу эфир ю шун. Цхьаберш белахь, шайн удобно дерг YouTube ладогӀа хьажа йиш йолуш ву шуна. Так, таханлера вай тема, иза хӀинца юкъа тӀаьхьарчу хенахь даимана иштта хьадогӀуш ма дара иза. Так, хӀокху тӀаьхьарчу хенахь вайна хьан хууш а, Нохчийчохь дӀа а вигина, ши кӀант вийна. Тазуркаев Висхан ву, важа Абдулкадыров Мансур ву. Так, иштта нах дӀабигар, хьийзабар, байар дуьхьал еш яц вай иштта йолу эфир. ТӀаккха иштта цу гондахьа хьийзаш долу хӀуманца эфир ю кхара. Шу цхьа вистхила лууш, цхьаъ велахь вистхила мегар ду шуна. Цхьа хаттар делахь, вистхила лууш саг велахь, тӀаккха шайн цхьа хӀокху чохь дӀадийца дезаш, дӀаала цхьа хӀума дӀаэр дара аьлла хеташ хӀума делахь, кху чу ала йиш йоцчо яза а йина вайна цхьана йозанца сообщение хьаечча дӀаеш хӀалса ду вай. ДӀайолучу хенахь мел а ден паргӀат йолахь, жимма цхьа хан яьлча, и нехан сообщенеш дӀаеша а ца ларош. Мел а чехка йолар эфир. Тазоркаев Висхан бохуш волу кӀант. Иза хӀокху Аргунский РОВД дӀа а вигна, хьийза а вийна. Вийна кхара, Путине пехотинча. ТӀаккха ве а вийна, гергара нахана шаьш даиман ма-аллара, дакъа хаа делла. Кхин цхьаьнгге хӀума а ца бохуш, шайн кӀант дона. Ша велла, дерг дона нахе дийча мегар дац шуна аьлла, хьа а велла, дӀаволла аьлла. Иштта и болх бина кхара, иза Аргунский РОВД-ра. Российский дона. Силовой структураш бина болх бу-кх. Так, шолгӀа кӀант ву. Иза Цоци-Юьртара Абдулкадыров Мансур ву. Тоже иштта дӀа а вигна, масийтта баттахь латтийначух тера ду иза. ТӀаккха хьийзавеш. ТӀаккха хьан гарехь, Украине и дӀагӀо бохуш, и контракт подписать де бохуш латтийначух тера ду цара иза. И подписать дайта хилча, хьийзавеш. ТӀаккха по одной из версий, цара и вала а велла, гергарчарна хьавелла аьлла ду, а шолгӀа версица и хьийза а вина, цуьнан могушалла гала а яьккхина, и дийна а волуш, аравалийтина боху иза юха цу больницехь. И лечение. Я гӀерташ болуш, иштта я еш, но, в общем, цара цу чохь Цара цу чохь, короче, дац, иштта хьийзор бахьана долуш цуьнах тӀе, и могушалла галъялар бахьана долуш. Иштта валар нисделла-кх цу кӀентан. В общем, ара Делан мостагӀий, ара Путинан пехотинцаш шайн ма-хуьллу вайна бале бевлла. Иштта беспредел вайна тӀехь хьаеш бу кхочуш дай. Конституционный порядок Российской Федерации дӀайоьдучух 25 шарчохь. Кхин дика чӀагӀо ден хийцам вайн гуш бац, галдалар доцург. ХӀумма ден дика чӀагӀо хийцаш хаалуш дац вайна. ТӀаккха иза вежаршка, гергарчаьрга алалур дара вайна, АллахӀ ден гечдойла шу берашна, АллахӀ ден ийман чохь собар лойла шуна. иншаАллахӀ, АллахӀе доьху вай, са а туьйсу вай. Кеста АллахӀ аьлла, Делан мостагӀа вайн кочара ваккхаре сатуьйсуш ду вай, иншаАллахӀ, цу тӀехь къахьоьгуш ду. Вай карахь делхьара, цхьаллиг вара цхьа бусалба сагана цаьрга зе дойтур дацара, амма АллахӀа вайна цхьа испытанеш хир ю боху, тӀаккха тахана вайна, основной вайна хуьлуш йолу испытанеш цу Путинан пехотинцашкара хуьлуш ю, цу АллахӀан мостагӀашкара хуьлуш ю. ТӀаккха вай ойла езаш ду тахана цхьа кхечу нехан чуьра бераш ду дайинарш, хьийзинарш. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна вайна чу а доьгӀна кхача йиш йолуш ду иза, иштта хьадогӀуш а ду иза. Шена тӀе ца Ӏоттаелча сагана. Кхин башха дика саг ву ойла йича тера дац, шена тӀе Ӏоттадаллалц. Амма шена тӀе Ӏоттаелча, кхин башха дан хӀума ца хуьлу. Делахь ша цхьаъ ву-кх. Ша дуьхьал валахь, ша вуьйр ву-кх, кхин ша хӀун нисдор ду бохуш. Цундела действительно цхьана саге, шина саге, 10 саге, 100 саге и хӀума доьгӀна нислуш ца хуьлу. Вай шадерш меттах а девлла, жим-жима хӀораммо къахьегча, тӀаккха, иншаАллахӀ, тӀаккха, иншаАллахӀ, и соьга хьаязъеш йолу сообщенеш ю в личку, уьш боцчу язъеш вай, вежарий. Соьга личку а ца язъеш. Боцчу кхечу аккаунташ тӀе, тӀаккха кхидӀа болу вежарш дӀасахьоьйтур ю шуна. Цундела, в общем, вай доьгӀна шадерш меттах довла дезаш ду. ХӀора а доьгӀна шена чу кхаччалц доьгӀна Ӏан везаш вац. ХӀунда аьлча вайн цхьанна а доьгӀна хьадисашкахь, аяташкахь хезна дац хьайна чу кхаччалц Ӏад тӀелахь аьлла. Вай бусалба делахь а, вай АллахӀна муьтӀахь делахь а, вайн цхьа хӀума тоӀа дезаш ду. Нийса доьгӀна цхьа ког цу керста саго и вай латта хьадаккха а гӀерташ, и вай латта тӀе веанехь, и цхьа хӀума тоам хила безаш бу вайна цу керстанна дуьхьал довла. ТӀаккха хӀинццалц а цхьа кӀезиг тоба доьгӀна дуьхьал яьлла, уьш бахьана долуш, цхьа хӀоккхул сийсазалла йоцуш хьадаьхкинера вай. ТӀаккха дукхахберш Ӏад-Ӏар бахьана долуш, ша бахьана и хир ду. Масала, доьгӀна цхьана миллион юккъера дуьхьал ваьлларг цхьаъ-шиъ эзар бен ца хилча, царна доьгӀна атта хуьлу вайца тӀом бан. Вай шаверг дуьхьал ваьлла, и вай латта а, вай ларйинехьара а, тӀаккха тахана тӀеена йолу сийсазалла вайн тӀеена хир яцара. ТӀаккха хӀокхунах вайн масал хила дезаш ду. Кхана а цхьа аьтто баьллачул тӀаьхьа, цхьа нах къахьега дӀабуьйлабеллачул тӀаьхьа, массара а царна гӀо дан дезаш ду. Массара а. Дукхахберш тахана, даже эцу хӀуманна тӀехь къахьоьгур бу аьлларш а, даиман хезаш дерг хӀун ду? Цхьа хӀума дӀадоладелча, вай цхьаьна ду шуна, вежарий, бохуш дерг, иза даиман хезаш дерг и ду. Амма, делахь, ас сайна тӀе дӀадолор ду-кх хӀара аьлла, и саннарш кӀезиг бу. ЧӀогӀа кӀезиг бу-кх. ХӀара цхьаммо дӀадоло дезаш ду, и дӀадолийча цхьана кхечара а поддержать дан дезаш ду. Вайн цхьа дийхьар-сийхьар, цхьаммо ван а веана, оцу 25 шар чохь а дӀа а долийна, нисдина дац. И хӀума нисдо гӀиртинарш а цу Нохчийчуьра а вай къомах болу вежарий бу, арара чу веанарг, можно сказать, единицами бен хилла а бац. Цундела цу хӀуманна ойла е еза вай. Делахь хӀума дӀадоьдучу хьалха а доьгӀна, иза тарих чохь а и хӀума, и сийсазалла тӀе муха еара аьлча, и в основном доьгӀна вай бехканца, вай бахьана долуш хуьлуш хӀумаш ду уьш. Вай дуьхьал ца довлар бахьана долуш, АллахӀа вайна тӀедиллинарг вай кхочуш ца дар бахьана долуш. ТӀаккха хӀораммо эцу хӀуманна цхьа кечам бан беза, цхьа жимма бен зе шайга далуш дацахь, цу мостагӀчунна дан деза. Амма и деш долу зе цхьа хьекъалца хила дезаш ду вай. Вай царна цхьа жима зе дина, цара вайна доккха зе деш хила езаш яц вай расчёт. Вай доьгӀна затраташ кегийра йолуш, царна хуьлуш долу зе доккха а долуш хила дезаш ду. ТӀаккха цу хӀуманна кечам бан беза. ТӀаккха дика ойла а еза, тӀаккха цхьа план хила а еза. В общем, хӀара мостагӀа вай кочара ца ваккхахь, хӀара вайх къа а хетта, кочара вер воций доьгӀна кхара хьагайтина. ТӀаккха иза масийтта бӀе шо хьалха хьо дӀа чу хьаьжча, цхьатерра хьадогӀуш ду-кх хӀара, и керста саг доьгӀна вайх къа хеташ вац, и керстана вахкавелла волу. вай къомах ву бохуш верг а вац. ТӀаккха цхьа жимма шайна хӀума хилчи, цхьа жимма шайна зе хилчи, тахана а дуьйна, вайна хьан хезаш ду-кх массо а агӀор Нохчийчохь хилла кхин башха даккхийре хӀумаш а дац, амма тахана уже дуьйна цаьргахь кхерам бу, эццахь кхо-йиъ действи бен хилла йоццушехь Нохчийчохь, ша балар дӀавеллий, ша дӀавала гӀерташ вуй, ша дӀа ца волуьйтий бохуш, дехьа-сехьа дуьйцуш хеза вайна. Селхана нахера ахчанаш а дохуш, нах хьийза а беш, лелла болу нах, алхьамдулиллахӀ, цхьа жимма бахьана, цхьа жимма бен хилла хӀума доццушехь, кхерабелла карош бу-кх вайна. Эццахь цхьа кхаа-веа къонахо цхьа жимма цхьа действи йинера аьлла. ТӀаккха и кхо-виъ саннарг вай я цхьа 300 хилахь, я 3000 хилахь, тӀаккха и система йоьхна ю-кх шуна дай. Цундела хӀораммо ойла а еш, кечам а беш, хьекъалца дан дезаш ду вай деш дерг. ТӀаккха массо а агӀор дан дезаш ду вай, беккъа тӀом бичи, тӀом хуьлуш бац цуьнан. Нийса кхетам хиларца, дин Ӏамадарца, информационное сопровождение, тӀаккха цхьа политический болх бан безаш болх, тӀаккха муьлхха а ден шегахь йолу и корматалла юй, иза ша стенгахь ву, шега хӀун далур дара аьлла, шен билгалдаьллачул тӀаьхьа цу тӀехь къахьега дезаш ву иза. ХӀунда аьлча и тӀом дӀабахьа, цигахь рицкъ дезаш хуьлу. Цхьаволчо рицкъ латто, вукхо тӀом бо, вукхо хьехам бо, вукхо информационный болх бо, вукхо политический болх бо, вукхо цхьа социальный болх бо. Иштта хӀораммо къахьега деза вай, хӀунда аьлча оха цхьа 10 сагана 30 саг дӀакхелуш хӀума дац хӀара, в общем, муххале цхьа пачхьалкх хӀоттар бохуш дерг дуй. Вистхила лууш вистхила. Шайна хетарг ала, шайн долу цхьа насихьат делахь, насихьат де, особенно баккхийрачара, дуьне гинчара. Сура ат-Тауба дийш ма цара. Юха ала ша, суна дика ца хезара хӀун боху. Сура ат-Тауба дийш деза, Ӏамда деза. Ша долу суранаш дара вай, Ӏамо дезаш, довза дезаш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша вогӀийла, Муслим. Дела марша хуьлда, массо а марша вогӀийла. АллахӀ Дала декъал бойла дӀакхелхинарш, АллахӀ Дала иман, собар лойла йисинчарна. Дала шен чохь карадойтийла нехан керта и белхар, и тезет дахьаш волчунна шена тӀе босабойла и бала. Эр ду-кх вай. ХӀара хӀума цкъа а соцур дуй те аьлла, оццул чӀогӀа адам халчахӀоттийна цара, махкахь верг, махкара арахь верг. ХӀо нах хӀун леладо те хьакхара? ХӀокху нохчийн къомах Ӏебар болуш баа буй те аьлла, оцу хьол тӀе даьхна-кх вай. Къа а хетта, ахьа ма боххура, къа а хетта, хӀинца-м тоьар ма ду аьлла, совцур йолуш яц Делан мостагӀий, царна бохкабелларш. Зелам хӀинца и Кавказ.Реалии, ФСБ.Реалии олу царах, важа Новая газета бохуш ерг, и ФСБшний отделаш журналисташ буй, правозащитникаш буй бохуш берш, цаьрга хӀинца хаийча а цхьанненна гӀо хилла хӀума дуй цкъа огласкаш. Цара, ну, церан белхалой уьш хилча, уьш буй вайна хууш ду, тӀаккха цаьргара гӀо муха хуьлу вайна? Цара гӀо дина меттиг баа буй, баьӀна юкъара цхьаъ ваьккхича, цунах кхин гӀо аьлла ма дац и. Делахь, и гӀарадаккхар дац, гӀарадаккхаро гӀо дина меттигаш дукха бу, ша гӀарадаккхаро. И цара даьккхина и гӀар, я вай даьккхина иза, иза кхин баш йоккха разница ца хила йиш йолуш ю. Амма И хӀума, допустим, цхьа кӀант дӀавигинехь, и хӀокхахь, хӀокхахь, хӀокхахь ву аьлла, и хӀума билгалдаьккхинчул тӀаьхьа, тӀаккха уже и ларво-кх цара. ХӀинца хийла эцу чохь хилла болу вежаршка вай дукха хӀиттина, как бы, цуьнан и цхьа анализе. Масала, оха иштта публикаци йинчул тӀаьхьа цу чохь долу хьал муха хийцаделира аьлча, именно шайн еш йолу пыткаш совцийна меттигаш яра боху дац, уже шаьш ларбар дуй, имеется в виду, цхьа иштта цхьа къиза пыткаш совцийна меттигаш бу-кх. Вайна именно публикацеш яр бахьана долуш цу чохь болчарна гӀо хила меттигаш дукха ю. ХӀунда аьлча и конкретно мичахь вуй уже хаий царна гуш хилча, кхана Ӏуьйранна царна уже хала хуьлу иза. Масала, хӀинца хӀара цхьа и Абдулкадыров вуй, иза, и вара ма цунна иза. Гергарчаьрга аьлларг хӀун ду, цо ша самоубийство йина ала аьлла цара, масала. Заранее, короче, иза публикация йина хилча, уже цуьнан цхьа чересчур цхьа тӀех болу и пыткаш яр дуй, иза мел кӀезга а соцуш хуьлуш ю-кх в основном. Мел кӀезга а и пайда хуьлуш бу цунах. ТӀаккха и Кавказ Реалис ду иза, я кхечара ду иза, иза кхин баш йоккха разница ю моьттуш вац со. ДӀавигинчу цӀахь берш иша хьаьнгара хилла цхьа кӀеззиг гӀо хир дацара те бохуш, цуьнга сатуьйсуш хуьлий хаьа ма хаьа цара. Амма яккхийра лицемерие яц, яккхийра журналюгаш буй, нахана гӀо деш берш, бакъонаш ларъеш буй бохуш. Оцу бакъонаш ларъечара цкъа а лигор цкъа цхьанна а аьлла дац, нохчий маьрша хила безаш бу, оцу чуьра мародёраш араяха еза, шайн пачхьалкх маьрша баха бита безаш бу уьш аьлла. И ца олу цара, иштта юн оккупировать йина латто еза уьш олу и меттиг вай махка. Эццахь иштта гуш верг оцунна наггахь гӀо дийр ду вай, я гӀара а доккхур ду вай, эццахь вай цхьа лицемерие лелор ву вай бохуш, и политика юха церан. ДӀахьош. ДӀаяханчу эфирехь вай хьехира, Муслим. ДӀаяханчу эфирехь уьш абсолютно вайна цхьа сагатдеш бу аьлла билгалбовлуш бац уьш. ТӀаккха Нохчийчоь паргӀат хила еза аьлла хеташ бац уьш, я Нохчийчоь, я кхидӀа долу къаьмнаш а. Олу Ходорковскийс элира иза, и Кавказехь дӀа ца хеца, тӀом бан безахь, ша лично тӀом бийр бу бахара цо. ТӀаккха тахана и Кавказехь кхечанхьа хуьлуш йолу и преступленеш ду вай, и цара шаьш шайн закон ду, и нарушать деш долу. Иза шайн и Ӏедал къуьйсуш эццахь использовать деш рычаг ю иза. Иза вайна тӀехь деш цхьа преступление елахь, вот хӀокхахь Путин ву, Путинца ден лелош харцо ю, меттехь ден, цо закон ларвеш дац, ден нах бу бойуш олий. Можно сказать, цуьнца и Ӏедал къуьйсуш использовать деш хӀума ду иза. Вайна сагатдеш дац иза. ТӀаккха вайна сагатдеш доций, хӀокху юккъехь болх беш хилча муххале ден билгалдолу иза. ХӀунда аьлча, ахь дӀааьлча, хӀара ден веккъа Путин вац хӀума лелош дерг ден, хӀара ФСБ ю, кхин ю, гӀазкхий а бу, Нохчийчохь, допустим, хӀума лелош дерг, шадерг ден, шайн ФСБ кураторш болуш, по ихнему приказу, типа, хӀара шадерг деш ду аьлча, цхьанне меттехь эр дац хьуна иза дуй. Веккъа цхьа Путиний, нохчий бехке болуш санна эцу хӀуманна дуй. Иштта преподносить до-кх цара и хӀума дуй. Нисден шайх и гӀоьртина дацахь. Веккъа шай как бы цхьа активист, там, Навальный цхьа вийча эр ду цара иза, цхьа хьенехо цхьа преступление йина аьлла. В общем, и цара иза хӀун деш ду аьлча, по России цхьа беш болу цхьа боьха болх буй. Даже шай цхьа Немцов хьовсийша хьаьнга вейтина, масала. Немцов нохчичаьрга вейтина ву. ТӀаккха как будто дац, и хьулам нохчичарна цо цхьа аьллера, цхьа хӀун яздина карикатураш там нийсина аьллера, хӀара аьллера, важа аьллера аьлла, и по цу тӀехула нохчий шаьшшига решить дина вийна бах иза. Масала. Короче, максимально цхьа боьха болх, иза, хӀара ден, вай цхьа хьекъал доцуш болу, цхьа бохкабелла болу нах буй вай къомах болу. Церан куьйгашхула деш ду-кх цара. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна атта хир ду царна. Так, Путин вара бехке, Кадыров вара ден, юха нохчий бара бехке аьлла, и вайна тӀе как бы списать дина, Путин дӀавели, Кадыров дӀавели. ТӀаккха всё, как бы кхидӀа ден, дӀайийр ду вай аьлла. Иштта цхьа ойланаш хьабахьаш карош бу хьуна церан некъ дуй. Цара де, я ФСБ бехке еш ца карадо, я шай ден военнаш бехке беш ца карабо, церан оппозиция ю бохучара боху аса. Эци корта дӀа а баьккхина, ша де йолу преступленеш Путинний нохчичарна тӀе а хьаькхна, шайн дарже охьаховшуш дагахь бу аьлла, иштта хьабахьаш декъ карабо хьуна. Церан тахана йолу оппозиция ю, цара беш болу болх. Цу тӀе боьдуш буй гуш бу хьуна уьш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ХӀинца и цара шаьш цхьаьна даш леладойтуш дац, шайн хазяин вац, шаьш цу мехкан даш шаьш лелош ду боху цара. ТӀаккха кхин а шайна кхалбеш бу-кх уьш, наоборот, цхьа оправдание ца йиташ шайна. ХӀара тхоьга леладойтуш дара, хӀара къамах тхо лело лууш дацара, ала меттиг буьтуш бац уьш. Цхьаммо леладойтуш дац, оха лелош ду бохуш, шайна, наоборот, минус еш ма бу уьш. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Иза церан карахь хӀума дац, иштта ала, и вуьшта ала. Шайна дуьхьа, амар диннарг дуьхьа, дӀадийца дезаш бу уьш. Шайгга лелош ду шаьш бохуш. ХӀунда аьлча цуьнан эла вац, церан эла вац, цара иштта аьлла боху цаьрга. Цара бохуш дерг: «Слушаемся и подчиняемся», боху цара. Любой приказ исполним. Ну, иза ган, иза цхьа чӀогӀа наглядно ду иза. Церан уггар коьртехь ву бохург вац. Цо боху: «Я пехотинец Путина. Если он мне скажет в кусты, я в кусты». И уггар коьрта ву бохуш ду иза. ТӀаккха уггар коьртачо и бохуш хилча, тӀаккха шегара муха лела иза? Пехотинец шегара лелаш йолуш ма вац. ТӀаккха цхьа противоречиш ю-кх церан шайн эцу къамелехь. Иза цхьа жимма цо хӀуманна тидам бичахь гуш ду иза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делахь, суна цхьа хӀума ма хаьа, вай къоман юкъе кегийчу наха, баккхийчара ша-шайна гӀо ца дахь, вай ваьш вайна гӀо ца дахь, вайна арарчу а вена гӀо дан саг воций хаа деза вайна уггар хьалха. Тахана вайна цара тӀехь лелош долу хӀума вай жимма ойла йичхьана, вайна дуьххьара лелийна дуй тӀаьхьара аьлча, вайна дуьххьара лелийна дац шуна вайна тӀаьхьара. Тахана вай дайшна девзаш хӀума ду шуна иза, вай дедайшна девзаш хӀума ду иза, вай дедай дайшна девзаш хӀума ду иза. Иза хьалха а цара лелийна ду иза, тӀаккха тахана иза лелош ду иза. ТӀаккха и ша, и садетта Ӏамадар дуй, къам садетта Ӏамадар, лай амале дерзадар. Иза цара, вай ма-хаъара, дин агӀора а, аман, и шайна саммай, уггаре а шайна йогӀур ю аьлла хеташ йолу агӀо лаца а лаьцна, масалан, суфизм ю-кх цара лаьцнарг, масалан. Иза, то есть, мелла а цу хӀуманна дика йогӀуш ю аьлла, тахана дагадеача, кхераш лаца а мегара цара тахана кхин а дика, кхин а лояльный теченеш ю гучуйла. Цу хенахь царна доступно хилла кара ю-кх иза. И, масалан, 200-300 шо хьалха, масалан, я 150 шо хьалха. Цу юкъана цара гӀар яьккхина, хьал айина, яьржина агӀо ма ю иза. ТӀаккха цо хӀун боху хьоьга? Цо мостагӀа ма леладе боху, цо керстега некъ ма хадабе боху, цо хьайна хӀун а дахь собаре хила боху, тӀаккха оцу теченис. ТӀаккха цунах иза адаман чу дуьллу-кх цара иза тахана. ТӀаккха царна тӀехь иза лелийна цара, тахана ахь хӀора юьстах а воккхуш, цуьнан царна хьан йист яккхичхьана атта ма дуй хьуна къоман тӀехь. Хало латта, хьайн луъург чекхдаккха. Тахана, масалан, дӀавигина, цхьа жима кӀант дӀавигина, масалан, 17 шо долуш, 18 шо долуш. Тахана иза хӀоранна чу оьхуш ма дай иза. Ткъа хьайна чу даллалц собар ца деш, тахана хӀора а сингаттаме хила везаш ву. Ткъа вай лазам цхьаъ хила безаш бу. Вай массеран а лазам, къоман лазам цхьаъ хила безаш бу. Тахана со сайна чу кхаччалц собар дан дезаш вац, дуьхьало ца еш. Вай я дуьхьало ян езаш ду. Дуьхьало муха еш ю? Сен тӀетевжина еш ю? Уггар хьалха адамаллан тӀетевжина еш ю дуьхьало. Муьлхха а адам кху дуьнен тӀехь, керист делахь, бусулба делахь, и АллахӀ Дала цунна чудиллина ду дуьхьало яр. Дуьхьало яр шена сий тӀе кхуьйчу хенахь, ша сийсазван гӀертачу хенахь. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа дин ду вай, Делах тешаш нах ду вай, къематдийнах тешаш нах ду вай, ялсаманах, жоьжахатех тешаш нах ду вай. тӀетовжа меттиг бу вай. Декъала хьайн сий тӀе кхевдина волу сага, иза юхатоьхна, хьайн са дӀалахь а, хьайн са дӀалахь а, хьуна декъалалла ю, декъалалла ю хьуна, иза Ӏелимаш нехан цхьа а хилпало йолуш хӀума а дац иза. Барт хилла хӀума ду иза, шен сий тӀе кхевдина волу саг юхатоха гӀиртина, цунна са эцахь, цу зуламхочо, иза ялсамани чохь ву, Делан некъа дӀакхелхина лоруш а ву, шахӀид а ву, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха тахана вайна иза адамалла ца дийцича а боху шуна, адамалла ца дийцича а тахана вай дин ма дай, вай динах тешаш нах ду вай. Тахана вай кечам бан беза, вай кийча хила деза, тахана хьайн сий тӀе кхуьйчу волу саг юхатоха веза. ТӀаккха тахана ойла еш, тахана цхьаммо, шиммо, кхаамо, иттамо дуьхьало йоккху, масалан. Дуьхьало йоккху, шен сий тӀе ца кховдийта-кх цо. ТӀаккха шена чу иккхина волу мостагӀа сацо-кх цо. Юхатуху цо шена чу иккхина волу мостагӀа. Шега тулгӀачу агӀор. Башхалла яц шуна. ТӀаккха, масалан, я цунна доьзал тӀе гӀутту-кх цунна. Цунна тайпа тӀе гӀутту-кх цунна. Масалан, хийла меттигаш ю-кх иштта, тайпано, просто тайпа гулделла дӀа ца вигвелла, масалан. Я тайпа хьалха, РОВД хьалха дӀа ца долуш, араваьккхина меттигаш я ма ю. ТӀаккха иза дика масал ду иза. Ткъа тахана цаьрга, царна шуна хаа дезаш дерг хӀун ду, иза Ӏаьчка цаьргахь далехь а, къоман цаьрга хӀумма а ца дало шуна. Вайн тахана гуш ма ду, муьлхха тӀагӀут вузучу хенахь, цунна дуьхьал къам дуьхьал ма даьллехь, цунна эскар доцу шуна, цунна Ӏаьчка а кагло шуна, цунна мел йолу хӀума а галйолу шуна. Вайна хаа ма хаьа иза. Тахана тарихо гойтина ду иза. Вай къомаш юкъахь хилла иза, керист пачхьалкхаш юкъахь хилла иза. Тахана вайна дуьйцуш гуш а ду иза. Эцу меттехь, масалан, тӀаккха къаьхьади эскарш, къаьхьади ду бохуш, кеманаш, хьанехь дигаш эскарш долуш волу сага цхьана дийнахь чохь, шен эла дӀа ма ваьллехь, шен демаре вода-кх. Цундела вайн хаа дезаш дерг хӀун ду уьш, цаьргахь ницкъ бу аьлла хетахь а, къоман дуьхьал цаьрга цхьа а ницкъ бац шуна. И цхьаъ хилар дуй, и цхьаалла юй, къоман юкъахь хилча, иза яьржача, даже вай къоман юкъахь ца хилахь, тайпана юкъахь хуьлу-кх иза, масалан. ХӀа, хьан веана-кх цхьа вашаро кӀант дӀавига, хьан баьхкина-кх. И вашаро, масалан, шайна юкъахь цара низам хӀоттийча, масалан, я варандош, я вашарош, я чӀинхош, я зумсош, башхалла яц иза. Масалан, раз вай юьртара цхьа саг дӀавуьгуш хилахь, вай меллиг хьалгуллур ву цхьана минотехь аьлла. Масалан, низам хӀотту-кх цара шаьш. ТӀаккха иза дуьхьало яр ма дац иза, преступление яц иза, оцу тӀе даьлча. ТӀаккха цара, масалан, и кхин хӀумма а церан цхьа а герз тоха, цхьа а хӀума дан оьшуш дан а дац цигахь. Уьш цхьаъ тхуш ас метте. 5 минот даьлла. Валлахи, цара цхьа а хӀума дийр ма дац шуна, я цара саг дӀа а вуьгур ма вац шуна, муххале сийсаз хила дӀа а гӀур ма бу шуна уьш. Тахана цхьа агӀо, ойла ма еза вай тахана, хӀора дийнахь дӀабуьгуш бу и кегий нах. ДӀабигар сов бойуш бу уьш, хӀаллакбеш бу уьш. Тахана Украине чу кхуссуш верг ву, масала, Украине ца вигина аьлла, адам де муха де, ойла еш, Аллахь дуьхьа. Тахана Украине ца дахана аьлла, адам де муха де. Тахана Украине ваха везаш хилла нохчий, я церан дуьхьа хьалхара вала везаш хилла иза, масала. Тахана абсурд ма ю иза, просто дийцича эхь долуш хӀума ду-кх тахана нохчашна тӀе Ӏоттаделла. Тахана а вай сам ца довлахь, вай тахана ойла ца яхь, хотя бы тахана а вай бахьанаш мукъане ца леладахь, вай сий лардан. Валлахи, тахана арара, дӀо Европера, хьуна, хӀун ю, Евросоюз ю иза, хӀун ю иза? Тахана иза хьуна яйина хьан сий ларор ду боху бакъ дац хьуна, эцу метта Палестинехь лелош дерг, эцу метта цара гуш ма ю шуна, Афганистанехь цара хӀоттийна кеп гуш ма ю шуна. Ткъа тахана, масалан, церан бала бац шуна, вайца а, вай динаца а бала болуш бац шуна уьш. Я Америка яц шуна, я Европа, я Запад яц шуна. Тахана муххале гӀазкхиш, илла-билла вай тахана дӀа а тарделлитина Ӏоьттур ду боху бакъ дац шуна. Тахана вай ваьш, вай гӀайгӀа ца бахь, вай сингаттаме ца хилахь, дийнахь, буьйсанна вай ойла ца яхь, тахана муха хуьйцур дара техьа и хьал? «لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Аллахь Дала хьахдина а ма ду вай иза. Къомо шен хьал хийца ца хуьйцахь, цуьнан хьал Аллахь Дала хуьйцур ма дац шуна аьлла. Тахана вай ваьш бахьана ца леладахь, вайна меттана саг а вогӀур вац, я Дала вайна гӀо а дийр дац. Дала хӀокху хьолехь вай дитар а цхьа хьикмат ма дай, цхьа хьикмат вай бехк болуш ма дай, иза Аллахь Дела вай царна зуламе ма вац. Цунах вайна ойла хӀума ду шуна. иза. Бахьанаш лело деза. Тахана цхьа саг дӀавигича, масала, и кӀант вийха, масала. И кӀант, оцун и вийна волу нах буй, и вийна волу нах бевзаш ма буй, церан доьзалан муххале бевзаш ма буй уьш. Шичана а бевза уьш, вешана а бевза уьш, девешна а бевза уьш, кхечарна бевзаш буй уьш. Оцу наха болх бахьаре, оцарна тӀехь дуй, оцу Делан мостагӀашна тӀехь. Хотя бы шайн хӀума чу дархьама моъне, цхьазза, шозза, кхузза, диъазза чу деача хӀума дуй, валлахӀи, цара кхин дийр ма дацара. Я цара Украине вахийта саг вуьйр ма вацара, я цара, я уьш буьхьар ма бацара иштта хӀума леладан. Цхьа шиъ дуй дӀакарчийча. Цунах вай къурд аьлла мел Ӏа, вайна цхьа агӀо хир яц шуна цундела. Кхайкхам бу-кх сагатдар кегийчу нахе, баккхийчаьрга, вай къоме, тахана вайна тӀехь йолуш йолу сийсазло вай дӀа ца йоккхахь, дош аллачо дош олийла аш, ахча даллачо ахча лойла аш кху некъа тӀехь. ТӀаккха, масалан, юьхь гойчу, ца гойчу тахана, вай баллачу агӀор, кечам бечо кечам беш, герз дӀадуьлчо герз дӀадуьлуш, шайга баллачу агӀора болх бан безаш хьал ду шуна тахана. Тахана вай и ца дахь, яра вайн меттан цхьаммо вайна кечвар бац шуна мохк. Тахана вай къа а хьегна иза, иза ца боккхахь, иза хьуна цхьаммо хьалур бац шуна. Цундела вай къахьега дезаш хьал ду шуна, вежарий. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дела, иза селхана дар массонна. Буквально сан цӀера вешица къамел динера ас. Цхьа вийна волу кӀант хьокъехь дара иза. Ас вийна волу кӀант хьокъехь, цхьацца боьха цӀе кхолла гӀерташ байуш цунна бохуш, цхьацца хӀума дара-кх дуьйцуш. Цу гонахьа дара иза. Вуьшта юкъара и божаберийн хьал хьалаьцча, кӀентийн хьал хьалаьцча, ас вешо бах, цо дина къамел ду и соьга. И хьал дац и, именно вайн юкъара и божаберийн хьал пайда боцуш даккха гӀерташ, цаьргара тогалла дӀаяккха гӀерташ, цаьргара денал дош алар, хӀокху махкахь сан меттиг ю-кх, сан дош ду-кх, со сайн чохь да ву со, сайн махкахь да ву со аьлла долу хӀума цаьргара дӀадаккха гӀерташ, болх хеташ шена массо а агӀор беш бац цо. Масала, меттахь, гӀалахь МГУ филиал ю, цигахь доьшуш дукхахберш оцу Путиний пехотинцийн доьзалш бу-кх цигахь доьшуш берш. Ша беш аьлча санна. Но царна юккъехь цхьа наггахь верг, цхьа бизнесмен кӀант хуьлу, шен таро ерг, вуьшта нах а бу-кх цига доьшуш. Хьал шен цхьа, шена тӀе а хӀуттуш, шен хӀума а лардеш цхьа жима стаг хуьлу цигахь, масала. Цо шеца забарш а ца йойтуш, шеца нах ойхьа а ца бовлийта, топаш, Ӏуттуш, иштта хьавогӀуш хуьлу-кх иза, масала. ТӀаккха леларца а пайда боцуш волуш, я доьналлица совваьлла а воцуш, майраллица совваьлла а воцуш, оцу Путинан пехотинцийн доьзал хуьлу-кх цигахь. Цо шена тӀе Ӏотталуш ша и хӀума, ша мел яьсса хӀума елахь а, эр ду-кх вай. ХӀокху татте дуй хьуна шен ден охрана, эр ду-кх вай, и хьа а ялайой, и кӀант вахьа а таӀавой, цунна иза цига доьшучара дӀа а ваккхийта, масала, иштта и хӀуманаш леладо. То есть, ала гӀертарг хӀун ду, и хьалха бевлла бохуш болу нах бац цигахь, Ӏедалехь болу нах. И нохчийн маттахь олуш хӀума ду-кх, и церан доьзалш боршалла йолуш белахь, бацахь а, за счёт вот этой орды, которая стоит, и бераш тӀехь, за счёт этого, да, продвигать деш бу-кх уьш. ХӀинца, масала, Висмурадов, патриот эр ду-кх вай, и хьалаьцчи, Рамзан хьалаьцчи, ма-дарра дийцчи, шайн доьзал сара, наоборот дуьйцуш дара иза, патриоташа мира а бетташ лелийна ву Рамзан бара жима волуш. Но церан юьртахоша вуьшта наоборот ду ма бай иза. Ара патриот майралла йолуш там тухуш, Ӏуттуш, леташ, иштта хилла ву юьртахь. ТӀаккха Рамзан хӀора санна беш, дош ала баьхна а бац цунна хьалха. Иштта хилла ду и хилларг. Акхара хӀинца оцу кала цӀолане цхьа Ӏедал доху, цхьа ницкъ боху, цхьа майралла йо, майралла бохь таӀо ницкъ боху цуьнга. ТӀаккха цо хӀун до? Эццахь шен и ша вахка а лой, и тӀехьа гӀай, иштта ме берриг бохь таӀо-кх цо. Кхунах кхоьруш цхьа а ца хуьлу, я дукхахберш шен са дан дала кхоьруш ца хуьлу, озабалар бахьана, делахь чохь зударий бу, бераш ду, ваша а, йиша а ду, царна тӀе кхуьйду кхуьш олий, оза ма лой дукха хьолехь. Сайн чу бала бухьур бу-кх ас олий, хӀунда аьлча хьуна дийриг а дина уьш Ӏад ма ца Ӏай. Иштта и хӀуманаш лелош оцу кегийрхошкара и тагал дӀаяккха гӀерташ. Деналла дерг хьал ца таӀуьйтуш, майралла дерг хьал ца таӀуьйтуш, боршалла дерг хьал ца таӀуьйтуш. Хьал таӀар муха хуьлуш ду церан, шайна юккъе хьа а веана, шайна улле дӀа а хӀиттина, шай кӀезий хилла уьш ваха хевшичи, тӀаккха хуьлуш ду иза дон. А цул сов ваьлларг вайна ма хаьара ду, майра верг, мух верг, дапа олий, ара а волий, дуьхьала а волий, тасалуш, хӀокху тайпа хӀуманаш вайна тӀедогӀур дуй хууш, кхетам хиллаш, девзаш хиллаш, мича доьдуш ду, мича хорша доьдуш ду, кхетам хилларш а, дуккха а дӀа а кхелхина дон, шайн майралла дон, шайн деналла, шайн ийман хилар бахьана долуш хиларе терра. Иштта хила, иштта хьадохьуш ду цара иза, дац? ХӀинца вайна гира-кх Путинан хӀума аьлла аьлла, Путин хӀун ю Делан да аьлла. Цунна хӀума аьлла аьлла, нохчо тӀера хечи а яьккхина, беговой дорожки тӀехь сийсазвира цара иза. А вуьшта хьо гӀазкхий Россияхь Ӏаш болу церан опрос еш, цхьацца видеош хуьлу-кх оцу YouTube чохь. Цу гӀазкхаша шайн хиг боьха а цӀина йийцу цу Путинан. ГӀазкхий боллушехь, хӀинца хӀара тӀом болабелча, цхьа тӀе чӀагӀбеза жиммал юхавезна цара иза, делахь хӀинццалц шайна луъург оцу гӀазкхаша, оцу Путинан хьаъ олуш Ӏаш бара-кх и гӀазкхий. А нохчийчунна мегаш дацара иза ала, Путин ала а мегаш дацара. ХӀара махкахь ву бохуш, церан сардам вуьйцур вацара вай, церан наместник. Ас иштта и пайда бацал дӀадошкара. ТӀаккха окху Ӏалис хьахайра иза церан дин. Церан дин-м и шай, и суфизм шай лелош белахь а, дуккха а гӀолехь хир ма барий уьш. Иза а ма яций цара лелош ерг. Современный суфизм, кхеран суфизм муха ю? Хьалха хилларг, и юкъа йолуш хилларг церан дон, оха дуьненан бахамах, дуьненан шахӀваташ уьш дӀакъастар дара церниг. А кхера вайн гуш ду-кх дашо варкъ диллина дон, цӀенош а деш, еза-езниг тӀе а юхуш, еза-езниг хахка а хохкуш, Ӏаш гуш ду-кх вайн. Иштта ма ца хиллий. ТӀаккха акхеран сказкаш дуй, акхеран сказкаш чохь ца карадо царна. Логика ца карайо царна акхеран сказкаш чохь, масала, бух ца карабо царна. ХӀан-хӀа, хьо теша веза, ца тешнарг дуй хьуна, хӀумма а вац, олий, кху сказкашех теша. ТӀаккха меттахь дӀа галбовлу уьш, да, Дела тӀетевжаш хӀума ма дац, ой, и болх, дин агӀор берг, къоман Ӏадат, гӀиллакх-гӀуллакх довзийтар дерг, вуьшта аналитик ерг, информаци ерг, шадерг цхьаьна дан дезаш хилар, адамийн хӀума дӀакхачош хилар. Дин дӀа а теттина, цхьа хӀума дӀакхача, дӀа вукху тӀехь бевр бу уьш, важа хӀума дӀа а теттина, дин дӀакхача, дӀа хьа декъна ламаз эцар, ламаз дар, марха кхабар, оха шадолу хӀума оцу хӀуманаш, оцу бытовой чу а дерзийна, Ӏийр бу-кх уьш. Цундела иза совокупности деш хилча чӀогӀа пайдехь хир ду вайн, иншаллах. Ткъа оцу вешо дийцинчунна тӀе юхавечи, ткъа оцу юккъехь и пайда боцуш кегийрхой бу, кхиош, молодёжь, пайда бацча боккхуш, йоккхуш ю. Цу юккъехь цхьаъ волу-кх цхьа, шен дош олуш, шен нийса хетарг олуш, харц хетарг олуш. ТӀаккха олий дӀа чу бовдий, иза ве, иза дӀавуьгу, иза цунна тӀе цӀе кхуллу, боьха мел дерг кхуллу, боьха мел дерг дуьйцу. Иштта хьадогӀуш ду-кх и хьал ду хьуна. Соьга гуш дерг и ду-кх. ХӀокху сообщение тӀе вайга дан Хосюртара. Патриот Рамзан аьлла, жима доьналла долуш, цул тӀаьхьа жима иштта кайолуш вара боху, амма доьналла долчаьрга хьаьжча, кхин башха доьналла долуш вацара боху патриот ву иза. Патриотца Рамзан мийра беттара боху, амма патриотан мийра бетташ дукха кӀентий бара боху дан Хосюрта. Цуьнан сверстникаш. Кхин цхьа хӀуманна вай тидам балур бара. Вай къоман юкъахь бес-бесара хӀуманаш доладо-кх. Цхьа организаци хуьлу, важа организаци хьавелла, цхьаъ дай хьуна къамел дан волало, юха и дӀатоьхна, важа волало. Аса ала гӀертарг хӀун ду? Цхьа хӀума дола а дой, цхьа хӀума дӀа а довде, цхьа хӀума чехка а далуьте, нехан ойланаш цу тӀе а яхуьте, нехан, деллахь, кхунах хатта цхьаъ хир дацара те олуьте, раз олий, вахь кхуссу и хӀума, вахь дужу и хӀума, дӀадола хилла а доцуш санна, дуккха а хилла ду-кх и хӀуманаш. Хьалхара дерг и ладуьйгӀуш Ӏаш берш буй, дехьа-сехьа кхунах цхьаъ хир дацара те аьлла. ЛадуьйгӀуш Ӏаш болчеран ойла хила еза аьлла хета суна, кхунах цхьаъ хир дацара те аьлла ойла хила ца еза, хӀокхунах хӀун далур дара те вайга? Вайга массаьрга а ду, хӀокхунна хӀун гӀорталла гӀотталур яра те, муха накъосталла далур дара те аьлла, ког боккхуш ойла ян еза. ХӀунда аьлча и хӀума долош верг пхи-ялх стаг бен ца хуьлу. И хӀума дӀатакхош верг ша верг хуьлу. Ша верг вовшахкхетта хӀума дӀатакхош ца хилчи, и хӀума гӀелло, дӀадолу иза. Вечный ца хуьлу и ресурс юй. Цундела оккхахь цхьа хӀумане хьежа а ца хьоьжуш, цхьа шашах цхьа дитта хьалдер дара-кх бохуш, цхьа аренга а ца хьоьжуш, бахьана дан деза аьлла хета суна. Бахьанаш муха хуьлу? ХӀоранна а хаьа шен керахь дерг, шега далуш дерг, шега далур дерг. Деллахь, хӀокхунах хӀун хуьлу ца хаьа, хӀара-м дӀадер ду, со нахала а ваьлла вуьсур ву-кх бохуш, ойланаш еш берш хуьлу. Хьо Делан дуьхьа негат а долуш, ахь нийса бахьанаш леладахь, вуьсур ма ваций хьо. ХӀунда аьлча цхьа хӀума дӀадалахь, кхин хӀуманна дӀакхета меттиг хир бу хьуна. Цхьа хӀума гӀеллахь, кхин хӀума доло некъ хир бу хьуна, хӀунда аьлча опыт хир ю хьоьга цкъа делахь. ШолгӀа делахь, хьайн негат нийса латтайна хир ду ахь, хьайн негатех болх бина хир бу ахь. Цундела цхьа хӀума хийла хезна суна, деллахь, оцунах цхьаъ хила мега аьлла, цхьана хӀуманна цӀе а йоккхий, оцу агӀор дуьйна цхьаъ хила мега, цунах цхьаъ хир дацара те бохуш, ойла еш нах гина суна, делахь а хӀора а шен-шен гӀуллакхана тӀаьхьаваьлла лелаш ву-кх. ТӀаккха шен-шен гӀуллакхана тӀаьхьаваьлла лелаш хилча, дакъа лоцуш ца хилча, муха хир ду цхьана хӀуманах хӀума? Эцу юккъехь волу и цхьа хӀума дӀакхоьхьуш волу пхи-ялх стаг цхьаъ дӀавер ву шен Ӏожалла тӀекхаьчча, масала. Важа чувалла мега, важа кӀадвалла мега, вукхунна дог-ойла йожа мега, юхавала мега. ТӀаккха дӀадолуш ду-кх и. ТӀаккха тахана, хӀинца оцу Ӏалис юха хьахийра-кх иза, и адамалла бохуш долу хӀума. И Дала чудиллина ду иза, шен хӀуманна дола даррий, дуьхьало яррий, ша сийсаз ца вайтаррий, дӀа чудиллина ду-кх и Дала и хӀуманаш. Ткъа оцу хӀуманаш тӀетевжина, тахана хӀоранна а хаа дезаш ду-кх иза, хьо тахана хьалакхуьур ву, цхьа хӀуманна са детташ. Цхьаъ хир дара кхунах бохуш. Юха хьан доьзал, тхан дас са диттира цхьа хӀуманах, иштта ца бохуш хьалакхуьур ву. Юха цуьнан доьзална ша дерг дицделла, вайх, Россияра ву со бохуш, хьалакхуьур ву, масала бан ас. Цундела иштта цхьа дӀакховдо хӀума тӀебогӀучарна, дӀакховдо хӀума мел кӀеззиг а тӀебогӀучарна дӀакховдо хӀума хӀинца Шайх Мансур хьалаьцча, цуьнгара хьан шортта хӀинца а хьаэца пайда хуьлу, ахь дӀакегийча, цуьнан тарих хьакегийча. Оццул дукха шераш долуш ша хьакховдийна хӀума дисна. Вуьшта цул тӀаьхьа вай мел хилларш, мел хилла поколение, мел хилла дӀакхелхина, къахьегна хилла болу къонахий. Тахана вайна маьрша пачхьалкх йитаеллий цаьрга? Ца йитаелла, АллахӀан лаамца, АллахӀан кхетамца, АллахӀан хьикматца и ца йитаелла. АллахӀана иштта лиъна иза. Амма вайн некъ битиний цара, вайн дог-ойла йитиний цара, вайн курс эр ду-кх вай, йитиний цара аьлча, йитина иза. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалаьцча, уггар дика долу масал вайна. Ша харц луьйш воцуш, шегара хӀума дуьйцуш воцуш волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалаьцча, тахана бусулба пачхьалкх, пачхьалкх бохуш вай къамел дечу, йитиний цо, тахана юй иза, тахана яц иза. Амма и некъ битиний цо, муха хила деза, хӀун дан деза, муха дан деза, хӀун дича хӀун хир ду бохуш, и некъ битина. Хьадис дитина цо, шен дахар дитина цо, вахьа а диллина, шен дерриг дахар вайна хьа а делла, Делан новкъахь тӀейогӀуш йолу умматана хьа а делла, дерриг шен умматана шен дахар масал дина, шен вай санна долу адам ма хилли иза. АллахӀа иштта хьа а делла, цо дитина вайна. Иштта вайга а далуш хӀума ду иза, вайга далуш хӀума муха ду иза? Тахана цхьа 10 шарахь пачхьалкх хир яцахь, къахьегна а дан хӀума дац, цхьа 5 шарахь пачхьалкх хир яцахь, къахьегна а дан хӀума дац аьлла, хила дезаш дац. Дахар-м дӀадоьдуш ду, Тахана тӀаьххьара пхи шо вай ойла йича дац, валлахӀи, тӀаьххьара пхи шо ас ойла йича, ма чӀогӀа сиха дӀадаьлла и пхи шо. Ас хӀун дина оцу пхеа шарахь аьлча, дон, хӀара ду аьлла хьалаца хӀума а ца карадо. Ткъа иштта кхин а цхьа пхи шо а дӀадер ма дай иза. Цундела вай вахьдиллина хӀума дуьтур ду-кх. Вайга цхьа хӀума диталур ду, тӀебогӀучанна а, оцу гӀазкхих, масала, вайна уллера герга болу мостагӀий хьалаьцчи, оцу гӀазкхих дӀа а Ӏийна, церан амалх дӀа а Ӏийна, хьуьлла Советский Союз йолуш санна, церах дӀа а Ӏийна, вахь ца ховшийта. Къам, гӀиллакх-гӀуллакх, вай идентичность, и ша егга евр йоцуш, некъ биталур бу-кх вайга, къахьегам биталур бу-кх вайга, шортта хӀуманаш. Хьалха-м цхьа книгаш язйина, и книгаш, цхьа листокаш, цхьа письмош хала а, атта а, уьш дахкалуш, ца луш, мел дукха яйна ю хаьий шуна вай тарих, ну, вай дукха рукопись яйна ма яй цо дӀакхелхинчу нехан. А тахана шортта хӀума дита йиш ю, Аллах дон, современный интернет бахьана долуша, дуккха а хӀума вахьдилла йиш ю, дуккха а дийца йиш ю. ТӀаккха кхана Ӏуьйре хьайна цхьаъ хир дара я цхьаъ хир дацара бохуша, хьо вистхила говза верг, шен дийца хӀума дерг вист ца хуьлуш, и вахьа а ца дуьллуш, Ӏийчи, цхьа муьлш бу а ца хууш болу нах хьа а богӀий, цара шайн кепара и истори юьйцу, и къоман хьал дуьйцу, хьалха дон Ахьмад-Хьаьжа дӀа а хӀоттавой, тӀехьа Шайх Мансур, Байсхар, кхиболу къонахий тӀехьа а хӀиттабой, сурт хӀотто, хӀара ву хӀара хьалхаваьлларг олий. Кхетий шу? Цхьа хӀума ду вай, оцу хӀуманах цхьаъ хир ду бохуш ойла а ца еш, цхьа хӀума ду вай, и хӀума чӀагӀдан, цу хӀуманна гӀортол хӀотто, цу хӀуманна накъосталла дан, муха хӀун дийр дара те аьлла дог-ойла хила езаш ю-кх вайн. Гой, кегийрхой денна бойуш бу вай цӀахь. Денна бойуш бу, арабовла баьхьаш, араваьлла митинг эр ду-кх вай, митинге ваьхьаш цхьа а вац. Масала, хӀара кадыровский администраци чӀагӀъелле ду-кх иза, ша беш гӀазкхий бара тхо долчу юьртахь. Оцу гӀазкхийн комендатура хьалха а доьлхий, и митинг хӀума юьртара стаг дӀавича, я баьхьара-кх цу хенахь, я а йора-кх иза. Стаг хьа а ваккхара-кх. ТӀаккха зачисткаш йолчу БТР тӀе хьалаваьккхинарг дӀадуьхьал бовлий, зударий, бераш, ша беш баккхийнаш дуьхьал бовлий, гӀийла стаг вахьаваьккхина меттиг бу-кх. ХӀунда аьлча, раз аьлла ден, кхо ма-аллара, къам меттах даьлча, къам раз аьлла, дӀа кӀезиг хӀума хуьлу церан дан. Цундела нахала доккхуш хӀума иштта цхьа бахьанаш деш, и кегийрхой цаьрга хӀаллак ца байта бахьана деш, хьал хийца, хьал ца хийцича, и тӀум ца хийцича, и бух царна хьаькхна и боьхалла дӀа ца яьккхича, цкъа а хийцалур доций вай, кхетам болуш, бахьанаш лело деза-кх вай цхьаъ хила. Соьга цхьаъ далур ду, ас окху чохь шера къамел дарх, соьга къаьхьаделлар далур ду ма бохуш, ойла хила а ца еза. Соьга, масала, кхин а соьца пхи-ялх накъост ца хилча, цхьа а хӀума далур дац. Оцу пхи-ялх накъостна а шен накъостий беза, иштта цепочка ма яра шайга. Уггар коьрта толам, иза бусалба стагана хӀун бу аьлла, хӀораммо шен цӀа хаттар хӀотто деза. Уггар коьрта толам иза АллахӀ хьуна реза а хилла, хӀокху дуьнен чуьра дӀавалар ду, АллахӀ реза волчу некъа тӀехь. Иза хӀун ду, хьуна даиман хир йолу ялсамани ю иза. Цул боккха толам бан а бац бусалба стагана. Иза вай коьртехь хила безаш бу даиман а, цу хӀуманна ойла хила езаш ю. Кху дуьнен чохь болу толам, иза АллахӀ вайна реза хиллачул тӀаьхьа, АллахӀ бохург вай динчул тӀаьхьа тӀаккха АллахӀ луш бу вайна. Амма цхьана стагана, шина стагана, 10 стагана ца ло иза. ХӀунда аьлча 10 стагана и луш хиллехьара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 10 сахьаби вовшах ма-кхеттана, и толам баьккхина хир бара. ТӀаккха цо шортта къахьийгара, мел кӀезиг уьш масийтта бӀе вовшах кхетталц дона, уьш воспитать беш а дона, цхьа хӀума дӀадахара. ТӀаккха кху дуьнен чохь болу толам вайна оьшуш бу, хӀокху дуьнен чохь и толам баккхар, и АллахӀа вайна тӀедиллина дацахьара, вай и баккха гӀерта дезаш а дацара. Тахана кху дуьнен чохь толам баккхар вайна и стенна оьшуш ду? И нийса дерг дӀадаржар, и нийсо дӀахӀотта оьшуш бу и толам. Хьо и толам баккха некъа а волуш, хьо дӀакхелхинехь, хьо нийсонна тӀехь дӀакхелхина ву, иншаллахӀ, хьуна даиман хир йолу ялсамане хир ю. Цул боккха толам бан а бац. Кху дуьнен чохь ахь и толам а баьккхина, ахь хӀара дуьне хьа а даьккхина, хьо охьахиъчи, АллахӀ реза воцучу некъа тӀехь хьо кху дуьнен чуьра дӀавалахь, хьан цу толамах вообще дан хӀума а дац. Хьоьга дӀабалур болуш бац и. Кху дуьнен чохь дуьсур ду и, хӀара дуьне хьан карахь делахь а. Цундела вай и хӀума диццо дезаш дац. ТӀаккха и хӀума, и Аллахьна тӀетовжана вай хилар, тӀаккха кху дуьнен чохь бахьанаш леладар дуй, и толаман бахьанаш леладар, иза вайн Аллахь тӀедиллина бохуш лело дезаш ду вай иза. Вайна хетта-хеттачу агӀор лело йиш йолуш дац иза. Вайна хетта-хетта политика лело йиш йолуш яц. ХӀара дуьхьал маслаӀате хета суна бохуш. И уггар дика йолу политика, уггар дика долу бахьанаш а, уьш а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо шен дахаре хьагайтина ду. Ша пайхамар вара аьлла, уггар дуьхьал хӀокху умматехь дика нах шена уллехь бара аьлла, бахьанаш ца лелош Ӏийна вац иза. И Аллахьца йолу юкъаметтиг чӀогӀа хилла церан, уггар чӀогӀа хилла хӀокху умматехь. Амма тӀаккха церан бахьанаш хьоьжуш, уггар дуьхьал дика бахьанаш лелийна цара. Цундела, в первую очередь, вай сагатдо дезаш дерг Аллахь реза волуш кху дуьнен чу дӀавалар. Масала, и Аллахь реза волуш кху дуьнен чу дӀаболабелла къонахий буй, валлахӀи, цаьргахь цхьаллигвар цхьана сингаттам ма бац. Тахана кху дуьнен чу дӀадоьдуш долу хӀуманна цхьаллигвар цхьа сингаттам бац цаьргахь. ХӀунда аьлча церан сингаттам дӀабаьлла уже. Вайнаг бу иза дуьхьал под вопросом, вай сингаттам лаьтташ бу. ТӀаккха Аллахь вайна тӀедиллина бохуш, и хӀума лело дезаш ду. 3 шарахь кху тӀехь къахьоьгийла, 10 шарахь хьоьгийла, 15 шарахь хьоьгийла, а кху тӀехь мел къахьега разница яц, хьан и тӀаьххьара Аллахье са хьалаоьцучу хенахь хьо нийсонан тӀехь ца хилахь. Цундела и Ӏожалла хьуна кхана тӀе ян йиш йолуш ю, кхана Ӏича ян йиш йолуш ю. Уггар кӀезга тахана и нийта а дина, мел кӀезга и нийта а дина, иншаллахӀ, оха тӀехь сайн къахьоьгуш, оха къахьегар ву аьлла, хьо тахана новкъа а ваьлла, кхана Аллахьа хьан са дӀаэцахь, иншаллахӀ, хьо нийсонан тӀехь волуш дӀаваьлла хир ву. Вай а цхьа иштта юьстах диса йиш йолуш дац вай. Юьстах дуьсий вай нагахь санна, оха тӀехь къа ца хьоьгий вай, тӀаккха Аллахь вайга хоттур долуш ду. Ахь хӀун дира аьлла хьоьга хаьттича, эццахь сайн доьзална типа хуьйзу рицкъа а даьккхира ас, сайн зудчунна подарок шира ас, сайн зуда оьгӀаз ца йоьду, короче, муьтӀахь хилира со аьлча, иштта луш яц ялсамани. Ахь резо везаш верг дуьхьал хьайн бераший, дуьхьал хьайн зудий дац. Ахь резо везаш верг Аллахь ву. И Аллахь реза хилчий бен хуьлуш яц хьуна ялсамани. Хьан зуда реза яр, я хьан бераш дуьхьал дуьзна дара аьлла, короче, хуьлуш яц иза ялсамани. Цундела вайн уггар дуьхьал диканиг хӀун ду? Динехь хьадуьйцуш ма ду вайна, уггар дуьхьал диканиг шена цхьа харцо гича, иза шен куьйга сацош верг ву боху. Уггар диканиг и ву. ШолгӀаниг мила ву? Иза цу харцонна дуьхьал дош дӀаолуш верг ву боху шолгӀаниг. ТӀаккха кхоалгӀаниг мила ву боху? Иза я шен куьйга сацош вац иза, я дешна дӀаолуш вац и, амма шен даг чохь и харцо ца езар ду цуьнан, доӀа деш ву-кх иза. ТахӀажжудан гӀоттий, тахана дуьхьал цхьа Делан мостагӀа велахь, и охьатаӀор, цунна дуьхьал доӀа до-кх цо. Уггар кӀезигниг ду боху и, и уггар лахара ийман и ду. Иза и харцо еза а ца езаш, цунна дуьхьал цо доӀа деш хилар и ца езар. ТӀаккха иза а дацахь, цул тӀаьхьа ийман дан а дац бохуш. Иштта дуьйцуш хезна-кх суна иза. Со сан галваьлла-кх. Вежаршна сан нисвор ву. Цундела вай и уггар дуьхьал лахара наг дац, цу тӀе цхьа жима хьаладовла деза вай, дай. И уггар лахара наг доцуш карабо цхьаберш-м. Масала, цхьана бусалба стагана цхьа хӀума тӀехӀоттаделча, цо оцу Ӏедална дуьхьал дош аьлла, я дуьхьал цо цхьа действие йина цунна тӀехӀоттаделча, Делахь хир дацара дуьхьал шен метте Ӏад тӀинехьара бохуш, къамел деш волу саг, валлахӀи, суна цо доӀа до аьлла а ма ца хета цунна дуьхьал. ХӀунда аьлча и къамел деш волу саг, цуьнан абсолютно и даг чохь и цхьа а ненависть йоцу хаалуш яц цунна. ТӀаккха дуьхьал и мила ву те вообще, и ца дезар даже, и самый лахара ийман дуьйцуш дерг дан а дуй те кху саге олий хета. Цундела вай мичахь ду те, вай хьанах ду те, вай самый лахарчарех дуй те, вай иногда аьлла дац. Цунах ойла еза вай. ТӀаккха дешна дӀаолуш ца хилча, и действуш еш ца хилча, тӀаккха уггар лакхарнаг, уггар диканаг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтина ма ду вайна. Дешна а дӀааьлла цо, тӀом бина цо, хӀокху некъа тӀехь халонаш лайна цо, тӀаккха хӀокху некъа тӀера гала а ца волуш, чекх а ваьлла, иза а ваьлла, сахьабаш а бевлла, тӀаккха тахана уьш-м цхьа АллахӀа и хӀума делла нах бара аьлла, уьш цхьа генара нах вайна хетахь а, алхьамдулиллахӀ, вай къомах и къонахий хилла ма бу. Тахана цу АллахӀна муьтӀахь а хилла, и шайн синош а цу тӀехь дӀа а делла, тӀаккха и дӀа бехха некъ дӀабаьхьнарш ма бу. Рассал цхьана дийнахь ара а ваьлла, АллахӀа са дӀаоьцуш делахьара ма и вайн дезарг дара. ХӀинца цхьаболу нах, цхьаболу вежарий, хӀинца тӀаьххьара дӀакхелхина волу и Битукаев Хьамзат хьалаьцча, почти 20 шар чохь цу некъа тӀехь ву иза. 20 шар чохь шело, мацалла, ранениш, переживаниш, и ша долу хӀуманах чаккхе а волуш хьавеана ву иза. ТӀаьххьара, и тӀаьххьара шо дуй, иза и тӀаьххьара Ӏа тӀедогӀучу хенахь, и шайла и базанаш гуча а йевлла, уже шело тӀейогӀучу хенахь, эцу базанаш чуьра, эцу блиндажаш чуьра уьш арабевллачул тӀаьхьа, баха меттиг йоцуша, и баха меттиг лоьхучу хенахь, Делахьара Ӏа дӀадаллалца цхьанна хӀокхара араваьлла, короче, да, цхьа кхечу пачхьалкхе дӀа а вахана, Ӏа даккха мегар дацара аьлла, и шайн предложени йинчу хенахь, хӀан-хӀа, бахара Хьамзатс. ХӀокху Нохчийчуьра ара а ваьлла, цхьанна метте гӀур вац аьлла. ТӀаккха юха тӀехь как бы ойла йича, кхетар кхо дац иза, и ара хӀунда ца ваьлла, хӀунда аьлча арабевллачарна хилларг гуш дара, Хьамзатина гуш дара иза, тахана бисинчарна а гуш ду иза. Арабевллачарна хилларг дуй, иза гуш ду. Ара а бевлла, чӀогӀа, короче, дац, расслабиться дина, цу некъа тӀе дӀабевлла, тахана цхьаберш даже хӀара хӀума хьехадеш а ца хеза, кхидӀа дерг дуьйцур дац вай. Просто хьехадеш ца хуьлу. И мохк паргӀатбаккха безар хьехабеш а дина, тахана мел дукха бу арабевлларш, тысячами бу. Юхане юхадерза дезар, хӀокху некъа тӀехь вай чекхдовла дезар, Хьамзат цу хӀуманах кхоьруш вуй дена, кхеташ дара къеццехь. Ша араваьллачул тӀаьхьа кхечанхьа хилларг дена хила а хилла, ша дена хӀокху некъа тӀехь дӀа ца кхалхина кхоьруш дуй. Иштта ара а ца велара, тӀаккха цу Ӏен чохь как бы дӀа а кхелхи-кх иза, цул тӀаьхьа кхо-биъ бутт баьлча. АлхьамдулиллахӀ, иза шен некъа тӀехь искренне хилар бахьана долуш, иншааллахӀ, вайна хьагуш дерг и ду. АллахӀа цу некъа тӀехь дӀа а ийци иза. В общем, со вала гӀерта хӀокху некъа тӀехь, валлахӀи, халонаш лайна, чӀогӀа дена, чӀогӀа еха дена, хенан чохь, 20 шар чохь дац халонаш ловша, кху некъа тӀехь юха а ца бевлла нах бу шуна. ТӀаккха иштта дена, и ду вайн масал. ТӀаккха и Хьамзат цхьаьний цӀе яккхар, алхьамдулиллахӀ, и саннарш кхин а бу. Шамил Абу Идрис хуьлийла иза, Докка Абу Ӏусман хуьлийла иза. Мел бу уьш, тысячами бу уьш, алхьамдулиллахӀ. Массо а цӀераш яха вер а вац вайн, ца бевзаш берш бу уьш. Цундела вайна и ду масал. Иштта хила дезаш ду вай а, хало тӀееачий, чувоьллачий, чувоьллинчул тӀаьхьа юха араваьллачий, ранить вичий, мацвеллачий, шелвеллачий, дена кху некъа тӀехь чекхбевлла дена къонахий болуш бу. ХӀумма гена а дац, Хьамзат даже дӀакхелхина мел хан ю, кхо-диъ шо ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа а кхелхина уьш, уьш дӀабевллачул тӀаьхьа. ТӀаккха кхидӀа а дена тӀехӀиттор долуш ду уьш, и къонахий иншаллахӀ хир болуш бу. Кхин а гӀоле хиларнаш дена са а туьйсу вай. ТӀаккха вайга дена, вай хӀоранний карахь ду иза. ХӀунда аьлча цхьаволчарна АллахӀа луш, цхьаволчарна ца луш дац иза. Ло АллахӀа вай дена дала хьакъ долуш делахь. ТӀаккха вай АллахӀигара доьхуш делахь, вай искренне делахь, АллахӀа вайна а лур ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀ харцо еш ма вац. Тахана Путин и пехотинец дена, АллахӀе баьхкинца хилла вац иза. Цо ша хаьржина некъ бу иза. ТӀаккха то же самое уггар диканиг дена куьйга сацош ву, тӀаккха цул тӀаьхьа дена дешна дӀаолуш верг ву, цул тӀаьхьа шен даг чохь и харцо ца езарг ву бохуш дерг, и хӀора саго шен хоржуш ду иза. Куьйга сацор ду ша аьлла шен хаьржича, АллахӀа цунна иза а ло. Дешна дӀаэр ду ша аьлла цунна иза а ду. Саго ша шена деш ду цхьа зе деш делахь. АллахӀ цхьанний дена зе деш ма вац. АллахӀа вайна просто хаьржина бина-кх. ХӀара нийсо ю шуна, хӀара харцо ю шуна. ТӀаккха нийсонан тӀехь дена хьайн куьйга сацадеш дӀаваха а дона, дош ала а дона, буьйсанна гӀатта а гӀош дена тахӀажжуд ламаз дар а дона, бусалба нахана дика дерг а доьхуш, АллахӀе мостагӀашна дона, уьш сиха дӀабахар а доьхуш аьлла. И хаьржина вайна болуш бу шуна. Хьамзатна отдельно делла иза, короче, Зелимхана ца делла и бохург дац иза. Зелимхана слабый хилла-кх дац, цундела АллахӀа ца делла. И хьакъ воцу дера. Хьамзатан делла, Хьамзатан делла, Доккин делла, Шамил Абу Идрисан делла, цу тӀехь дӀабовлар. Вайнаг тахана под вопросом ду, вайна делла я ца делла а ца хаьа. АллахӀа до конца хӀокху некъа тӀехь чекхдохийла вай, дац нийсонан тӀехь. Кху тӀехь чӀагӀ а дойла вай, тӀаккха до конца чекх а дохийла вай. Тахана и дӀаалар аьлча, тахана элементарно шена цхьа харцо тӀехӀоттаелча, шеца цхьа харцо йича, я шен хуьлийла иза, я шен вешица хуьлийла иза, я шен накъостица хуьлийла иза, я шен кӀантаца хуьлийла иза, и цхьа харцо йича, цхьа элементарно хӀума ду-кх иза. Хотя бы и хӀума гӀардаьккхина, хӀокху Делан мостагӀаша дина ду шуна иза. Масала, хӀокхо вийна ву шуна сан кӀант, сан ваша, сан накъост. ИншаАллахӀ, дуьтур дац, хьо мила ву хаьа, хьо мича лелаш ву хаьа. Аьлла, хотя бы и дӀааларо царна зе дой аьлча, валлахӀи, вайна гуш ду и зе дой. ХӀунда аьлча уьш дуьйна шайн лулахь, кулахь, гергарчарна юкъахь нахана, ненахой, дехой дуьйна цхьа нах ма буй. И Путин и пехотинец хиларх, цхьа нохчи дуьйна да-нана долуш дуьнен тӀе ваьлла ву иза. ТӀаккха тахана и дӀахеначул тӀаьхьа цара цунах сагатдой аьлча, сагатдо, хӀунда аьлча шен ненахой болчу вахчий и хӀума дӀадойуш хилча, хӀара дуьйна просто дуьйна пехотинец хилла а ца Ӏаш, хӀара дуьйна нах пытать беш ву, хӀара дуьйна нах бойуш дуьйна участник ву аьлча, цхьа простой волу даже нохчи эр ду-кх вай, неноша хуьлийла иза, я деваша хуьлийла иза дуьйна. Цара ала ма оцу цуьнга, хьан верза накъост. ХӀара хӀун ду даа, короче, хӀара хӀун ду ахь лелош дерг? Кхин цхьа даккхийрий дуьйна, цхьа динех кхетамаш доцахь, дуьйна нах байарий, нах хьийзабарий дуьйна лартӀахь доций ма муьлххачунна а. И мел воккха джахил хиларх. ТӀаккха иза царна, во-первых, новкъа ду, а во-вторых, и цара тахана деш дерг, иза вай фиксировать деш хилча, хьан деш ду аьлла, кхана Ӏуьйранна и хӀума дуьйна дац дӀадоладечу хенахь, сен тӀе доладала деза, и хьанна тӀе доладала деза а хаьа. Тахана иза Нохчийчохь кхин баш доккха хӀума хилла дац, эццахь делхийтина уьш, эццахь обстрел йина царна, эццахь дрон чу тоьхна, примерно, и меттехь цхьа мо ГАИ тӀехь нийсо аьлла еззина, масала, кхин цхьа даккхийра хӀумаш дац пока хилларш. Ткъа вайна ма го иза дац, имеется в виду, информация дуьйна, вайга хьакхочу иза дуй. ВаллахӀи, цхьа вроде бы хилларг дуьйна доккха хӀума дац, а церан кхерар дуй, валлахӀи, вайхачух тера ма дац церан кхерар. Хийла дуьйна вай а, цхьа ветам бу-кх дуьйна, лазо там бу-кх аьлча, вай а бусалба долуш а кхералуш ду-кх вай а. Кхералуш вацахь хала а дацара дуй. ТӀаккха а церан кхерар дуй, вайчул дуьйна эзарза дуьйна чӀогӀа хуьлуш ду церан кхерар. Нохчийчохь цхьанна дуьйна цхьаъ бу-кх, хӀинца и тӀетоьхнарш буй, масала, эца масийтта случай хилла, уьш кхаьрга лийца ца белла, кхаьрга гуча а ца бевлла уьш. Цундела кхеран сингаттам лаьтташ бу. Оцу шаьш лелаелчахь а, селхана бусалба вежаршна дуьйна пыткаш шаьш лелла болу нах буй, тахана шаьш царна тӀенисбелча, валлахӀи, биллахӀи бу хьеста а луш. ХӀокху тӀаьхьа дуьйна цхьана баттахь, шина баттахь дуьйна гуш ма ду иза. Хьеста а луш. Кафеш чохь дац кхечарех ахчанаш дӀа а луш, вежаршах, представь дой, аш сехьа шаьш пытать бина болу нахана, цхьа сонталш лелош болу, лелла болу нах, тахана цаьрца гӀиллакх лелош, ресторанашкахь царех ахчанаш дӀа а луш. Со балхара дӀаваьлла бохуша, вежаршна юкъахь дуьйна и къамел деш лелаш бу. Нисса хӀокху тӀаьхьа цхьана шина баттахь хийцаделла хӀума ду-кх иза. Хилларг кхин баш доккха хӀума дац. ТӀаккха царна хаьа иза. И шайна тӀедан йиш йолуш дуй. Селхана цхьаъ, шиъ, кхоъ дуьйна дац, лазийнехь дуьйна дӀаваьккхинехь, тахана и шена ца тохийта, короче, дац, хьесталуш ву. Селхана ша харцо лелийна болу нахана буй, царна тӀе а оьхуш хьесталуш ву, цаьрца гӀиллакх лелош ву. Цундела царна доккха хӀума ца оьшуш дац уьш кхерабан, уьш кхерийта а. Ткъа муьлш бу хууш хилча, и оперш бу дукхахберш, и нах пытать беш берш. Элементарно дуьйна, да, информация хьаеъча дац, хӀара хӀокхахь Ӏаш ву, хӀара хӀокху машенахь лелаш ву, хӀара метта ресторан чу лелаш ву аьлла, элементарно информация охьайиллича, шайн лартӀехь чохь а ца баьхьаш нах бу уьш. Наб ца кхеташ. ХӀунда аьлча вай кхерамий, церан кхерамий инзаре дуьйна баш-баш бу. ХӀунда аьлча бусалба нах, и тӀаьхьа дуьйна, опять-таки, Хьамзатара хьалаьцча, шаьш 20 саг бен воццушехь, 15, 20 саг бен воцучехьа, иза сотни тысяч долу эскар дуй, цу юккъехь дуьйхьна дац, Ӏин бу уьш дац. Шайна тӀевеанчунна дац, дуьхьал дуьйхьна, дуьхьало еш. А представить дайша, наоборот представить до вай. Масала, 100 000, короче, дац, бусалба саг ву, бусалбанех эскар ду, цу юккъехь представить вало и Путин, пехотинец ву-кх, 10-20 саг, короче, дац, и поддержаться деш, шайна тӀевеанчунна дуьхьал герз а тухуш. И хӀума вайга представить ца дало, вайга и даалур дац, хӀунда аьлча церан кхерам бац, и вайчунах тера бац. ХӀинца заграницехьа, цхьа любой пачхьалкх яц, цигахь цхьанна, хӀокху Путин пехотинчан цхьанна коьртах цхьа жима хӀума тоьхча, цу пачхьалкхахь мел верг кхера а лой гӀо-кх. Ойла йой вай цу хӀуманна, церан кхерам мел чӀогӀа бу. Цундела уьш чӀогӀа болуш, я цаьргахь доьналла долуш, я цаьргахь хьекъал долуш лаьтташ дац цара. ХӀара вай къа ца хьегар бахьана долуш лаьтташ ду хӀара. Вай къа ца хьегар бахьана долуш лаьтташ ду, уьш чӀогӀа болуш лаьтташ дац. Селхана и пекъарш дац, уьш цхьа 100 волчун дац, цхьа масийтта бӀе волчун по Кавказу даже хьалаьцчий дуй. ТӀаккха уьш болчу хенахь, уьш вай гӀо а ца деш, дӀабовлийтина. Я гӀо а ца дина вай царна, дукхах болчара боху вай, гӀо динарш бу, алхьамдулиллахӀ, гӀо деш берш бу, гӀо дийр дерш бу. Амма хӀораммо и жим-жим хӀума дича, масала, цхьа тонна хьала айо еза, цхьана саге айлуш ца хилча, тысячи саго подключиться дича, цара хӀораммо цхьацца кийла хьала айича, хьала айлуш ю цхьа тонна ю. Иза хӀума ду шуна хӀара. Тахана цхьа 10 саге, 20 саге, 30 саге хӀара ситуаци дӀакарчлуш яцахьа, валлахӀи, масийтта эзар саг вуй, цаьрга дукха атта дӀакарчлуш йолу ситуаци ю хӀара, дукха атта. А масийтта эзар къонах вуй, иза нохчашна юкъара хьаваьккхича, иза 1, 2, 3 процент бен яц. Тахана, иза тӀаьхьа вагарвичи, 1 миллион 400 тысяч население ю. Царах от 20 до 40 лет болу мужской пол уггар кӀезиг лаьрчий, короче, 300 тысяч ву. 300 тысячеха 1 процент иза 3000 ву. 3000 къонах волу цу Нохчийчохь, 1 процент бен вац шуна иза. И тоьаш ду-кх царна. И Россия ега а дуьхьа дац, и цу чохь мел долу тӀе эскар дега да. Цу хӀуманах кхоьруш болуш, уьш дукха чӀогӀа кхоьруш, тахана 18 шо, 29, 20 шо кхаьчча цхьа къонах ваьлча, царна хаьа, и къонахий деби, шайна хир дерг хӀун ду хаьа царна. И билгал ма ваьллина дуьхьа, иза охьатаӀалуш велахь, охьатаӀаво, охьатаӀалуш вацахь дуьхьа, чуволла, чуваьлча а дуьхьа, шайн бале вер ву аьлла хетахь, ве. Иштта дуьхьа дӀахьуш дуьхьа дац, болх бу цара. Тахана цхьаллигора цхьа хӀума а даже шайн дуьхьа, законца цхьа а хӀума ца даьлла болу нах буй, иштта дуьхьа чубухкуш хьабохуш бу уьш. Просто так. Наркотикаш хӀунда динг статья, наркотикаш хӀунда динг часть бохуш дай. Да, тахана цара и дуьхьа иштта дӀабигна пытать беш байинарш, бойуш берш дуй. Оццул чӀогӀа бу церан кхерам. Амма царна и лаахь, ца лаахь, короче, да, Советский Союзан моьттара шаьш, юхар яц там шайн хӀума, тӀе отталур дац там. Тахана Россия юхар яц там, Путин лийр вац моьттучух тера ду царна. А юхар ю шуна дац. Цул хьалхаленаш ваьхна, шуьнаг юхар ю. Шуна дагахь доцчу дийнахь хир а ду иза дай. ТӀаккха шаьш лелийнарг, иншаллахӀ, кху дуьнен чохь карор ду шуна, кху дуьнен чохь а бусалба нах тӀе ца кхача, эхартахь муха ледара жоп дала дезар ду аша цунах. Кхузахь тхан бехк ма биллахь бохуш леларх дац тхан. Иза тхан тоам бац, къематдийнахь жоп дала дезар ду хьан лелийначунах полностью. ХӀинца ахь элира-кх, Зелим. И хилла дерг лелларг, тӀеӀоттаделларг, иза гӀардаккхар, арадаккхар. И хӀинца шен аьтто бацахь, масалан, и арадаккха, шен аьтто бацахь, тахана вистхила йиш яцахь, махкара вала ца лаахь, я махкара ца волуш цӀахь Ӏийр ву-кх со, сайн Ӏен мел йиш ю аьлла хеташ хилча, масалан, иза нийсо ду. ТӀаккха хӀинца хьан хӀун дан йиш ю? Тахана, масалан, нохчичуьнга боху ас, хьан хӀун дан йиш ю? Тахана хьан хьайя Дийца аьтто бацахь, аз хозуьйтуш, видео йоккхуш, хьо хьайн болх бан йиш яцахь, хьан болх бечаьрга, масала, кхуза хьатаса йиш ю хьан иза. Ткъа иза массо а хенахь вай дуьйцуш ду, и ша шен и кхерамазалла лара а еш, шен ма-хуьллу бахьанаш леладеш, иза дичхьана, цунах цхьа а хуьлуш зе дац, хила меттиг бац. Цунах, масалан, шена цхьа хӀума тӀеӀоттаделча, масалан, цхьанне цхьаъ дӀавиги, ткъа иза хьавайти, иза хьавайтина аьлла, дӀа ца вуьжу кхо чу а вогӀу. Иза толлу ахь и хӀума, мила вара дӀавигнарг, Ӏазап динарг мила вара, хӀун дийцийтира цуьнга. Цуьнан дийцар вай вахьдуьллу, масалан. Иза дийца йиш йолуш дацахь, вай и дӀадуьллу. Ахьа, масалан, хьан аьлчхьана, иза чу ма кхосса, амма яра, яра, яра хилла шуна, яра вара шуна цигахь, яра дина шуна, яра дина шуна. Яра дӀадаздийлаш, тхо делла дӀадовлахь, тхан яра арадаккха аьтто ца хилахь, дӀаязйийлаш аьлла, масалан. Хьан дуьйцу ахь иза? ТӀаккха и цхьаммо, шиммо, иттаммо, бӀаьаммо, эзарво хьан дуьйцуш хилча, цунах пайда дукха хир бу, дийца йиш ерг хир ду цу юкъахь, дийца йиш йоцург, дийца йиш йоцург оха дийца а ма ца дуьйцу, я чу а ца дуьллу, я ва ара а ца доккху, дийца йиш йоцуш дерг, я, масала, ма дийца аьлларг. Амма иза тахана ша кӀезиг а ца хеташ, делахь, хӀинца ша дийцича хӀун пайда хир бу, обычно случай ю-кх шена хилларг, аьлла тӀехула долуьйту дуккха а болчара дуй. ТӀаккха и тӀехула ца долуьйтуш, и Делан мостагӀий фиксировать бан безаш бу, и ямартхой могӀам хьалабуза безаш бу, царна юкъе цхьа а вала а ца волуьйтуш дуй, царна шайн де догӀур ду оцу ямартхой могӀамна. Ткъа цунах и мостагӀий бовза безаш бу уьш, тахана дуьйна дахь бовза безаш бу уьш. Ткъа цу тӀехь вай къахьега деза массаьрга цхьатерра тахана, хӀун дан йиш ю сан аьлча, цӀахь, масалан, цӀахь ву со, хӀун дан йиш ю сан, хӀун накъосталла дан йиш ю. Тахана дан хӀума дуккха а ду, дан хӀума дуккха а ду, тахана хьоьга ас яра де, важа де баьхча, нийса хир дац иза. Амма тахана, масалан, мел кӀезиг а хьайна девзаш дерг дийца йиш ю хьан, тӀаккха нахана тӀехь, нах муха олу цунах ала, нахана тӀехь тидам бан йиш ю хьан, пайдехь хир верг, цхьа къахьоьгуш, цхьа къахьоьгу де, тӀедеача, пайдехь хир верг, пайдехь хир воцург, зуламе верг, тӀаккха и вай ша Ӏалаш шорта буй оцу агӀор болх беш хила безаш бу. ТӀаккха хьан иштта Ӏалашо хилча, хьуна дан хӀума муххале а карор ду шорта. ТӀаккха нийса бахьанаш а карор ду хьо цӀахь валехь, масалан, паргӀат Ӏаш валехь, хьайн болх беш валехь, масалан. Тахана я массаьрга махкара бовла ца бо, цхьанна дац, муххале мохк, хьо вай махкара бовлар царна дезарг ду. Тахана вай аьтто хилча, вай цхьанна агӀора кхача йиш хилча, цу махкахь хуьлуьйтур дара-кх вай тахана. Хуьлуьйтур дара-кх вай тахана. Цунах ша волччохь хӀораммо зӀене а волуш, координировать деш, ша деш дерг, ша яра а, яра а ду шуна, ша аккхахь ву шуна, соьга яра а, яра а далар ду шуна аьлла, вай цхьаьний болх бича, цхьа куьг хилла вай дӀахӀиттича, вайга дуккха хӀума далар ду шуна, окху Зеламхас далийна масал дара-кх иза, масал. Иза вайна юкъахь, ойла йиш, вайна юкъахь 3000 саг хир вац аьлла хетий шуна, масалан, тахана 3000 саг Нохчийчохь хир вац аьлла хетий шуна, вай хьолан са а гатдеш, тӀаккха кху хӀуманна дог лозуш, шен мохк а безаш, шен махка да хила а лууш. Ойла йиш вай, кхин хила ма дац, арахь ма ву цхьа ах миллион саг ма ву вай арахь махках ваьккхина. Дукхачу хьолахь махках баьхна бу-кх уьш. Царна юкъахь муххале а оццул нах хилча, 3000, 5000 саг хилча, тахана уьш боцуш ма даций вай, и тахана вай цхьаъ ца хилар ма дай вай таханаг. Вай куьг цхьаъ ца хилар ду, тахана вай гӀовша зӀене ца хилар ду, тахана шорта нах бу, амма хӀинца окхо ма-аллара, цхьа тонна, ши тонна машен хьала а ян езаш хенахь, и 1000 саг хьан тӀе ца вогӀу цу машенна. Цхьа саг, ши саг ву цунах тислуш валлуш дуй, хьала ца Ӏийлаш. Ткъа иза иштта меттехь хьан тӀе а баьхкина, вай цхьаъ ма хиллехь, тахана вайга башхалла а яц шуна иза. Вай цхьа бохург дац шуна, мел верг кхуза хьан тӀе ван веза аьлла бохург дац шуна. ХӀан-хӀа. Шайн цхьа дуьхьало еш нах гой, миччахь уьш хуьлахь, цхьа жамаӀат, ши жамаӀат, кхо жамаӀат, 10 жамаӀат, дика ду шуна иза. Тахана вай массара а вай къахьегам буй, и цхьана агӀор дӀаберзичхьана, и ю шуна вай Ӏалашо. Тахана массаьрга а цхьана куьг кӀел буьйла бохург а дац иза. Тахана шайга даллачу агӀор къахьега, шайн къахьоьгуш саг гуш вуй, масалан, иза нийса некъа тӀехь волуш, кхетам болуш, Ӏалашо йолуш, вай, масалан, мохк паргӀат боккхур бу аьлла хеташ шайн саг билгалваьллехь, юьстах довлий ма Ӏебахха вай. И цхьаъ вара цхьа пехотинец ву. Цхьа верг хуьлу царна юкъахь цхьа активничать деш, цхьа результат деш. И шен мара бац, массанхьа а дуьйна, чу Ӏуьттуш дац. ТӀаккха иштта цхьа сан хьолана, цхьа массанхьа хаалуш ву-кх суна иза, дай. Цхьанна фигурировать до цо, кхечанхьа фигурировать до цо. Амма ша я начальник вац, хӀума а вац, дай. Ас телефон тоьхна боху цуьнга, дац. Сан иштта цӀе а, фамили а яьккхина, иштта со вевзий хьо боху ас. Цхьа жима цецваьлла, ас шега телефон тоьхна. ХӀаъ, вевза боху цо, дай. Ас боху цуьнга, ас боху, хьуна хӀумма диний боху ас, дац. Хьуна должен-м вац со боху ас, хьуна декхар-м вац со боху, вац боху цо. Цхьа жима цецваьлла ву ас шега телефон тоьхна. Ас боху, хьуна хьан цхьа а вен ца вийна ас боху ас, ца вийна, цхьа а лазвиний ас боху ас, ца лазийна боху, дац. Ахьа хӀинца хӀун деха хьуна боху ас, дац. Кхин хӀинцачул тӀаьхьа, дац, сан цӀарца связанный мел дерг дицделахь боху ас. Кхеттий хьо боху? ХӀаъ, кхетта ша боху, цхьа жимма Ӏадина ву иза. ТӀаккха охьайиллина ас телефон, всё, делахь. Юха шен меттавеана цхьа 5 минот аьлча, меттавеана иза, хӀинца, примерно понимает, хӀинца запись йиний, тӀаккха хӀокхуьнан цхьа йоӀкӀам болуш запись ма яц иза. ТӀаккха кхетта иза, дац. Просто кхерар, валлахӀи, телефон тоьхча ма кхерало аша, дуй. Юха телефон тоьхча, шен 5 минотехь, шен меттавеана иза, юха телефон хьаетташ ву иза соьга. Аша хьоьца дерг диц ца дахь, хӀун хир ду боху цо соьга, дац. Ас боху, хӀумма а хир дац цунна боху ас, хьайн даьллаш ду а боху ас, дац. ХӀун хир ду, дац, цхьа хан тӀекхаьчча, типа, кхетар ву боху ас, дац. Типа, хӀумма далур ма дац соьга боху цо соьга. Ну, хьайн даьллаш ду а боху ас, дац, хӀумма далур дацахь, дуй. Телефон охьайиллина, валлахӀи, цул тӀаьхьа кхин ни разу, короче, дац, цхьанне меттехь фигурировать деш хаалуш ма вац суна и саг. Цхьаллиг вара цхьанна меттехь. Цул хьалха массо а Ӏуьргахь деана вара и хаалуш, а хӀинца хаалуш вац иза, алхьамдулиллахӀ. И церан кхерам мел чӀогӀа бу билгалдоккхуш ву со, дай. А конкретно хьан верзал накъост. Ас хӀара хӀума хьоьца луьстур долуш ду. Хьо кху системан тӀехьа а лечкъина, короче, дац, хьайн гӀуллакх дӀадоьрзур ду моьттуш валахьа, хьо сан дем дӀавазйина ву хьуна, суна хьан цӀе а, фамили а хаьа хьуна, хьо мичахь Ӏаш ву хаьа хьуна, дац. Масала, дем хьайн кӀентарий белахь, вешин бераш делахь, там, дац, допустим, виъ кӀант ву хьуна, царна юкъахь цхьа къонах вер ву хьуна, дац, со кху дуьнен чуьра дӀавалахь, дуй. Ас царна висет а дуьтур ду хьуна, шу массеран а дем спискаш юьтур ю хьуна. Тхо хьоьгара и чӀир хьаоьцуш дар йолуш ю дац ахь лелийнарг аьлча, лично, короче, дӀакховдадой, иштта а йолу церан задни. Шайн сан общий система юккъахь ду, тухуш елахь а, шена ца тухуш, короче, гӀолла начальникна тухур ма юй бохуш а, иштта дӀалелаш верг вац, цуьнан хаийта деза, цуьнан а тухур юй, цуьнан тохо кечвелла вуй а, мичахь Ӏаш ву хаьа, шадерг хаьа дуй. Цундела и информаци важна ю шуна дуй, и иштта ца дитар а. ТӀаккха дуьйна царна дуьхьало яр дуй, ялучу агӀо. Тахана дуьйна аравала, нагахь санна араваьлча, хьайга дуьхьало дика ялур елахь, ара а ваьлла еза дуьйна. Ну, араволуш волу саг шеца Ӏалашвелаш аравала везаш ву. Лишь бы дуьйна дац там, халонах вада а ведда, короче, дуй. Цхьа аьттонга а ваьлла, всё, хӀара дуьйна, страшные дни забуду аьлла, как бы арадовла дезаш дац вай. ХӀокху некъа тӀехь чекхдовла дезаш ду вай, арадевллехь чекхдовла дезаш ду, чохь диснехь чекхдовла дезаш ду. А некъ дӀатесначул тӀаьхьа, значит, а некъ дӀатесна, а букъ тоьхна хӀокху некъан. ХӀокху некъа тӀехь дӀаволавелча, короче, дац, и къонах ваьлла дуьйна, и цуьнан гӀуллакх дӀадоьрзуш делахьара ма, тахана мила ву ТӀурлаев ШаӀ ву, мила ву иза, иза къонах волуш дуьйна чекхваьлла хила везаш ма вара. Тахана и велча мила ву вайн дац? Ямартхо ву-кх дац, и ву-кх вайн и велларг тахана. Амма кху некъа тӀехь ша вола ма валлара типа дац, и хиллехьара, ямартло хир ма вацара вайн иза. Иза-м цхьа крайний хӀума ду. В любом случае, некъ охьатеснарг, цо Аллахьан шен жоп дала дезар ду. ХӀара охьатаса бакъо яра яра некъ? Кху тӀехь дӀа а волавелла, кху некъа тӀе дӀавала бакъо яра я? Яцара. Яцахь, цунах жоп дала дезар ду къематдийнахь. ХӀара некъ Ӏадбитар дуй, хӀунда аьлча Ӏадбита йиш йолуш некъ бац хӀара. Валера, Валло. Хьалха нах хьийзабеш, и хӀума дӀадоладелча хенахь, юьхьанца, оцу керстанахана бохкабелла хенахь, цу хенахь дӀавигина стаг хьийзавечу хенахь, маска хӀума юьллий, шаьш муьлш ду ца хаийта гӀерташ, тӀаккха гӀазкхийн мотт бийца гӀерташ, гӀазкхийн бу мотт дайта а цхьа некъаш леладора цу наха. Иза хӀун ду, Цу хенахьа доладелла ду церан иза, мел дӀадахалур ду ца хууш. ТӀаккха хӀума керча дуй хууш долу дела, кхана-м хӀума карчахь шена и бекхам хир буй, тӀаккха ша вовзахь а шена бекхам хир буй хууш, шайн цхьа ларбалар, тӀаккха и бекхам бан нах буй хууш цу хенахьа ларбалар хӀума а дара. Амма шайтӀано адамийн хӀун деш ду къаьсттина, керстаналле чу адам чу дуьгуш долу сатийсамаш оцу адаман балар. Оцу сатийсамаша оцу керстаналле чохьа адам шен тилар чохьа тӀечӀагӀдеш, кхин тӀе тӀечӀагӀлуш ду иза. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь и динах арабевлла болу нах буьйцучу хенахь: «إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى». И динах арабевлла болу нах бу, АллахӀ, арабевлла болу нах а дин чуьра, шайна бакъо билгалъяьллачул тӀаьхьа. «الشيطان سول لهم وأملى لهم». ШайтӀано хаза дина хьуна царна шаьш лелош дерг, шайтӀано сатийсамаш белла хьуна царна. И бохург хӀун ду? Хьо, масалан, хӀинца жима ву бохуш, ламаз ца деш, марха доцуш волу стаг муха хуьлу, я цхьа тилар чохь волуш волу, къаьркъа муьйлуш волу стаг, масалан, хьо тоба дийр ду ахь валле, хьайн ма-хетта дӀалела хьо, Дала гечдеш ду бохуш, и адамана и сатийсамаш буй, тӀаккха хӀокхеран а тахана, хӀокхеран Ӏехабалара 20 шо а даьлча, хӀинца тхо-м хӀокху хӀуманна дай хилла девлла, тхо нах хьийзабеш, тхоьга жоп доьхуш стаг вац, оха хӀуъа дичи тхайн чекхдолуш ду, тхайн чекхдер ду аьлла, оцу шайтӀано цу хӀуманна тӀехь ойла чӀагӀйина кхеран, цу хӀумано дӀачӀагӀбина уьш шайн боьхалле тӀехь. Шайн боьхалле тӀехь дӀачӀагӀбина, тахана уьш цхьанна хӀуманах хьожа йогӀуш бац. И нах тахана, стаг дӀа а вуьгу, и дӀа а вигина вер, шаьш и вуьйр хилар, иза кхайкха а деш, шайн нахана дӀа а кхайкхош лаьтташ, тахана стаг вер, цхьа хӀума доцучу хӀуманна тӀедаьлла, жӀаьла дийча, борз йийча, цициг дийча, нах цецбуьйлуш, къаьхьа де а хӀуттуш, иштта цхьа тамашийна хьоле девлла ду вай. Амма юха а тӀаккха стагана хаа дезара, къаьсттина тӀаьхьара лелаш долчу хӀуманна хьокъехь, вай къам доккха къам дац вай. Вай къам ма шена дина долу хӀума дуьтуш Ӏедал долуш дац. Динехь верг а, воцург, динехь волчо муха а дуьтур дац, динехь, динаца кхетам боцчо а, шен цхьа яхь, юьхь йолуш волу стаго, и мел чӀогӀа динах кхетам ца хилча, шен сий тӀе кхийдар, ша хьийзавар, и хӀума дуьтуш хӀума дац иза вайна хууш хьадогӀуш ма дуй, вай къоман юкъахь лелла долу хӀума. 30 шо даьлча, 40 шо даьлча, наха шайн чӀир йоькъуш, и стагана тӀаьхьабовлий, масийтта шерашкахь лела а лелаш, и стаг кераваллалц. ТӀаккха тахана и хӀума ца хаар дуй, оцу хӀуман ойла ца яр стаго. Делахь, риц керчар ду хӀара хӀума. Ваха а, некъ баа буй те сан? Сан юьртахоша, сан махкахоша вуьтур вуй те со аьлла, тахана цхьа жима ойла ян, субханаллахӀ, адамо ойла ца яр дац, юха а иштта ойла йо ахь цара, ойла хӀунда ца йо те, стагана дага хӀунда ца догӀу те хӀума олий. Амма юха а хӀокху чу а бевлла, хӀокху чохь къамел дечу хенахь, церан доцуш долу хьекъал, ас простой беш ца буьсу, командираш бу бохуш, нехан нисса 5 минотехь, нахчийн маттахь кхидӀа-м дуьйцур дац, шен маттахь нисса 5 минотехь ши дош вовшахтоьхна вистхила хууш волчу стаго, адамийн маттахь вистхила хууш волчу стаго, цо хӀун ойла йийр ю олий, тӀаккха кхета-кх хьо, и ойла церан хьекъалш далахьара, и кхетамаш церан балахьара-м цу юкъахь уьш хир бацара, цу юкъахь Ӏойла а дацара иза. Кхин хӀумма вай ца дийцича, дин а, вон ша дерг вай Ӏаддитича а, и мегаш ца хилар, и керстаналла хилар, шен коьрта царний цӀенна хьекъална ойла еш волу стаго, валлахӀи, цунна нисса ича, кхачам хила безаш хӀума ма дара иза. Делахь, хӀо со дукха боьхачу балхахь. Дера ду хӀара сан тӀаьхьалонна, сан тӀаьхьалонна а, суна а бале дер долуш, нахчийн къоман юкъахь Ӏа а, ваха а везахь, хӀара хӀума аьлла, цу юкъе дакъа лоцур дацара стаго. Тахана цхьа видео хьаьжна со. Оцу дия, оцу Сирехь, оцу Башар эскаро цхьа накъост хьа а лаьцна, инзаре етташ ницкъ беш бу цара цунна. Инзаре етташ ницкъ беш бу, АллахӀ бохуш, АллахӀ цӀераш йохуш ву и стаг шена еттачу хенахь. Башар ала бохуш хьийзош ву цара иза. Башар ала, кхара а ма боху Путин ву шайн Дела. ВаллахӀи, меттигаш ю-кх цара, тхан Дела хӀара Путин ву хьуна, кхузахь АллахӀ гӀо ца до хьуна бохуш. А Деле чу бигинчу хенахь вежаршка дина къамелаш ма ду цара уьш. ТӀаккха оцунна Ӏазап деш, кхин цунна шайн догӀам ца хилча, цӀе а тосий, оцу меттехь цӀе а тесна, вагош ву-кх цара накъост, и стаг. И вогуш лаьттачохь шахӀадаташ далош, АллахӀ цӀераш йохуш ву. Видео чекхъяьллачу хенахь, цу тӀехь яздина ду Ӏарбойн маттахь, оцу видео тӀе. 13 шо хьалха. 13 шо хьалха и видео цхьана флешки тӀе а яьккхина, сохранить йина, ларйинера иза, хӀинца и Башари Ӏедал доьхча, хӀинца нахала яьккхина видео ю хӀара аьлла. ХӀокхарна моьтту хир ду тахана, стаг вийча, стаг хьийза а вича, чу а вахана, шен нанас шена, нанийниг хьо хӀун деш ву, болх дӀабодехьа бохуш, ша хьеста а хьестича, и шайна, иза марха дер долуш дац, я шайна бекхам хир болуш бац. ВаллахӀи, хир бу. Тахана нах просто так чуьра дӀа а буьгуш, луъ-луъ чу хьа а оьхуш, чуьра нах дӀа а буьгуш, нах бай а бойуш, цул тӀаьхьа кхана лам, и Ӏад дуьтур ду моьтту адамна. Иза Ӏовдалалла ма ю, и дуьтур ду шена моьттуш, вала хӀуъа а хӀокхунна лела а дина, хӀуъа хьан лела а дина, цул тӀаьхьа, со хӀинца вац со хӀума леладеш. Я хьалха жима волуш, я ца кхетам болуш леладина ас. Я ца ваьлла денна леладина ас аьлча, и дуьтур ма дац вай къомо. И дуьтур доций хаьа, орда хила беза просто. Валаран ойла еш, ванахара нах баларан ойла еш, баа буй те аьлла, ойла хуьлу хьан, стаго цхьа шарахь цхьазза йогӀе, баттахь йогӀе, кӀирнах йогӀе, валаран ойла йогӀу адаман коьрте. Лар тӀехь долу адаман-м йогӀу иза, хӀунда аьлча и ойла хьан йогӀуш яцахь, хьан хьал дика а дац. Хьан коьрте, хьо валаран ойла наггахь еана хьан коьрте иза йогӀуш яцахь, делахь, вала везаш ву-кх со аьлла, хьо меттехь ахь дика цуьнан ойла йой, хьан дукхах болу хьан сатийсамаш я, хьан дуьнен чохь болу лаамаш я, бахамаш я, уьш оцунна дӀахадош ду. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, ма аллара: «أكثروا من ذكر هاذم اللذات». Аша марзонаш хедош йолу хӀума иза дукха делаш аьлла цо. Марзонаш хедош йолу хӀума дукха делаш аьлла. И хӀун ду? Валар ду иза. Оцу валаран ойла йича тоьар ма дара стагана, оцу каш чу ван а вилла везаш ву ша, оцу каш чу виллинчохь, оцу Ӏаьржа каш чохь ша и ши малик деанчу хенахь Дала шега барт хаттош, ша хӀун жоп лур ду теша? И кхалечу къематдийнахь, оцу къематдийнахь дӀахӀоьттича, ша хӀоккхул дуьнен чохь нахана хьийзийна болчу нахана, нехан сий тӀе кхийдар, нахана таӀзарш дар, нах байара, церан хӀун аьлла жоп лур ду те ас? Соьга жоп дала лур дуй теша? Цхьа жимма оцу хӀуманна ойла ца еза стаго. ВаллахӀи, оцу хӀуманашара хьо цецваьлла ма ца волу, оцу наха ца еш йолу ойла, церан боцуш болу кхетам. ХӀинца дуьйцуш бу бохура, Башарин хилларг кхузахь хир дац хьуна. Башарин ца моьттара и цхьа шо хьалха шена иза хир ду. Башара шена хӀара хӀума тахана хилларг шена хир дуй хиънехьара, Асадс лелор дацара и хӀума, я цхьа жима хӀуманна тӀера юхаваьлла хир вара и шена. Цуьнниг хӀун ду, ша велла дӀаваллалц оцу боьхалли тӀехь, ша эла ву, ша шен лууш дерг чекхдоккхур ду, шена лиънарг чекхдолуш ду, шена луург ша хьийзор ву аьлла, ойла хилла цуьнан. Тахана и ойла АллахӀ Дала цуьнан галъяьккхина, АллахӀ Дала цуьнан боьхалла хьан гучуйохуш ю. ХӀора дийнахь цара мел лелийна хилла йолуш ю боьхалла. ХӀетте а цхьайолу боьхаллаш иштта гуш гина а яра церан, амма тахана кхин а чӀогӀа наха дӀа а хьулйина, наха шайгахь дӀа а йиллина, хӀокху дийне хьоьжуш латтийна болчу наха тахана цара хьан гучуйохуш ю иза. Иштта хир долуш ду кхана массаьрна а. Хьан воьлла метте, хьо вара иза бохуш, хӀора хьа а кхоьхуш. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. АллахӀ реза хуьлийла шуна. Дистхилчарна а, ладугӀучарна а, кхунах пайда эцархьама. ВаллахӀи, иза бакъ ду кхунна тахана, хӀокху дуьнен тӀехь, хӀокху дуьненан массо а маьӀӀаргашкахь лелаш долу хӀуманна ахь ойла йича, я цхьа жимма хьекъал долчу ойла йича, цунна шен эхартан цо ойла дуккха бахьанаш хир дара-кх церах. И хуьлуш болу хийцамаш тайп-тайпана. ТӀаккха иза, масалан, хӀинца вай вийцина волу меттахь, Аюбас вийцина волу и Башшариг царна хилларг, царна баккъалла ца моттара шуна, вай Башшарин ца моттара шуна ша оцу кепара, я цуьнан Ӏедална ца моттара шаьш оцу кепара сийсаз хир бу, шена тӀехь оцу кепара толам боккхур бу аьлла. И ца моттар бахьана долуш ма лелийний цара и боьхаллаш, и зуламаш, нах хьийзабеш, нах бойуш, нах дийна болуш, латта бух бухкуш, нах дуьхьал орнаш а даьхна, чу-чу кхуьйсий, оцу чохь герзаш детта бойуш, асхьабул ухдудах лаьцна долу дийцаргахь ма-хиллара. Ийман диллина болу нах, шайн АллахӀ цхьаъ вина цара аьлла, АллахӀ цхьаъ веш ву уьш аьлла бахьана, даккхий оранаш а даьхна, цу чохь цӀераш летийна уьш багош хилла болу нах а, иза тахана цара лелийна хӀума ду иза. ТӀаккха хӀинца вай буьйцуш болчара а, вай цӀахь болу керста нахана бохк белчара, цара ца лелийна ду и хӀума. ВаллахӀи, лелийна-кх, дуьхьал хийлаза нах а покрышкаш чу а боьхкуш, багийна меттигаш ю, оцунна тешалла дан нах а бу. ТӀаккха кхийолу боьхаллаш, нах хьийзабар. КӀезиг ду уьш, субхьаналлахӀ. ВаллахӀи, цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цара лелочунах гӀопал вац. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша дерриг а царна цунах бекхам бийр болуш бу. «ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون», бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Зуламхоша лелош долу хӀуманах тӀаккха хьуна АллахӀ гӀопал ма мотталахьане. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла я хӀокху дуьненахь бекхам бо царна, ай шайн лайшка хӀокху дуьненахь бекхам бойту царна, цаьргара чӀир эцарца. Тахана ца эцахь, кхана ца эцахь, 10 шо даьлча ца эцахь, валлахӀи, вай къоман юкъахь ма хаьа вайн лелаш долу Ӏадат, 50 шо даьлча чӀир эца меттигаш ю. А иза, хьуна оцу стага зулам динехь, хьан хьакъ ма дуй Дала хьуна, субхьаналлахӀ, делла долу хьуна, Дала Къуръан чохь билгал дина долу хьан хьакъ ма ду иза, ахьа хьайн зуламхо дина волчу, хьайн зулам динчунна цунна и бекхам бар, цуьнгара чӀир эцар. Хьо харц а хир вац цу тӀехь, валлахӀи, харц а хир вац. «إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار», бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀокху дуьненахь цаьргара и чӀир эцар ца хилчи а, цаьргара и бекхам царна бар ца хилчи а, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна хан луш ю хьуна, кханалерчу къематчу денна, ай бӀаьргаш денна. АллахӀи Ӏазап, АллахӀи тӀаккха хӀоцунах цо кечдина долу царна Ӏазап гинчу хенахь, уьш дукха кхерабелла церан бӀаьргаш къаьрзар болчу, оцу денна биттина бу, хан луш ю хьуна царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Тахана, субхьаналлахӀ, доккха хӀума ду хьуна, нагахь санна оцу кепара ойла еш болу нах, хӀинца Меттачохь Аюбас ма-аллара, Башарана хилларг хӀокхахь хир дац хьуна бохуш къамелаш дина баха цара дуьйхьа дуй. А мичара ю хьуна и гаранти, и хир дац аьлла? Тахана, субхьаналлахӀ, АллахӀан ницкъах шек ма вац и цхьа а бусулба стаг. Тахана хьажал, масалана, до меттахь, хьаоьцу вай, Палестине хьаоьцу вай, ГӀаззехь бойуш бусулба нах бу, страшно дуьйхьа бойуш, оцу жуьгташа бойуш бу и бусулба нах, зударий, бераш, цхьа а къаста а ца веш. Царна гӀо деш муьлш бу? Уггар хьалха Америка ю, масалан. Цара царна гӀоцунах и ша мел йолу бомбанаш, герз шайга латтош. ХӀинца оццул чӀогӀа вай хьаэцча, тахана АллахӀ Ӏазза ва Джалла церан уггар чӀогӀа, царна уггар деза латтанаш хеташ долу меттиг ягина дӀайоккхуш ю церан. АллахӀ субхьанаху ва таӀала тахана, АллахӀи эскар тайп-тайпана ма ду, АллахӀи эскар цӀерца хуьлуш ду, АллахӀи эскар малайкаш ду, АллахӀи эскар, АллахӀи муджахӀидаш бу. ТӀаккха Дала Къуръан чохь ма-аллара: «ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين», бо. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен дош хьалха даьлла кхочуш хилла хьуна бо. Иза хӀун дара? АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла дерг дара: «كتب الله لأغلبن أنا ورسلي», аьлла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша шен элчанаш толам боккхур бу аьлла. «إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون», аьлла. Баккъалла уьш, ай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀи эскар толам боккхур долуш ду, АллахӀи эскар, АллахӀи, тӀаккха, тӀемалой, «لهم الغالبون», уьш цхьа а шеко йоцуш толамехь хир болуш бу хьуна. Уьш толамехь хир болуш бу хьуна цхьа а шеко йоцуш. Дика хила йолу чаккхе АллахӀ дин лардеш, АллахӀ дин дӀахӀоттош къахьоьгуш болчарна хир долуш ду. Хир дац шен дин доьхкинчарна хир дац иза. Керста нахана хир дац, я оцу керста нахана бохк беллачарна хир дац. Цара хӀокху дуьненахь цхьа кӀеззиг хен чохь, цхьа жиммал дуьне даам мега цара. Амма и дуьне дууш болчарна ма хаьа шаьш и муха ду. ВаллахӀи, биллахӀи, хаьа шаьш и дуьне муха ду ма хаьа царна, кхера а кхоьруш массо а хӀуманах. Юххехь цхьа хӀума меттах ма яьлла, кхера а кхоьруш. Цкъа, цхьа 15, 16 чохь ду иза, цхьана остановкехь лаьтташ ву со гӀалахь. Иштта хьайогӀуш сайн маршрутка хьайогӀуш хьоьжуш Ӏаш ву со, нийсса остановкехь лаьтташ цхьа машен, 99 дагайогӀу суна. Чохь цхьа шиъ ву вайн, цхьаъ туькан, остановкехь цхьа туькан хуьлура-кх. Чу вахана ву, а со оцу, иштта, цо дӀахьоьжуш ву-кх со, оцу машене хьоьжуш санна ву со, делахь оцу машене, суна бакъдерг аьлча, машене хьоьжуш вац со. Со сайн маршрутка хьайогӀу, со дӀахьоьжуш ву со. За рулем хи Ӏаш волчохь ара а ваьлла боху. Ахь типа, хӀунда хьан хьоьжуш ву боху? Со шега хьоьжуш ву моьттуш. Хьо цхьа долуш хьоьжуш вац хьо боху. Хьоьга хьоьжуш вац, сайн маршрутке хьоьжуш вац, шу со партала аьлла. Вити аз гонахьа дӀахьаьжчи цхьана, ну, маж йоккха яц, мажа яра сан, оцунах далахьа. Иштта хьал ма дуй оцу нехан, субханаллахӀ. Тахана хаьа ма хаьа царна шаьш дууш дерг, иза муха дууш ду. ВаллахӀи, биллахӀи хаьа. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи хаьа царна шаьш дууш дерг, муха дууш ду, хӀа дуьне тахана цхьа кӀеззиг дууш дерг. И шайн дукха лаьттар доций хаьа. Амма бакъ ду, валлахӀи, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла бекхам ца беш цхьа а вуьтуш вац. АллахӀ, тахана хӀу дуьнен тӀехь лелаш долу хӀума ма дора дийча, нах, хӀара тӀемаш, нах байар. Иза ма, хӀара дуьненна цуьнан боккъала долуш долу хьал ду иза. Даимна хилла ду иза. Вай тарихангахь, дуьнен тарихангахь цхьана Дала кхоьллинчу хенахь дуьйна, цхьамма цхьаъ вуьйш, тӀемаш хуьлуш, вовшах бойуш, иза хилла ду шадерг. Делахь а, вайна АллахӀ Ӏазза ва Джалла нийса некъ гайтина. Оцу нийса некъ тӀехь чекхваьлларг иза ву декъала хир верг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн дин тӀехь чӀагӀдойла-кх вай. Амин, амин, я АллахӀ. Кхин цхьа хӀума догӀу кхара лелош. ХӀинца цу хӀуманна тидам тӀебахийта беза хӀинца. Масала, шаьш дӀа а вигина, цхьаболу вежарий шаьш байар, шайн хӀума нисдеча, цуьнан цӀе бехке гӀерта. Иза вайна а сих-сиха хуьлуш хӀума ду иза, хӀокху ботта тӀе. Иштта цхьа вайна билгалдаьлла шайн хеначул тӀаьхьа, иштта дӀа а вигина тӀе вийна аьлча, цуьнан иштта боьха саг вара иза, там, наркоман вара иза, цхьа хӀун яздинчу басахь вара иза бохуш дац, короче, вайга сообщенеш кхуьйту. И сообщенеш кхуьйтуш вайна билгал ма дуй, вайна хаа ма хаьий, зӀене волуш верг, уже цхьа определённый опыт йо, кхаа деа шар чохь а дойзан шу. ЗӀене бовлий, эш хӀун до, короче, хӀун яздинг, типа, цуьнан тӀе муха хуьтту, короче, иштта боьха хӀума ма яра иза, наркоман ма вара иза, хӀара ма дара иза бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу дуй. ХӀинца и 27 ваша вара хьо 2017 году вийна. Царна тӀе и цӀераш кхолла гӀиртара шуна уьш. Цу хенахь и хӀума дагадогӀучарна дагадогӀур ду иза. Цара хӀун дира, и вежарий иштта дӀагуллина болуш, уьш шайн байа кечлуш хилла, уже байина белахь, и гӀардаьлли, хьо мила вара и? Хьо Гихтар церан и цхьа главный дегӀан церан, цхьа Хьажи-Мурд боху мила ву? Цуьнан цӀе йиццо суна даим. Хасу. Хасу. Хасу, Хасу вара иза. Иза а дагадогӀу шуна, цхьа хӀун яздинг, цуьнан а цхьа и слух запустить йо, я юха цо ша хӀун яздинг, Петербургехь больницехь вара, типа, шена тӀекхоьллина цӀе бакъ яц бохуш, цхьа любой резонанс мегаш яра царна, и шаьш динарг дуй, и дӀакъайладаккха. Цу хенахь параллельно, действительно, дӀабуьгуш бан а бара уьш. И стигал басахь берш бу бохуш, уьш параллельно дӀабуьгуш бара. ХӀара вежарий бара дӀабуьгуш, дӀабигина, уже шайн видео байа кечбеш. Параллельно и а дара. Цу хенахь действительно цхьа нахана гергахьа, и дӀа а беана, дӀа а бигина уьш байинарш, как бы, уьш цхьаьрех бу ала. Цара боккха болх бо цу тӀехь дуй. Тахана а дуй, дӀадоьдуш дац, иштта цхьа кӀант, короче, вийна, там, туда-сюда аьлча, вайца ботта связи буьйлуш, иштта и цхьа ложный информацияш запускать деш. ХӀунда аьлча шаьш вуьйш верг, короче, дац, цхьа бусалба дац, цхьа дика кӀант, цхьа къонах ву ала, и ала даже доьналла дац кхаьргахь дуй. Иза цхьа наркоман варий, и цхьа боьха хӀума ярий, и цхьа хӀун яздина басахь варий бохуша, цхьа хӀинца вайга са ца гатдайта цу нахана дуй. Иза-м елахь, иза-м боьха хӀума, иза йийча хӀума дацара аьлла, как бы вайна хетийта. Амма даже хӀинца хӀара дуьйна, хӀара сотрудник ву бохург, хӀара цхьана балха воьдучу хенахь, хӀорша и Конституция яц Российской Федерации, и ларво балха баха безаш бу хӀорш, хӀокху присяги тӀехь яздина и ма ду. Защищать Конституцию Российской Федерации, законы Российской Федерации бохуша балха оьхуш бу хӀорш. И эш бохург дац, и шаьш роспись хӀоттийна йолу шайн и присяга яц, допустим. Цуьнан даже шаьш муьтӀахь хилчий, наркоман вара аьлла дуьйна, я саг ве, я пытать ве йиш йолуш дац шу тӀаккха а. Я эш буьйцуш волу и басахь верг вац, короче, дуй. Тхуна гергахь-м и цхьа сийсаз а, цхьа боьха хӀума яра, но шуна гергахь ма вац иза, дац преступник. Шу законно ма ца боху и преступник ву. ТӀаккха шу и ве а бакъо яц шу даже. Уьш-м эш байа а ца бойур дац, максимум шу дӀа а буьгий, ахча а доккхий, дӀахоьцур эш уьш дуй. Чисто ахча даккха как бы лелош нах бу эш уьш, шайна уьш гуш бойлчий. Цаьрца шуьга кхин цхьа а тӀом а бац. И дала цуьнгахь ахча дацахь, тӀаккха а просто так эш дӀахоьцуш ву. Цаьрца шу цхьа а тӀом бац. Шу тӀом ма бусалба нахаца бу, бусалба нахаца бу шу тӀом. ХӀунда аьлча шу ден и Путин пехотинцаш ду шу. ТӀаккха и ши деш дерг а, шуна магош дерг дуй шу кураторш. ХӀара хьийза а ве, хӀара пытать ве, хӀара ве аьлла шуьга хьаволуш ду. Шу я и закон ден дац, защитить де дахана дац шу дуй. Шу эцер лай хилла дӀадахана ду шу. Тахана шуьга цхьаъ олу, кхана шуьга кхин олу, шу муьтӀахь хуьлу. ТӀаккха хӀара ден главный пехотинец вуй, Нохчийчохь волу. Цуьнан хӀора дийнахь хийцуш ма ду цуьнан законаш. ХӀунда ду цуьнан кураторо цуьнга хуьйцуш ду уьш? А тахана хӀара ала, тахана плёнкаш охьаяха ала ден, кхана ден поворотник ца латийна, короче, Украине вуьгу ала, кхана иша важа ала ден, юха и эр ду а бохуш, хӀора дийнахь ден, дац, дӀалуш указанеш ю. Шу цхьа расходный материал ма ю шу дац. Шу дош, дош дац, хӀунда аьлча шу лайш ду. Шу кураторш ден, и цхьа пайда боцуш хӀумаш дац, тахана вуьйцучу хенахь мила вуьйцу, допустим, хӀара главный пехотинец ма вуьйцу. Бела а кхуьнах буьйла. ХӀунда аьлча, и хьуна тӀехьа Ӏаш верг мила ву ма ца хаьа цуьнах вела. Важа куратор мила ву ца хаьа вайн цуьнах вела дуй. Цундела важа юьстах а ваьлла, хӀокхуьнга хӀара ала, важа ала бохуш, хӀара кӀела а кхуьйсуш, кхуьнга къамел дойтуш ду, хӀокхуьнга бен а ца хета дац. Шен эцна и пхи копег, короче, хилийча дуй. Шен шадолу са, шен дин доьгӀна, шадерг доьгӀна, дохка а доьхкина, шен доьгӀна динан, шен къоман доьгӀна ямартхо а ваьлла, короче, лелаш волу. Делахь цхьана басахь бу бохуш нахана хӀуманаш дуьйцуш бу дукхахьолахь хӀара хьал. Оцу массо а басахь мел болу нах хьа а балабеш, царна даккхий совгӀаташ луш, деза совгӀаташ луш, уьш хьеста а Ӏуьсуш, уьш мара а бухкуш, цаьрца цхьаьна концерташ еш, Ӏаш а, Ӏийна а бац уьш. Кхарна шайна юккъехь бу-кх уьш, Аюб, шайна юккъехь бу-кх уьш. Ша мел верг кхара любой цхьа боьха цӀе яккха, любой босс кхара название йоккхий. Уггар коьртанаш буй царна юккъехь. ХӀокхарна юккъехь бу. Любойнаг дац, допустим. ХӀорш цхьана ненан а, цхьана зудчун сий тӀе кховда гӀертий, и зударий кхеран шай чохь бу. Кхечанхьа бан а бац уьш, кхеран чохь бу уьш в первую очередь. Цундела кхаьрца цхьа а дов дац уьш, цхьанна хӀума олучех бац уьш, дай. Делахь бу-кх, къаьркъа молуш берш царна юкъахь бен бац хьуна, наркотикаш тухуш берш царна юкъахь бен бац хьуна, зинаш деш берш царна юкъахь бен бац хьуна. Дукха йолу агӀо, источник а ма бара, корта а царна юкъахь хуьлуш ю-кх хьуна. И даже и тайп-тайпана бесахь берш а царна юкъахь санна цхьанхьа хуьлуш ма бац, церан молланаш а уьш бу, церан правительство юкъахь а уьш бу. Массо меттехь ма бу церан уьш. Эца хийла соьга бара кхара, как бы, хуьлий, иштта олу цара, дай. Делахь тхайн болх ца бича, ма ца долу тхо дац, типа, хуьлий, хьуна дан дезаш дерг, вообще къаьхьа де аьллера хьуна, хьо Хосуьрта хьавалаве аьллера хьуна, оха хьо цига а ца вуьтуш дац, цу меттехь хьуна 5-6 сохьтехь ток язда хьовзина, короче, дац, дӀа ма дерзиний, там хӀара ма дуй, важа ма дуй бохуша, сайн болх ца бича, как бы, ца волу хьуна бохуша. Хьан верза, ахьа болх ца бича ца волуш хьо, типа, и болх мичахь бу прописанный? Шу законехь бу и болх буй? Саг доьгӀна дӀа а вихкина, короче, скотч санна, тӀе доьгӀна сери тийсина, короче, дац, и цу хӀуманна реза а хилла, тӀаккха бала вахана ву-кх, получается, хьан и болх хеташ хилча. И хьан болх бан а боху, цу балхах хьан жоп дала дезар ду хьуна. Ахь тахана хьайн болх биний, оха а бийр бу хьуна делахь, оха тхайн болх. Иштта доьгӀна хьуна тӀе а тийсина, короче, дӀахьийзор ю-кх оха а иза, дуй? Хьоьга ма яц и тхойгам доьгӀна, сохьтехь, шина сохьтехь, денахь, кхаа денахь лалор иза дац. Цхьа Аллах къинхетамца дуй? Хьоьга ма яц и 5 минотехь лалур дац, хьо куропатка лийр ма йо. ТӀаккха хьайна доьгӀна кечделахь хьайн дегӀ а дуй цу балхана. И ахь буьйцуш болу болх буй, ахь и болх бу бахахь, значит, и балхана хьо реза а хилла вахана ву цига. Нахана ток хьийзор ю оцу, короче, зударий хьабалийчий царна доьгӀна пластмассовый турбанаш еттар ю аьлла хьо вахана вуй, делахь хьайн дегӀ кечделахь цу хӀуманна дуй. Делахь иза а хир бу хьуна тхан болх дац, хьуна тӀехь и хӀума дан. болх бу кхеран, дац, типа, хьайн болх ца бича ца волу. Ер Межиев Салахь бохуш, муфтий ву бохуш, Путин дӀавоттийна. Хьалхо шерашкахь вахана, Сири вахана, цаьрца цхьа доттагӀалла тосуш, оцу юкъахь йоргӀа етташ, цара хӀокхунна дуьхьал кортош лецош, вежаралла чӀагӀдеш бара кхуьш. Со гӀийла хезаш вац, хезаш вуй со? Дика хезаш ву, Муслим, хьадийца. Йо, хӀинца царна дуьхьал леташ берш, уьш террористаш, радикалаш бара, важа алавиташ кхин вежарий бара. Алавиташ эшчи, уьш дукха сиха дӀатесия кхарош, ницкъ болчара дехьа лелхаш ма бай уьш боьлхуш лаьтташехь. ТӀаккха шайн вежарш орцах а ца бахарш, сиха важа правительство ю бохург иза къобал а йина, цаьрца переговораш еш дӀаболабала дагахь бу. Шайн вежаршка хаттача кхара, хӀокху чохь ладугӀуш хуьлучух тера ву, Салахь валахь, я цуьнан зам валахь, хӀокху чохь ладоьгӀна яьккхина ролик ю цуьнан. Цуьнан кхайкхам хилла, хьехар хилла, къамел ду кхара. Шайн вежаршка дуьйна хатта тахана муха бу шу, хьал муха ду, цхьаберш чубоьхкина бу шуна уьш, вуьш берш, и Ӏедал хуьйцучу хенахь байина шуна цара уьш къайлах, къулах, и роликаш ца йохуш, вуьш бевдда дуьйна. Шайна тӀера хӀумаш вахьа туьйсуш, кхечу махка Ираке дехьа бевлла уьш, цаьрга зӀене а бовлуш, хаьттича, хӀинца муха ду шу хьал, дохко девллий шу, аьлча, белларш сатевте кхин а вочух гӀуллакх бу, оцу новкъахь болуш белларш. ТӀаккха чубоьхкинчаьрга хаьттича, шу берийн хьал муха ду, нехан бераш мийра беттий царна дуьйна, тӀаьхьа тӀулгаш кхуьссий, тӀаккха шун бераш неӀалт кхайкхадой шуна, шайн къоман юкъахь хӀинца биса безаш ма бай уьш. Оцу нахана масал хир дара шуна, Салахь, хьо хезаш валахь, я хьан зам валахь хӀокху чохь. ТӀаккха цхьа кхоъ ву боху кхо, Салахь ву къамел деш, ролик ю кхуьнан, цхьа дукха хан йоццуш яьккхина. Цхьа кхоъ, шайтӀан кхо мостагӀа ву боху кхо, шайтӀан мостагӀий безаш ма бац яха. Хьажийн балхана луьйш бу уьш, луьйш верг хьажийна луьйш вац, хьажийх вуьйш вац, и оцунна хӀоккхул хан еллай, и цӀа вогӀур ву бохуш, и дуьйцуш, туьйра дуьйцучарна буьйлуш, кхийти со муьлш бу кхо буьйцуш, шайтӀан мостагӀий, ца безарш. ТӀаккха Делан ницкъах и шен хабарш дуьйцу кхо, Делан ницкъах дукха чӀогӀа тешаш ду тхо, и Россия йолчара дӀа а уьдуш, цига дӀа оьшуш берш, уьш бац, шу дац, Делан ницкъах тешаш. ХӀара 30 шо, хӀара вайн махкахь гӀуллакх доладелчхьана, вайн куьйгалхоша массара шуьга бохуш дерг хӀун дара, Джохарна тӀера ван буьйлабелла. Ӏеламнаха а, куьйгалхоша а. ХӀокхара Россия йоккха ма ю, карти тӀе а хьажий, хьовсийша хӀокху олуш, вайн Ӏеламнаха а, Делах тешаш болу мискачу наха а вай Делан ницкъах ца тешаш олура. Делан ницкъ, Делан ницкъе хьаьжчи, Россия хӀун ю? Олура, Россия, хӀара дуьне, хӀара дерриг дуьнеш кхоьллинарг АллахӀ Дела ма ву аьлла. ХӀокхара юха кхин дуьхьал хӀума ала йиш ца хиле, хӀаъ-хӀаъ алий, юха а оцу Россия йолчара дӀабодае. Шу хьадахарий, хӀинца адам чӀогӀа реза хир дара шуна, шу тӀамца чу дахарий. Цаьрца барт бан гӀерташ, цаьрга сатуьйсуш, иштта лелаш берш шу дара и Делан ницкъах ца тешаш, Салахь. Юха шуна Дала гайта а гайтира шен ницкъ. Шу чӀогӀа, аша чӀогӀа чӀагӀо йина лаьцна болу муьжгаш кӀай байракхаш айеш. ТӀаккха кхеравеллачо я дуьхьал тхан ницкъ бац тхо эш бохучо я бен кӀай байракх айеш ма яц, и машар беза тхуна. Ша ду цхьа чевнаш хилла дама а доцуш, я герз чекхдаьлла, де эшчо айяр эзарна юкъахь, 10 стаг висча айяр ша ду. ХӀокхеран комендатура шу бохучарна, масийтта бӀе стаг чохь волуш, 30 стаг вон бича, эццахь кхера а елла, хӀокхеран муьжгий, кхеран вежарий. И гуттар а дуьйна, эхье, беламе хӀума ма дай. ХӀокхеран вежарша и дира. ТӀаккха хьажех били бохуш, юха-юха и дуьйцу, хьажийн новкъахь шу хилча дуьйна, тахана кхана хьажа цӀа везаш хӀун дийр дара аша дан, иза гӀала юкъа хьан вогӀуш хилча? Къаьркъа духкуш туькана дӀакъовла эр дара хьажас, масала, къаьркъа духкуш туьки. ТӀаккха Шух хелхарш деш йолу, аш и базар хӀоттайна йолу дуй хьуна, зудий, божий вовшахкхетташ дуй хьуна, бийла а буьйш, и эвхьаза догӀуш, къам дуй хьуна, сийсаз доккхуш, хьайена йолу американский актёраш, Пакистане баьхкина хьеший бу бохуш, зударш хелха бовлуш, и къам сийсаз доккхуш йолу и бен дӀакъовла эр дара шуьга хьаьжча, вогӀуш лаьттачехь. ТӀаккха чубоьхкина нах, кӀентий, йоӀарий, аша йоӀ чу ма юллий, сихонца арабаха эр дара шуьга туьрмаш чуьра, Нохчийчуьра. Жамбетов хир ма ву хӀара, Нохчийчу вайн керахь ю, мехкан дай вай ду бохуш. Мехкан дай вай делахь, ша верг арахеца эр дара йоӀ, кӀант. ТӀаккха муьжгий дуй хьуна, сихха арабаха эр дара. ХӀара муьжгийн батош ма гина, ша лаьцна дӀавигинарш, хӀара батош яра-кх, хӀорш вайн мостагӀий бу шуна эр дара шуьга хьаьжча. Шу хьаьжийн новкъахь дац. Шу дуй хьуна Путин новкъахь ду. Хьаьжийн сий деш, хьаьжийн вирд лелош, и цхьа лицемерий шайн мунепакъалла дуй хьуна, мунепакъалла дӀадийча реза ма ца хуьлу шу, шайна довзуьйтча. Иштта хьал ду. Уггаре хаза дерг хӀун дара? Эца Сирехь уггар хьалха переобуться ца динарш муфтият яра. Башар вожа а воьжна, Ӏедал хийца ма деллехьа, уггар хьалха арабевлла муьтӀахь хиларш, тӀаккха хӀо цунах ала, переодеться ца динарш, переобуться ца динарш муфтият яра. ТӀаккха цунах шайн кечам беш хир ма бу уьш, дика ойла ма еза ахьа, Муслим. Шайн кечам, ойла, гӀайгӀа еш хир ма бай уьш шайн. ХӀо а хилахь. Уьш уггар выживаемый категори ю иза, кхетий хьо? Молланаш буй, уьш муьлхха Ӏедал царна выживать деш бу, хьо ма хаьий. Ткъа цунах тахана цига хӀуъа Ӏедал догӀахь, Путин дӀаваьлла, Путин меттана, там, не знаю, Байден вогӀахь, Байденан байӀат дийр долчарах бу уьш, кхетий хьо? Царна бен башхалла яц шайн цхьа эла хилчарна, лай болчарна бен башхалла ма яц шайн эла милла а валахь. Цунах тец меттехь масал хьагира-кх вайна. 20 шарахь, 30 шарахь и санна паччахь а вац, вай муьтӀахь хила деза, ва Дала декъал войла церан видеош хӀинца а йолуш ю-кх интернет чохь, церан муфтиш, заммуфтиш массерий, вай эскар, вай хьайнадиг, вай эла, вай паччахь, ас саннарг а вац. ХӀора хутбангахь Дала декъал войла, Дала тӀаьхье беркате йойла, цунна да декъал войла ала дезаш дара, окхунна санна, Ахмат Сила ала дезаш дара цигахь а. ТӀаккха иза хӀора хутбанехь, хӀора вистхуьлучохь ала дезаш дара молланчий. Тахана иза дӀаваларца тӀе когаш хьаькхна, тряпкан тӀе санна, сразу бахана, иштта, типа, шайн дан хӀума дацара, хӀу цунах, тхан керахь хӀума а дацара, иштта хьал дара, тхо сагатдеш дара. ТӀаккха ера йолуш йолу харцо ца гуш дацара, амма иштта кхин дан хӀума дацара бохуш, тахана бехказа буьйлуш, сразу вукху дехьа кхийсабелла уьш. Тахана иза массанхьа хир долуш ду-кх иштта. Тахана, тем более и санна болу молланчий, и Ӏадат ду-кх, и салахь доттагӀий бу-кх дехьа бевддарш. Кхетий хьо? Тахана кхара дийр ду-кх иза шайга дайтахь. Ну, хӀай-хӀата, хӀай-хӀата аьлла-кх цо. ХӀокху Муслимс аьлларг хӀо цунах, низам хийца ма деллахь, цу вукхаьрца цхьа юкъаметтиг ла еза, политик ву, тӀаккха шен пачхьалкхана сагатдеш ву бохуш, цхьа къамелаш дӀадоладалар совнаха, акхаринца хӀун лелош ду? Шаьш хӀинццалца харцонца циге бахана бохуш, нахана тӀе шайн седа баккхархьама тӀекхоьллина йолуш йолу цӀераш, шаьш розыске беллаш болуш болчу наха цӀа а юхуш, розыскера дӀабоккхур бара, цӀа мичахь бу, цӀа богӀий бохуш, кхин эхь а ца эцаш, нахана тӀехь и харцонаш кхолла а кхоьллина, и нахана и хьовзам а баьккхина, 10 шарахь нах оцу цхьа а кехат, цхьа а хӀума а доцуш, лела а лелайтина, шаьш болчу махкахь шайн хирг лела а дайтина, хӀинца диканаш хуьлуш волуш, 10 шо даьллачу хенахь Башар дӀаваьлла, тӀаккха Сирехь дерг а нормально хӀума хилла, тӀаккха акхарин йолу розыск ша нийса ца хилла. ТӀаккха хӀо цунах, Джамбетов. ХӀун ала деза ца, суна хаам хера, суна хьатӀайра со ца волуш. ТӀаьхьара цо шен видео тӀехь и ву цунах дозалла деш, къамел деш ву иза, юха цхьаболчарна луьйш ву иза. Церан тӀе толам баьккхинчара царна шу хиллехьара, шу адамах тера йоцуш хӀуманаш ю шу, шу адамах тера хиллехьара, царна санна цхьа звани хӀума а луш, кхин дерг долуш хӀума хир дара шу, бохуш, дуккха хӀуманаш дуьйцу цо шен оцу юккъехь. ТӀаккха ша цхьа онда керахь цхьа хӀума долуш, ша цхьана хӀуманна да волуш санна, къамел дийр ду вахо, вайна ма-аллара, шен гай доцург цуьнан керахь цхьа хӀума а дац, Жамбетов керахь, шен гай доцург кхин цхьа хӀума а дац. Иза керахь доцу дуккха хан ю уже. ТӀаккха и хӀокху вай дуьйцуш долчу хӀуманна хьокъехь, цуьнан юкъадогӀуш долу дела хьахо лерира суна. Цо боху, иштта луьйш ву-кх иза массарна а, чохь вист мел хуьлучунна а, оцу керстанех низамна дуьхьал мел волчунна а оран цӀераш йохуш, луьйш ву иза. ТӀаккха цӀий цӀена долуш бацара а дац, важа а дац, тӀаккха нах хьийзабе боху цо. Иштта цхьа Ӏаш бу, иштта хӀуманаш дуьйцуш болчу нах хьийзо беза, уьш биц ца беза, тӀаьхьа бахийта а беза, шайн кӀант сацаве аьлла, дӀабахийта беза бохуш, нах хьийзабе бохуш, и кхайкхарш деш, иштта, цхьана а Гергара нах хьийзабе бохуш ву-кх вуй? Шу гергара нах, хӀораммо видео мел йоккху, цунна дуьхьал ара а бевлла, камера хьала а яьккхина, видео яккха езар, я ара а довла, дӀа а дахана, шайн хӀума сацо езар, ну, сий тӀе кхийча ву-кх иза. ХӀинца цӀахь болу, окху чохь цхьацца къамелаш дуьйцуш болчу нехан цӀахь болу нах буй, церан сий тӀе кхийча ву-кх иза. Шу наха далахьара, шаьш сацор вара ас шайн хьенан минех бохуш. ВаллахӀи, хьо, Хьусайн, хӀокху чохь хӀуманашка ла а доьгӀуш, цул тӀаьхьа комментировать деш ма ду уьш. АллахӀ чӀагӀо ма йо ас, цхьаннахьа меттехь, я цӀахь а, я аренца а, хьо стаг хетта, я хьо цхьа адам хетта а, нормальный адам хетта а, стаг ма вац карош, мел чӀогӀа лехчи. Оццул чӀогӀа, суна схьахетарехь, Ибн Салул вуй, пайхамар замангахь хилла волу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мунафикъех корта бу аьлла болу. И цецвер вара хьоьгахь йолуш йолу мунафикъаллан. Иза цецвер вара, валахьара, хьоьгахь долуш долу хьолан. Оццул эхь ца хеташ стаг ву, цхьа цхьаъ дуьйцу, кхиниг дуьйцу, цхьа книжникаш дуй, я цхьа Ӏилманаш дуй, ша цхьа къаьхьа опровержение йийр ю, я бохуш. Хьо хьалха веана йолу меттиг яц, хьуна хаьа хьуна, хӀун меттиг ю. Циге ван а волий, юха дийца а къамел, хьо иштта кхонах валахь. Суна хӀун дагадеара, хӀан, цо дуьйцу? А вист хила, Абдулвахьид. Абдулхьакимс мийра а биттина, йо, цунах оьгӀазвахана иштта, йо, хила вурт бу боху, са дуьйцу хьалха. Дукха чӀогӀа кхетта хилчахь тера ду иза, походу. ХӀинца дийца болуш тера дац. Мийра ца биттина, тӀара диттина дерг юххе. Хин тӀера вала. Хин тӀера вала. Цхьа жима гӀалат вала, бехк ма билла. Вай, цо дуьйцучун коьрта чу хӀун догӀура хаьий шуна? ХӀинца Джамбетов да ву-кх, Европехь да ву цуьнан, доьзал бу цуьнан. ХӀинца дӀа ойла йича, хӀинца муха хир дара, вай я церан ден коча а дахана, хьайн кӀант сацаве бохуш, и волчу камера эцна даха а, юьхьӀаьржа хӀиттича муха хир дара вай, масала? ХӀинца и ду цо бохург, и лело деза, цо ша лелийна а ду иза. Вахана хьуллехь, Закаеве ваша волча а вахана, хӀунда аьлча шара байракх дӀатохий, хӀара дай, важа дай бохуш. Тахана дуьйна, церан да волчу вахана, я цуьнан дуьйна кӀант волчу вахана, и хӀума лелийча муха хир дара? И цу хӀуманна призывать деш ву-кх и, дай. Делахь, Аюпс аьлча, ойла йича, делахь, цул сийсаз цхьа а вуй тахь. Вообще сопротивление юкъахь, Ӏедал юкъахь цхьанна адаман саг ца хеташ, я цу агӀор болчарна, Ӏедал болу агӀорча, даже хӀинца действующий Ӏедал дуй, иза агӀо, цо агӀо лаьцнарш бац. Царна саг ца хеташ шайна юкъахь. Я Европехь болчарна, я Турцехь болчарна, я цхьанна агӀор, массо а агӀо, массо а флангига хьаьжча, мел йолу сопротивление юкъахь йолуш йолу жамаӀат юкъахь хьаьжча, Украинехь болчарна герга хьаьжча, и санна саг ца хеташ, суна тӀехь цхьа а саг хир вац, легча карор вац иштта волу саг нохчийн къоман юкъахь. Первый меттехь, и второй меттехь мила те? Маж дӀаяьккхина, оццул эхь ца хетана лела, маж дӀаяьккхитина дӀа цӀа яхана. Хьусайнас бохура, кхана кхунах хӀун хуьлу ца хаьа, хьайна мостагӀий ма бехьа олуш ерг бац, ша цхьаннах шек волуш вац бохуш иштта. къамел дан араваьлла ву ша. ХӀокхунна озуш верг мелла а кхийсаш волчу тера ду оцу балхах. Дела, цхьа хӀума хаьа суна, цхьа хилахь дуй, Дала тӀе ма кхачдерг хилахь, цунна ваха меттиг боцу-м хаьа суна кху дуьнен чохь дуй. ТӀаккха цо хӀун эр ду хаьий шуна? Ша нуьцкъала охьахийшош дац, етта а йоьттуш, короче, иштта нуьцкъала шега дайтина хӀума дарий бохуш, воьлхур ма ву иза дац, эхь ца хеташ. Дела, дукха воьлхур вац, воьлхур. Дукха воьлхур вац. Вежарий, кхин цкъа дехар ду иштта, эцу хьолехь нисбелларш буй, цара дӀабигна, дӀахецна, я ваша дӀавигна хуьлийла, кӀант дӀавигна хуьлийла иза. И цигахь долу хӀума дуй, и ша верг, в любом случае, цу карахула чекхваьллачунна и нах бовза ма бойзий. Церан цӀераш, фамилиш, и цара йолу информаци юй, мел кӀезиг а дуьйна, для себя зафиксировать де еза, тӀаккха вайга хьаэцча, вай тахана шадерг дуьйна цхьа публиковать ца деш а, вайгахь юьтуш а шорта информаци ю, иза вайна оьшур йолуш ю, мила хӀун лелийна ву, мила мичахь ву, и хӀума фиксировать дар дехар ду-кх. ХӀораммо дац, цу чул чекхволуш верг вуй, цо и фиксировать дар. Масала, цу чохь дуьйна хьо пытать винарг мила вара, тӀаккха вай къамел динарг мила вара, цу чохь хилла долу хьал дуй, и фиксировать дан дезаш ду. Иза хьуна хьайна-м дицлур дацара иза. Хотя дуьйна дицдала йиш йолуш хӀумаш дуй уьш дуй. Хотя суна-м бакъдерг дийцича цхьа а ца вицло уьш царех дуй, сайга дуьйна. Раз хьаьжжаг сайга дуьйна, ши дош аьлларг суна ша берш дага а боху. Хьан хӀун аьлла а хаьа. ТӀаккха и хӀумаш дуьйна тахана конкретно хьан истори вай фиксировать ца йичи, и хӀун лелош ву вайна билгалдалар, иза коьрта ду шуна, мила хӀун лелош ву хаар дуй. ТӀаккха белхаш дӀадолош хилча, уггар дуьйна коьртехь берш муьлш бу, хӀара хьанна тӀе дӀадоло деза а, короче, дац. Приоритет нийса расставлен хила езаш ю вай. Цхьа доккха зулам деш верг вац. Иза хьалхе саца а веш дац. Иза чу а волуш дац, и суде дӀа а луш хӀума дан деза вай, дуй. Да. Веза. И ваша дагавогӀу, я балахь, накъосталла деш. Иштта цо санна примерно кхечаьрга шайн балахь делахь, вехделла дацахь, накъосталла де аьлла, и направление дика ма езара, иштта вистхила, и хаза масал ду кхин накъосталла. Кхетий хьо, Субах? Кхета, кхета, да. Суна чӀогӀа вон хеза, но кхетам кхетий со боху. ХӀинца цу балхашкахь, хӀинца вай дукхах йолу карайолуш йолу информаци, иза цу системи юкъахь болчарна дика ма хаьа цу юкъахь лелаш дерг. ТӀаккха цу юкъахь цхьа нах бу, цига балхара дӀабовла лаьа царна, амма дӀабовлийча бац уьш. Уьш дӀабовла аьлла дагадеъчи, короче, со дӀаволла волла аьлларг хийла Украине вахийтина меттиг бу, тӀаккха шаьш дӀабовла бохк, ну, лаьа аьлла иза даже ала ца баьхьаш, цу юкъахь шорта нах бу-кх хӀинца бисина. ТӀаккха цхьаболчаьрга, цаьрга иштта цхьа доьналла кхочий, цара хотя бы информацияла буьйлало-кх уьш. ТӀаккха и бахьана долуш, алхьамдулиллахӀ, вайна дика информаци хьакхочуш, и нахана тӀехь таӀзар деш верг, тӀаккха, дуьйна, церан сурт хуьлийла иза, дуьйна, церан адресаш хуьлийла уьш, церан машенаш хуьлийла уьш, уьш лелаш йолу меттигаш. Иштта билгал йолу. Цундела хотя бы хьо цигара дӀаваллуш вацахь, я дӀавалла кхоьруш велахь, кхана, дуьйна, АллахӀна дуьхьал ваха везаш ма ву хьо. Рано или поздно. ТӀаккха и тоба хотя бы хьайн кийрахь а дина Ӏаш волу, иштта хуьлу-кх шу. Хотя бы хьайн цхьа оправдание хир ю-кх хьуна, я АллахӀ Дела. Иштта бахьанаш лела ма дира ас, дуьйна, цхьа жима, дуьйна, айса лелийначун дац, дохко ма ваьллера со дац, тӀаккха и нисдан, короче, цхьацца бахьанаш ма лелийра ас, Делан мостагӀий, короче, дай. Кхарна юкъахь дерг ара а ма даьккхира ас, дуьйна, рисковать ма дира ас аьлла, цхьа оправдание хир ю хьуна, иншаллахӀ. ТӀаккха цуьнах бахьана даьлла, цу юккъара, дуьйна, дӀавала АллахӀ, дуьйна, цхьа аьтто баа там бу хьан. ХӀунда аьлча АллахӀ карахь ду хьан хьал а, тхан хьал а, массеран хьал а дуй. АллахӀна хала дац, дуьйна, хьо паргӀатваккха а царах дуй. Цундела искренне делахь а, аша цхьа бахьанаш лело деза. Кхана Ӏуьйранна аша цхьа къамел дийр ма дуй аша, тахана гина-кх вайна цу Сирехь дерг а. Тахана, дуьйна, оцу бехчалгаш санна, короче, дац, типа, дӀасакхуьйсуш бу-кх и нах цара дуй. ХӀунда аьлча царна яц цхьа оправдание. ГӀоле дӀа мусорки тӀе дӀа а бигна дац, цигахь, короче, герш деш охьакхуьйсуш, короче, дац, мусор тӀе охьакхуьйсуш, гӀала юккъе йолу коьрта хӀумаш еш, типа, лоьхкуш, как бы, лелош бу кхин нах. Кхана Ӏуьйранна шу шайн цхьа оправдание лаха хьовсур ма дуй шу. Амма цхьа бахьана цхьа хьагайта дац шайна, шайна оправдание ю аьлла, хотя бы цхьа масал гайта, цхьа бахьана дуй и хилийта шайн. Хотя бы шайна юккъехь дерг хьадийцина а, билгалдаьккхина а. И система яц, и йохийта лууш ву йо, хьуна тӀехь харцо еш ма ю иза. Хьуна балхара дӀавалале, эцу системо хьо балхара дӀаволуьйтуш вац. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна Украине чу кхоссина вета мегаш ву. Хьуна тӀехь еш ма ю и харцо, хьуна тӀехь йина Ӏаш ма яц и система харцо. Хьуна тӀехь еш ю иза. Цундела хьа тахана аьтто бу накъосталла дан. АлхьамдулиллахӀ, и саннарш бу, бац уьш цхьа сотнями. ХӀинца шу кхана Ӏуьйранна хьала хийцалахьама, шу тысячами хир ма дуй, со а вара, со а вара, суна а ца лаьара, со а ницкъалгӀа латтинера, суна а дӀавалла лаьара бохуш. ТӀаккха тахана гӀо деш дерш хила дезаш ду шу тысячами. Цундела, да, шу карахь ду иза, дуй? Шу карахь, тхуначул карахь чул дукха хӀума ду, шу доступ к информации ю, шу карахь герз ду, шуьгахь удостоверениш ду. Тахана тхойга дан ца луш дерг далур долуш ма ду шу. Делан. Да. Тахана Ӏуьйре со шуьца вара аьлла, дӀавазавелахь, бале, дӀабазло алахь, Хабарш кхоьхьуьйту цхьаболчарна, да. Амнистационный список уже дӀайолийна шуна по-любому, лаьа ца лаьа. Йолийна, дац, хабарш хьан кхоьхьуьйту, дац, Делахь, шаьш иштта, шаьш шу хьехамашка ладугӀуш ду, шаьш шуца а ду. Сагатдеш бу. Да. Иштта хӀоццу цига список еш, елахь дӀаязъе аьлла дийш цаьрга, короче, дац бохуш, хабарш-м кхоьхьуьйту, дац, кхана Ӏуьйранна цхьа хӀума хийцалахь, короче, со шуна гу шуна бохуш, дуй? Иштта хабарш хьакхоьхьуьйтуш-м бу. Так. Ткъа бахьана дан деза аша дац, и шаьш шу список юкъахь хилийта. СубхьаналлахӀ, ойла йича хӀинца, цу Сирехь лелларг дацара, хӀинца, вай къоман хьехам хир болуш. ХӀинца мича кхаччалц дӀадахийша ю церан зулам? Мичахь ду церан доза? Мичахь совцур бу уьш аьлла, вай хаттарлахь церан доза дан а дац шуна. Чтоб вы понимали, доза церан дан а дац шуна. Тахана хӀинца вайн цхьа хала хета-кх вай, нохчий ду, там, къона хала, кхидерг, цхьа юкъахь лелаш, цхьа хӀуманаш, гӀиллакхаш. Вайна гергахь хӀинца тахана саг дӀа а вигина вийча, бохам бу-кх иза, масалан, цу доьзална а бохам бу, и дагахь балам бу царна, иза дагахь латтор ду цара, там, кхидерг чу да гӀертар бу уьш, и талла а гӀертар бу уьш, масалан, нохчий берш. ХӀинца, вайчара, вай берш мичахь бу аьлла гӀерташ ву-кх со. Тахана, хӀей, вай вежарий болчу хенахьа, вай сий лардеш, вай вежарий болчу хенахь лам чохьа, 5 шо хьалха, 6 шо хьалха, 7 шо хьалха, цара и хӀума, царна дага а ца догӀура и хӀуманаш дан. Чтоб вы понимали, тахана нах дӀа а буьгуш просто Украина чу кхиссий, ахчанах, боркий, тахана, масалан, просто дӀа а вуьгуш саг, цхьа хӀума наркотик йоӀан, масалан, цхьа хӀума, тӀе кхул, подкинуть йо 500 тысяч, 300 тысяч, 800 тысяч, миллион дохуш, Ӏаш ма буй уьш, уже дан хӀума дац церан. Иштта оцу тӀе хьоле тӀедаьлла и тахана. 5 шо хьалха, 6 шо хьалха муха дара иза, тахана муха ду. Цу хенахь вообще дуьйцуш хезча, Дела, иштта хир ду аьлча а ца тешаш, хьал хир дара цу хенахь хезча дуй. А ерш мича кхаьчнера хаьий шуна? 54 года чӀагӀбелларш. То есть 59 шарахьа, шаьш цкъа а цкъа легар бац аьлла цу тӀе бевллера уьш. ТӀаккха и низам ма до того эхь доцуш даьлла, хӀинца хуьлу-кх, ойла еш тахана гӀала юкъахь, яма а яьккхина, зама до тахана, яма а яьккхина гӀала юкъахь. Шен TikTok хьала а латина, шен TikTok эскар дуй, хьала а латина, и шен снимать еш коьртах тапча тухуш чу кхуссу цо нохчий, цхьаъ кхуссу, шиъ кхуссу, и яма хьала юза-кх цо. И яма хьала а юзи, цунах дозалла деш, Facebook чохь, Twitter чохь, шен TikTok чохь яржа юра оцу эскаро иза. Цара шаьш чу кхиссина ю шуна, кстати. Цара шаьш снимать йина ю шуна. Прямой цу хенахь чу кхуьйсуш а яра шуна уьш. Видеоша, оцу интернет чохь гулъетта дуккха ю шуна, оцу Делан мостагӀийн, цхьа зама санна болу нах буй цу цӀахь, иштта цигахь ма барий и зама дахар. И цигахь барий патриотар. Кхетий шу? ТӀаккха цара шайн дагахь шаьш цкъа а цкъа легар дац бохуш, и хӀума болх хьабинера, тахана уьш, ког хьалха кхаза а кхазаш, лами тӀе хьала а товш, подъёмный кран тӀе хьала а тосуш, тӀера хеча а йоккхуш, тӀера цӀока а йоккхуш, тахана цецбохуш бу цигахь, дуй? Къомо шаьш цецбохуш бу уьш. Ӏедалиг цигахь хӀума далаш дац, керла Ӏедалиг цигахь хӀума далаш дац. Уьш совцалаш бац цхьанна дега. Кхетий шу? Тахана вай доза дийца дуьйладелча, мича кхачийш ю церан доза, цига кхачийш ю шуна церан доза. Тахана хьо, хьан тайпана мел волу саг, яма а яьккхина, прямо на виду у всего мира, хьетӀи топ еча, ями чу а кхуьйсуш, вай иштта Ӏахьа цу тӀе догӀур ду шуна, ала гӀерта цо, и низам дуй, шайн пульс проверять еш жим-жим бохуш ма боху уьш тӀе, цхьана дийнахь ма ца дой цара иза, цхьана дийнахь дича ца доцу иза. Жим-жим бохуш, хьан бохуш бу уьш, кхетий шу? А тахана иза юха ца тоьхча, иза гена долу шуна. Цундела и Делан мостагӀий церан шайтӀан эскар, церан доза дан а дац шуна, царна цхьа а сий ца девза шуна, цхьа а гӀиллакх ца девза шуна, цхьа а дин ца девза шуна, церан цхьа а стандарт а яц. Царна гергахь абсолютно я адамал дац, цара уьш акхарой царел дуккха а туьйлуш ю. Цунаха тахана хьо садеттачу вегӀа дуй, иза а ган дезар ду кхунна, иза а ла дезар ду хьан кхана дӀо. Монголаш дагадогӀу шуна, Ираке хьабаьхкинчу хенахь 2 миллион, 2 миллион адаман урс хьаькхна-кх цара цигахь, 2 миллион адаман урс хьаькхна-кх цара, нохчий бусулба нах бу шуна цара байинарш. Бусулба нах бу шуна цара байинарш. Оцу тарихо вахьдиллина ду-кх иза. Цу хенахь оццул тишделла, бусулбанийн хьал тишделла, хӀу яра, монгольский эскархочо, собар делахь, со урс дахьаш хьан вогӀан, Ӏабиллахь и корта аьлла, корта Ӏаббилла вегӀара иза, вахана шен тур хьадаллалц, цо дика хьадаллалц. Иза маца хуьлуш ду? Шен дин цо Ӏаддитахь, шен сий цо Ӏаддитахь, шен доьналла цо Ӏаддитахь хуьлуш ду иза адаман. Ткъа цунаха иштта лай амал эца йиш йолуш дац бусулба нах. Бусулба наха иштта хила йиш йолуш бац шуна. Иза тӀаьхьара шайна цхьа масийтта случай коьртачу яй суна. Оха тӀаьхьара хенахь как бы нислуш хӀумаш ду уьш. ЦӀахь цхьа жимма цхьа хӀумаш дӀадуьйладелча, тӀе подрываш, дронаш, обстрелаш. Цкъа матта ца олу цхьа кхо-диъ шо, пхи-ялх шо, цхьацца ахчанаш тех ца олу цхьа саг дӀа а вигана, ахча даккха. ТӀаккха масийтта случай ю-кх уже зӀене а бовлуш, шаьш и ахчанаш деххаш бу уьш цхьа по беспределу. И ахчанаш юхадерзина меттиг бу-кх. И шен къинтӀера валла, иштта цу хьоьгара ахча даьккхинера, как бы, иштта дӀа а вигана по беспределу аьлла, Путин пехотинцаш буй, как бы, цара. Уьш кхерабелла, иштта случайш дӀаюьйлаелла. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, бекхиш цхьа случай пока вайга хьакхаьчча яц иза. Но массарна а дон дӀахезар ма дуй шуна. Массарна а дон дан деза, иштта хотя бы и. Шаьш иштта нахе даьхна долу ахчанаш дуй, уьш массара а дӀало, и дика масал ду шуна гайтинарг. Шу дон коллегаш дуй, шуна хууш, ца хууш дон, къеллара лелош хир ду цара, амма иштта случайш йолуш ю. Уьш кхерабан дукха хӀума оьшуш ца хилла. Окхаьна цхьа кхо-виъ къонах вуй, цу Нохчийчохь тоьаш ву, уьш кхерабан. Цундела массара а шаьш даьхна долу ахчанаш дуй, уьш а юхадерза де. И нах къинтӀера бовла дон, къинтӀера а баха. ХӀинца цхьа жимма хан нисна шу, иншаллах, дукха хан-м, иншаллах, ца йисна шу дуй. Цхьа кхо-диъ де хьалха сан накъост боху шайн юьртахь цхьа а жима стаг вац боху висина. Цхьа тӀаме дӀакхехьна уьш, юха цул тӀаьхьа оцу махкара, республикера арабевлла, наггахь виснарг ураме ара а ца волуш, иштта чохь Ӏаш. Ткъа гӀали юккъехь дукхахберш кхечу къоман нах бу боху. Къоман боцчу кегий нах, узбек, таджик, армян, цхьа бригада чу бохуш, хьа а яьлла, белхалой, строительш. ХӀинца йоккха нах хӀокху милицехь болчеран ойла еш, шайн къоман болу нахана тӀехь дечиг доккху кхара, цхьа къам лардеш буй, порядок латтош буй бохуш, и хӀумаш ийцуш. ТӀаме хьажош верг шайниг ву кхеран. Муьжгий паргӀат лелаш бу, туристаш бу бохуш ма кхара гехь лелабо, церан когаш бийр болуш оцу хьол тӀе евлла уьш, паскуднаш. Оцу къомехь ду йолу мел оьгӀазло шайна хир ю, даг чохь мел чӀогӀа оьгӀазло латтош ю аьлла. И хӀума ца хаьа те шуна? Шуна, шун бераш тӀехь ястор бан ю цара? Оха дерриг къомо цхьа кӀеззигчу ког шершина хьал хийцаделча. Шу Путин шен лууш хен йита ма йуьту шу, Асадан цунна йогӀуш яцара. Башир бохуш йолу и гӀаз ма йиттара дуьтур ма ду шу. Валлахи биллахи. Да, иза вара, 50 шо дара цара уьш ларвеш болла, уьш церан лай болла, церан пехотинцаш болла. Цхьана дийнахь дӀавуьйхкара иза. Аьлча дерг динера суна, Салахь, уьш цига боьлхуш болу шайн красношапочный тӀемалой бацара. Уьш декъала богӀан ма вара и поппицани. ТӀе хӀума тухуш дуй, тӀе шеч тухуш. И уьш цу хенахьа, получается, шайн эскар дӀаэгӀитана акхар, шайн пехотинцаш дӀаэгӀитана акхар, Башари царни цхьана магӀарехьа, цу Ӏедалан тахана цигахь долуш долу Ӏедалан дуьхьал тӀом бан. ДӀаэгӀитана акхар, тахана эхь ца хетча, кхеран вежарий хилла-кх цара. Эша накъостал дийр ду шуна, порядоке нах дӀа а баккхийта, вешан хьала ма ца хьаькхи вукхара. Ткъа цунаха и цхьа эхь ца хеташ политика яц, цу хенахь кхаьнна дуьхьал тӀом бина, цу хенахь изза Салахь ву-кх уьш декъала беш веана, цу аэропорте кеман хьалха лаьтташ. Царна дуьхьал тӀом бина, хӀинца юха полный 180 градусов хийцина акхар шайн риторика юй. Цунаха эхь ца хеташ нах бу уьш. АллахӀ Дала вай дийна долчохь вайна хьагойтуш ма дай иза тахана, оццул уьш тӀигал буьйлуш, оццул шайн политикаш хуьйцуш дуй, шайн хозяину де аьлла гичхьана бовлуш бара уьш бомба дика аьлча. И деш хьаболуш бу. Кхеран лицемерах цецваьлла вер вац. Да, ТӀаккха шайх мунафикъаш аьлча, новкъа дохур ду-кх, мунафикъаш, кхин хӀун эр ду шух? Дела, царна почёт ю-кх иза, баде деза. Царна новкъа дан декхар дац. Вежарий, шайна вистхила лууш, вистхила йиш йолуш ву шуна. Кхузахь цхьа рогӀ йолуш цхьа хӀума дац шуна. ПаргӀат ду шуна тахана. Хезаш вуй, вежарий, хезий? Дера хеза. ЧӀара кхуьйсуш зӀе чӀогӀа ледар йоху меттехь. Иза Муслимс ялсаманехь хьажа. Дала къайле тайойла цуьнан. И вуьйцучу хенахь тӀетаӀийна вистхила хьажийра со. ХӀинца, масала, ас представить, и кхин цӀа веа-кх иза. АллахӀ ницкъ кхочуш хӀума хилийта. Салахь суна бахара. Хьажи болх, хьан цӀа веана, цунна йоккха офис, цунна йоккха меттиг тоьлларг лур ма яри цунна. Цхьа шеко йоцуш, тӀаккха кхеран некъа тӀехь хьош къобалдеш хила везаш хир ву-кх иза, кхара къобалвеш. ТӀаккха цу чохь российский флаг хир ю цуьнан дӀатоьхна. ТӀехула дӀатоьхна Путинан сурт а хир ду. ТӀаккха Путин дика саг ву бохуш, Путин хеста а веш, иштта Ӏийвезар вуй техьа цуьнан? Иштта представить, соьгара ца вала, Илсхан-Юьртара Хьажа. Кхара муха представить ду-м ца хаьа суна иза. Царна первый такфир дийр дара аьлла хета суна Хьажо. Иза юха вогӀу дуй. Дуьххьара Делан мостагӀий ю шу аьлла дӀакхайкхош, иза хир вара аьлла хета суна. Иза цо хьалха и болх бина хиллехь, совет Ӏедало махкара а ваьккхина, набахти чу а вахийтина, Сибре а вахийтина, хьийза а вина, цу чохь, масалан, таӀзар дина вийна волу саг, масалан. ТӀаккха тахана кхара хӀун эр дара цо, Дала? Тахана, масалан, хьо, масалан, оцу хӀуманах хьо чекхваьккхина волу сагана ахь хӀун эр дара? Иза эр дара цо, царна Дела ма Путине пехотинец ю шу аьлла, дуй, и хир дара цигахь, хӀумма хир дацара. Иза 100% ду, иза церан офис чу иза ваха хуур вацара хьуна. Иза вай чат чу вогӀур вара, церан офис чу ваха ца хууш, дуй. Цу хенахь хилла йолу тюрьмаш яц и российский, Шлиссельбургский тюрьма, цу хенахь хилла йолу хӀинца российский хьакхара нах чохь латтош йолу тюрьмаш яц и Хьажа чохь ваьллинарг а хӀинца. Иза тюрьмаш яц. Ю, Новгородехь чохь ваьллина ву хӀокхуза. Да, аш дай. Цхьа жин хьадера. Жинаш меттах дера. Кхин хӀума аларна пайдана яцара Путине лайш. Ахмат Кадыровс Ӏамийна уьш иштта къамел дан, кхинарг ца хаьа царна цундела. Ахмат вац, цо Ӏамийна бохурш дац. Ахматций, цуьнан кӀантций. Астагфирулла. Муьжга шайга олуш дерг хир ду-кх аша бохуш дерг хир. Иштта къамел ца дина, кхин хӀун юьйцур яра аша? Цара вовшах деш къамел дона, Муслим. Именно иштта къамел до цара. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Марша вогӀу, Муслим. Хезий со, вежарий? Со хӀинца тӀехь бай чу ца ваьлла со. ХӀара и Муслим чӀебарло вистхуьлуш волу момент, яц нис эцу моментехь уже чу ваьлла ладугӀуш вара со шуна. И тема а хӀинца хьаьжира со. И цӀахь цхьа харцонца дойуш долу берашах лаьцна. Иштта бохуш ву-кх со хӀинца. Юй, яра, дӀайоьдучун эфир. Йо, йо, иштта, цунах лаьцна. ТӀаккха хӀинца хӀокху Муслимс олуш цхьа хӀума дагадеанера суна, цундела иштта цхьа жимма хан яьлча къамел дийр дара ас. ХӀинца и вай цӀахь долчу хенахь, начале нулевых дерг дуй, и хьахадан лаьара суна. И цу хенахь и тӀом дӀаболуш ма дарий, шо цхьа начало ярий. Ткъа и къизаллаш дӀайолуш хан а ярий, дӀадолуш дара кхин цхьа гергарнаш дӀабигар, хьийзабар, я, например, цхьана штурм ечу хенахь хьан чохь да-нана далахь, уьш а байора-кх, чу герз бора-кх, дукха случайш яра-кх цу хенахь. Живьём нана а йогуш, муджахидин уллехь ца хуьлу. ТӀаккха да чохь долу бераш, хӀусам, нана а леш. Ну, уьш дукха-дукха хӀумаш цу хенахь хилла дара-кх. Ткъа иштта постепенно мелла а цхьа радикализация яц, цо тӀеӀаткъам ма бой, цо и ца беш ма ца хуьлий. И вот уже цу хенахь, суна дагадогӀу вежаршна юккъехь и хӀума леладо делира, цара вайна хьан дийриг царна дӀадийр ду вай бохуш. Цара вай дай-наношна герзаш туху, цара вайнаш бой, вай цайнаш бойур бу вай бохуш. То есть цу тӀе дӀадоьдуш дарий уже. Цара хьан диннарг дӀадийр ду, цара вайна хьан туху, вай цай гергарчарна дӀатухур ду бохуш. ТӀаккха хӀинца, хӀокху Чачакхахь вайн цхьа ши-кхо шо ду-кх Чача дӀайолаелла. ХӀокху Чачакхахь вайна а хезна-кх кху чохь цхьацца къамелаш деш хуьлу-кх, цай зуда а берашна дӀадоькъур ду, цара хьан диннарг дӀадийр ду бохуш, да, вай а иштта къамелаш дина-кх, иштта мегар дац шуна, ма де там, бусалба динехь мегаш дац, куьйга баьхкинарг бен вен мегаш дац. ТӀаккха, ну, и настроенеш ю аьлла ала гӀерташ ву-кх со. Цу хенахь яра уьш, начале нулевых эр ду-кх вай. Уже оьгӀазло цу тӀе дӀаяхана яра уьш, ткъа хӀинца а яра уьш, хӀинца а ю, гуш ду вайна уьш нахана юкъахь. Ткъа иштта цхьа харцонца и цӀахь юьйш йолу молодёжь яц, дӀа а буьгу уьш, буьйш бу уьш, тӀаккха кхин для устрашения деш ду я, кхеташ ма ву и, ша веги цунах, и нах цхьа кхерабан гӀерташ деш ду и. Иза чӀогӀа цхьа кхераме хӀума ду аьлла хета суна и чӀогӀа. Кхераме муха ду? Масала, цхьаверг-м вен а вийна дӀавигча, цхьаверг кхералур ву цунах, ша вуьйр ву аьлла. А цхьаверг, наоборот, кхин чӀогӀа радикально хир ву. Ас ма-аллара, начале нулевых дара и хӀума ца хуьлу. Цай гергарнаш байа беза, царна чу тоха мегар ду, царна чу гранатомёт. Масала, цу хенахь иштта уллехь гергара саг хилча, герз ца тохара, уллехь гергара саг хилча, фугас ца эккхийтора. Масала, хӀусам чу гранатомёт тоьхна дӀаваха а проблема яц, и тӀаккха чу гранатомёт ца тохара, хӀунда аьлча чохь нана, йиша, ваша бехк ма бац и цай олий, цхьа иштта дара ала гӀерташ ву со. Ну, цу хенахь уже цхьаболу вежарий хилла вара, и оьгӀазло а йоьдий, хӀан-хӀа, цара вайна а детта, вай царна а чу детта деза бохуш. То есть элемент ю цхьа, радикальный элемент, иза даимна йолуш ю. Вот иза суна чӀогӀа цхьа кхераме хета, и тахана, масала, цхьаберш озалур бу цунах, а цхьаберш шайна дика ду, цхьаболчийн дай-наной бу, гергара нах бу, уьш дӀабуьгуш хьийзор бу, аьлла ийзалур бу уьш. Уьш дӀа а бигна, масала, дай-наной байи-кх, уьш дӀабехи-кх. Получается, цу саги делха а, дика а дац-кх. Цо ваха а вахана, шен дог даьчча, цо оцу сотрудникийн чу герз тохур ду цо, я цу чу топ тохур ю цо, я гранатомёт тохур ю цо, я фугас оьккхуьйтур ю цо, и уже бен дӀа а хир дац цунна. ХӀунда аьлча оьгӀазвахана ву, радикально хилла ву, и типа дӀаяьккхина боькъамаш ю уьш бохуш. Вот и хӀума чӀогӀа проблемне хета суна, цӀахь болчара цунах ойла ян еза цара. И шайна а, шайн гергара нахана а и хӀума бале даккха йиш ю аьлла. ТӀаккха иштта оьгӀазлонаш нахана юккъехь лелаш ю, хӀокху чохь, чача чохь иштта къамелаш деш шуна хеза хила дезаш ду. Оха иштта нахе, хӀан-хӀа, мегар дац, тӀе ма кхийдалаш, уьш бехке дац бохуш. Вот и хӀума дуй, оцунна ойла ян еза, и тӀаккха кхана уьш сеца баа хала хир ду. Масала, хӀинца кху чохь вай къамелаш хила ма хилий, Ӏедал хийцадеш дӀадоькъур ду бохучу нахьа, гергарнаш хьийзабан мегар дац, гергарчарна декъа мегар дац, зуда а, бераш а бехк бац бохуш, хӀан-хӀа бохуш, чу гӀерташ хуьлу-кх вайна тӀехь ала гӀерташ ву-кх со вайна, чу гӀиртина-кх нах. Вот иштта радикальный элемент даимна хуьлу, вот и хӀума вайна юкъахь ойхаза долий. И ойхаза дала меттиг йолуш ма ю, Алжирехь хилларг дагадаа ма дезий, 90-х годах. Цхьа чӀогӀа ойхаза ма даьллийрий, ойхаза даьлча чӀогӀа ойхаза долий. Цундела цӀахь болчара цунна ойла еза цара, и хӀума по беспределу нах байара, до какого-то момента цо работать до, до какого-то момента, а потом цо болх ца бо. Если в начале нулевых до этого не дошло, мелла иштта ца гӀоль, собаре хуьлуший, цхьа мелла цу хенахь берш кхин нах бу-кх, цхьа мелла боккхий бу-кх цу хенахь берш. А хӀинца дуккха хьалакхиъна чкъор ду, уже 20 лет цу бухахь ду, и са детташ ду и. То есть на протяжении этих 20 лет са детташ болу, масала, да-нана дӀаделира-кх цунна, бац-кх цунна, белха, бека дӀабига а бай, шен хӀу дичи шек дӀавац-кх. А хӀинца луьра хан ма ю юхане тӀейогӀуш, юхане ойхаза догӀуш ду, Россия хьал леш ду, чу герз да йиш ю, чу фугаш я йиш ю, чу Украинера дронаш да йиш ю. ТӀаккха иштта цхьа оьгӀаз бахана болу и нахана карда долой, вот тӀаккха цунах цхьа мелла радикальный, жёсткий гена дер ду и хӀума. Цундела цунна мукъана ойла еза цу цӀахь болчара. Иштта бехк боцуш, бойуш болу нах буй, иштта хьарам хӀинцалц 10 шарахь, 5 шарахь вийчи, цхьа хӀума ца йинера кхара, хӀума йийр яцара кхара бохуша. Ну, гой шуна, иштта зама хийцалуш хуьлу, и цунах и хила а хила йиш ю шуна. ХӀума иштта ма леладе. Цунах зулам хир ду, масала, шу дай-наной, шу чохь болу доьзале бехк ма баций. Царна а цунах бала хир бу, тӀаккха я тхуна а дац и хӀума дезаш, хӀунда аьлча и нах тхан а ма буй уьш сецо беш. Кхана Ӏуьйранна Ӏад де мегар дац и бохуш ца хуьлу. Уьш тхуна а реза боцуш бу шуна, иштта оьгӀаз дахана чкъор ду шуна. И иштта радикальный нах даимна хила бу шуна, хир болуш бу шуна. Вот до этого доводить ма де. Вот эти бессудные такие казни, которые ца хуьлу делаются, и всё равно иштта накапливаться до шуна, и радикальный хӀума ду, и тӀаьхьара тӀе Ӏанад воделча, и чӀогӀа эрш дер ду шуна. Вот и ала валларх со. Эжи, со. Ворон, ворон, хеш ворон, Аслан. Эц на днях эц а вуьйцаг вац. Эц из той категории. Эц комментарий шохар язина яв, эца комментарий шо ишт эца буьх хӀуман связан дол хӀумша забарш мои, иза мои, аьлла язинчул тӀаьхьа, таваш зайни ваьлла. Цо бахарх, допустим, цара вай найноши сий тӀе кхийча бахь, церан найноши сий тӀе кхийда а деза, цара вай йижарий хьийзош белахь, церан йижарий хьийзо беза бохуша. Шорта хан яй, всё равно вукхам ца хилар, сопримерно, допустим, кхета вай, эдукъ иза дуй, всё равно шечун тӀехь висар. Мо бахар цо соьга. Далил дала де бахар динехь, короче, дац, мекаш дац цара. Дела, хӀокху чохь дийцан ду иза мутӀайламаш кхидӀа, короче, скорее всего, дуьйцар дона, цунна отдельно далилаш далон ца хаьа суна аьлла, иштта Ӏадвитар къаси дай. Я, вай хьалха окху чаташ чохь иштта цхьа къамел хилла, прям иштта аудио къамел хилла дага ма догӀу суна, цхьаболчара жёстко къамел ма дира. Та уьш примерно муьлш бу хаьа суна, то есть цхьа къахьега лелла нах хаа бара уьш. То есть шаьш цхьа лелийна долу хӀума гуш дара кхин. Абсолютно ас дуьйцучунна я вай дуьйцучунна чот дӀаеш бацара уьш. Тумсо чат яра моьтту суна ца хуьлу. Абсолютно пусар Ӏама хьа ца юргӀа цара. Хьан диннарг дӀадийр ду шаьш бохуш ца хуьлу. Каелларг аьлла. И вот представь де, иштта хӀума дан доладелча, бусалба динехь уьш сецо безахь, как бы ца хуьлу, мегаш дац аьлла ца хуьлу. А уьш бан ма бу, уьш хила ма хила, и вот и радикализация, иштта цунах, иштта ма хуьлу, иштта ма хуьлу радикальный саг ца хуьлу. Ахь цхьа 100 саг, например, дика ду, ахь вахьа а таӀор ву, ахь кхера а вийр ву, цхьаммо ван гӀараш аьлла. Цо и хӀума дийр ду кхин. ТӀаккха цунах масал эцна кхечара, цунах масал эцна тӀаккха кхечара до и всё, как бы, дӀадоьду кхин, дӀадоло кхин. Всё, мегаш санна ма хуьлу, дӀа ма деллой и. ТӀаккха уже вай дийча, вай пусар хам хьайийр ма яц, вай бала болуш хир ду, цхьана дӀа а дахана, ца волу умничать деш аьлла. ТӀаккха хир ду цунах эрш хӀума. Цара-м кхин а гӀолла хаьа, Муслим. Соьга баьхна оха коммент хуьйцу язйоккху цара ботте. Уьш дӀа ма хьакха бохуш берш бац, цаьрца шу а дӀахьокхур ду олу цара-м даже. И боху дац, уьш дӀахьакха Ӏаш бац, уьш, короче, хуьлий. Вай боху цаьрга хӀун ду? Вай, По правилам, как бы, хуьлий, и саго преступление йиний, суде дӀало иза дац, судо дийр ду цуьнан дан дезарг, пожизненно тоха, пожизненно тохар ю, цуьнан дан дезаш долу таӀзар дийр ду, как бы, бохуш дерг ма дуй вай, вай и нах Ӏадбита ма ца боху дац, уьш Ӏадбитаре сатуьйсуш дац вай, вай нафсан тӀе тойсучу уьш беш тен, лаьтта болахь хуьлуьйтур бара вай. Амма и цхьа пачхьалкх дӀахӀоьттича, хӀораммо дац, допустим, цхьа нах хьалуьйцуш, короче, шен луъург леладеш, допустим, хӀара эццехь варий, хӀара оккхахь варий бохуша, тӀаккха вай гӀалаташ дукха дийр ду. ХӀунда аьлча цхьа пачхьалкхехь иштта цхьа по беспределу хила дезаш дац иза. ХӀинца вай и хӀума леладан хьовсий, таханлера санна примерно цара лелош вайн тӀехь беспредел хетий, вайна хета, изза дийр ма ду вай а, как бы, хуьлий, не по закону, как бы, деш дерг. А вай закон уггар дика закон ма ду. Вайнаг дуьйна ислам дин ду, вайнаг шариӀат ду. Ва и шариӀат дойшшарий бен нийсо йийр ма яц. Суна примерно хӀора дац нийсо ян, масала, суна мичара хӀора дуй дац, ас хӀора шариатский дон къади хила де, дин Ӏамина ас, масала, ца Ӏамина. Цундела хууш верг мила ву вай къомах уггар диканиг? ХӀара ву. Всё, ас хьа а лаьцна цига дӀавигна, дӀавиг-кх ас. ХӀара ас хьа а лаьцна хьаварина шуна. Хьайгахь ницкъ белахь нагахь санна хьа а лаьцна дӀавига. Хьайгахь ницкъ бацахь, просто и заявление чуло, хӀокхо соьца иштта харцо лелийна, харцо йина. ТӀаккха цуьнан хӀора дона иза дац. Цу къадишна а хӀора ду. И шариатский гвардиялахь цара хьа а лаьцна хьа а валор ву, расследование йийр ю. Хьайн показания елчахьана, всё, наоборот, атта ма ду иза дац. Ткъа гӀалаташ а хьоьгара дуьйр дац. А вай на эмоциях деш долу хӀума дуй, эццехь дуьйш дуй гӀалаташ. Цхьа хьо хьала а летий, цхьа примерно элар, бахар бохуша, дукха дуьйна, ошибкаш йиш йолуш ю вай дац, цу уллехь нисвелар. ХӀинца масала суна сайна ток еттитина-кх цо, масала, допустим, суна 6 сохьтехь. ХӀинца сайн нафсан тӀе тойшаб, суна шаьббеш байа лаьа, масала. Сан нафсо и ма боху соьга дац, шаьббеш байа дӀабаха боху сан нафсо, масала. Или цхьаммо, короче, сан сий тӀе кхойдан, масала, я сан чуьра дуьйна зударший сий тӀе кхойдан царех цхьаъ. И уггар хьалха ваккха веза аьлла хета. Кхойшан сан нафсан хетарг ду иза. Амма гӀола шариатский къадига и хӀума дӀаделча, цуьнан решение абсолютно кхин хир ю. Цуьнан решение боху ду, иза Аллахьан решение ю. ХӀунда аьлча цо и ислам дин Ӏамина, цуьнан и дойза, тӀаккха цуьнан хӀун наказание йоху, цуьнан дика ма хаьа и суначул а. И ду вай боху, вай уьш Ӏадбита ца боху, уьш беза а ца беза дуьйна. Тхан вай каяьлча, короче, уьш дуьйна цхьа а дийна а хуьлуьйтур вац дуй. Амма и паччахь дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа дац, и лело мегар дац. Тахана леладе иза. Тахана лелийча нормально ду шуна иза дуй. Тахана дуьйна вай дӀахӀоьттина паччахь яц дуй. Тахана дуьйна шаьвиг хьалал лукъуш дуй. Амма паччахь дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа хӀума лело мегар дац. И ду вай бохург дуй. Со вели. ХӀинца суна сайна цхьа истори. Ну, я имею в виду, и цхьа и случай сайна лично йой, суна дагадогӀу суна. И цхьаъ вара, иштта бале ваьлла лелаш вара. И лаца ца луш, как бы, ца гӀоллуш, шен цхьа охрана а йолуш, иштта лелаш вара. И цхьа накъост, цунна ваша веа, как бы, план тоьхна, цунна жима волу ваша вуй, важа-м сотрудник ма вац, и ваша шен цу хенахь школе яьккхина вара моьтту суна. И вот именно цунна амиро ала аьлла, никакой мегар дац цунна, и шарӀехь мегаш дац цунна, и динехь мегаш дац цунна, ваша бехк бац цунна, иштта запретить дира кхин. А ваша конкретно, как бы, ца гӀоллу, цунна ваша веа, цунна вашан доькъар ду, кхунна вашо мел деш дерг аьлла. То есть иштта цхьа конкретный пример шу, что цу хенахь иштта ца гӀоллу, хӀума контролировать деш, сецина хӀума ду аьлла, ца гӀоллу. ТӀаккха дика ду цу хенахь деггам царна кепара дӀаделар, и чкъор а дӀаделар, лара мегар ду, как бы, ца гӀоллу. Ну вот, кхел чкъорнаш хьалкхиъна, получается. ТӀаккха десятилетиями цу бухахь са а детташ, и Ӏийна уьш. Ткъа хӀинца гуш ду Ӏедал, юхане мел лаца, керчаш йолуш, или цхьа ойхаза долуш ду и. И получается, цу чу хӀинца чу герз деана, чу дронаш еана, цхьа иштта хӀумаш чу, чу кхехьа йолу и цунах. ТӀаккха вон чӀагӀо дерзар ду и вай къоман юккъахь, оьшуш хӀума дац и, вай жима къам а ду и, цундела цунна ойла е еза цу цӀахь болчара, иштта цхьа по беспределу, саг дӀа а вуьгуш, вен а вуьйш, хӀунда вийна, муха вийна а ца ховш нахана, цунах цхьа а жоп ца луш долу, иза иштта цхьа дайана дӀа ца доьду шуна, накапливаться до шуна. Муслим, хьажал, итт дуккха а йоцуш дона, и цхьа бутт, ши бутт хьалха буквально хӀинца и тема яц, и цхьа по новой подняться дина. Цхьа ваша сайне ваьлча, цхьаъ вуьйцуш ву иза, воккха ву иза дац. Ткъа цо боху, ну, цӀераш йохуш буьйцу хӀума уьш дац. Иншалла, уьш шун Дала мукъ лахь, Аллах декъал бойла уьш дац, муджахидаш болуш, дӀакхелхина нах бу цо буьйцурш. И царах цхьаммо олар бах дац, типа, вай Аллах дуьхьа уьш дӀахьовсор бу, цигахь и бехке йолахь а, вацахь а, цигахь решить дийр иза-м, как бы, олий, иштта дӀахьажа вора бах дац. Как бы, хуьлий, цхьа шена и понятно хилчахьана вопрос олий, кхидӀа ден гондахь болу нах кхеташ хилчий, ца хилчий. ТӀаккха, валлахӀи, цхьа задуматься де ас. На самом деле, ма йоккха, как бы, проблема хилла. Суна а юха сайна а дагадогӀу суна цхьацца моменташ, тхайн лулахь а, как бы, раз олий, хьабогӀий. Ну, бойура и нах. Нахана гергахь простой нах бара уьш, бойуш берш, амма жамаӀатна гергахь мотт тухуш болу нах бара уьш, дуй. ТӀаккха и информационный сопровождение ца хилара, иза на самом деле и мел йоккха проблема хилла, хӀинца задуматься де, кхин жима волчу хӀуманна ойла а ма ца йорий. ХӀинца примерно сан, там, допустим, сан жамаӀатиг сан озабезам хиларе терра, я это воспринимал как правильно, как бы, хуьлий цара и динарг. Потом я задумался, я простой наха муха воспринимать дина те. Масала, там, туькан чу баьхкина, цу чуьра продавец вийра, масала, цхьа, или шашлычна лелош зудий мара дийра, ну, тхайн луларнаш бу-кх ас буьйцуш, дуй. А простой наха хьажа ма беспредел ду цара, еш кӀел, как бы, гуш ма дуй царна. ХӀунда аьлча нету никаких, как бы, доказательств, да, и нах мотт тухуш бу аьлла. ТӀаккха наха воспринимать дай, цхьа беспредел санна воспринимать ма йой иза. ТӀаккха симпатия дӀайолу дац цуьнца, муджахидашка йолу симпатия дӀайолу, царна поддержка, как бы, дӀайолу. ТӀаккха муххале и вийнарг хьайн гергара саг велахь, да велахь, деваша велахь, цуьнан ма ца хаьа мотт бетташ вуй, и велахь даже боху аса. ТӀаккха иза шен чӀир дӀайоькъу олий, короче, ваха а воьдий, и Путин и пехотинец хуьлу-кх цунах. ВаллахӀи, суна сайна йовзуш, как бы, случай шуьйш иштта хилла дуй. Цундела иза, как бы, и расследование юй, хотя бы и разъяснять дар дуй. Масала, и цхьа лакхара дуьйна хилар, цуьнан дина расследование хилар, цуьнан цхьа доказательство охьайиллар ерг хотя бы. Иза чӀогӀа важно хета суна. И цуьнан цхьа мало ян мегар дац вай. На дальнейшее дуй, иза тӀом дӀабоьдуш белахь, и мел хала делахь а, и хотя бы и хьалхаваьлла волу саг вуй, иза районехь хилийта, масала, иза районехь и хӀума дойтуш делахь а, и хӀунда дина разъяснить дар. Мы понимаем, дӀабоьдуш тӀом болуш, цхьа судаш, хӀумаш цаьрга функционировать дан ма ца лой цаьрга, и расследование, как бы, цхьа конкретно я ма езар, я ца йо иза. Амма и шайна хахош хӀума динехь а, и хӀума билгалдаккхара, и чӀогӀа важно хета-кх суна. Вот иштта ден тхайна хууш, тхай гелуш йолу расследование яа йира, моментара доказательстваш яра. ТӀаккха цу хенахь кхин цхьа момент яра хьуна, кстати. 2001 год, хьуна а дика дагадогӀу иза. Цу хенахь хӀинца вай агӀо болу нахана саг хьа а лаьцна допросить ван проблема яцара-кх. Вообще проблема яцара-кх цу хенахь саг хьа а лаьцна допросить ван. Хотя бы и динехьара а пайда бара, допустим, ахь цуьнан цхьаъ далли. Допрос йича, цо и хӀума охьадуьллу-кх. ХӀинца масал далича, лам чохь хьан дагадогӀу шуна, Гакаев Муслим цара, короче, цхьа вийнарг дагадогӀу шуна, хӀун яра цуьнан цӀе, йицло-кх суна даима цӀе, фамилия цуьнан. Цхьа допрашивать вокху иза, иштта хьадийца бохуш, иза лам чохь допрашивать вокху иза, шега елла йолу хӀума ша хьаюьйцу цо, шена героин ялар хьадуьйцу цо. ДагайогӀу и запись, Муслим, хьуна дагайогӀу хир ма ю иза. Суна дагавогӀу, цхьа Ӏаьржа маьш, Ӏаьржа цӀацӀамаш долуш. И вара. Да, да, да. Фамилия дага ца йогӀу суна. Хьажал, примерно хӀинца хотя бы цара и дар бахьана долуш, тахана вайн цхьа билгал ду-кх и баккъалла юкъавайтина саг хилла аьлла. Дуй, хӀинца просто видео бен яц, но тем не менее, цуьнга хеттарш до, цо хьа а дуьйцу, короче, ша хьан ваийтар, муха ваийтар, ша завербовать муха вира. ХӀинца цхьа полноценный ден шариатский суд де, короче, цхьа вариант ца хиллехь а, хотя бы и съёмка суна хӀинца боккха пайда хета, и съёмках, хӀунда аьлча и просто так дац цунна динарг аьлла хуьлий. А в начале 2000-х даже гӀалахь боху ас, да, цу хенахь определённый ницкъ бан бара, и саг хьа а лаьцна дӀавига а ден, цхьа проблема яцара, хӀунда аьлча и буьйсанна, вообще, можно сказать, вайчеран карахь хуьлуш яра даже дукха йолу меттигаш юй, цигахь ден лелаш берш уьш бара, уьш арабовла баьхьаш бацара шайн посташкара дуй. Элементарно, любой квартирехь цӀено чохь Ӏаш велахь а, кхо-виъ саг чу а вахана, и саг допросить ван проблема яцара-кх. Масала, хӀокху гӀазкхишна тӀелелла, хӀо хӀун дан лелла, я, допустим, хӀара ду цхьа доказательство. ТӀаккха видеокамераш почти массаьрга а ян ма яра цу хенахь. Уьш хӀунда лелош яра, дагайогӀу хьуна, как бы, дац, и съёмка шайн езаш яра. ТӀаккха эцу видео тӀе а ваьккхина, масала, допросить вина, хӀара, хӀара, хӀара ду, всё, баккъалла бехке ву аьлла, короче, хотя бы и хир дара-кх дуй, и хила дезаш дара иза, дац. Вот и момент, и упущение яра бахьана долуш, масала, саг вуьйр, вукхарна хаьа шаьш иза стенна вийна, амма нахана ца хаьа иза, нахана гергахь цхьа простой нах бойуш бу, короче, хӀинца примерно тхайн лулара, и туькан чохь болх беш волу саг, и цхьа нахана дукха везаш саг вара-кх иза. Имеется в виду, цхьа спокойный, цхьа скромный, как бы, саг вара-кх иза, дуй. Иза вийра, короче, туькан чу баьхкина, прям туькан чохь расстрелять вира, масала, дуй. Цундела иза момент чӀогӀа важно хета суна дуй, иза как минимум и информационное сопровождение хила езаш ю, хӀунда аьлча нахана довза деза иза, дац, и хӀунда дина ду, тӀаккха и решение хӀунда дина хьалхаболчара, и хӀунда дӀаваьккхина. А цу хенахь и ца лелийна, это вайна хаьа, и хӀума ца лелийна. Цундела нахана дойуш ца хуьлура иза, тӀаккха нах дуьхьал бевллера. ТӀаккха и къам дуьхьал даьллачул тӀаьхьа, нехан поддержка дӀаяьллачул тӀаьхьа, вайна ма-хаъара, и тӀом дӀабахьа уже хала хуьлуш ду-кх. Да, хӀинца бохуш лаьттача юха именно юьйцуш йолу истори ю, цхьа съёмка ю-кх, Исламар бу-кх цигахь цхьа. Ночной йина съёмка ю-кх, цхьа казнить ву-кх цара. Цхьа именно и съёмка яр-кх, даже российский телевидение чохь чувоьлча, иштта гражданский нах бу кхара бойуш аьлла. И иза бай да, дац и хьагуш, вот и съёмка ю, уьш вахьбехкан бу, уьш буьйш бу цигахь ца хуьлу. То, что цара цхьа ямартло царна, муджахид вевина, вахьвиллина, иза цхьа разъяснение йина яцара, и складывалось впечатление, что убивают гражданского, ца хуьлу, по беспределу. И да, массанхьа и телевидение российский чохь яр-кх. Цхьа ночной съёмки царна йина съёмки ю-кх. Яра, яра, Чалаев Ислам вега юьйцу я? Да, да, да. Шен учительница йина бохуш йолу цхьа съёмка юьйцу, по-моему. Не, из учитель кхин истори ю, а хӀара кхин ю цу видео тӀехь яга, учитель яга кхин истори ю, а хӀара кхин момент яр, цара цхьа ямартло йина, цу зудчой, цу сагой, цхьа муджахид вийра цара цхьа. Цу тӀехь хӀума дарий. Вот и вай как бы ресурс тӀехь дац публиковать ян езаш яр и полный материал шу, уьш хила езаш яр, уьш публиковать ян езаш яр. ТӀаккха нахана ясность хир яр иза дац, что и нах просто так байъина боцу, уьш баккъал мотт бетташ хилла, царна тӀе болх беш хилла аьлла. Цундела и ца хууша, на самом деле, нахана гергахьа вай агӀо ю, уьш цхьа беспредельщикаш бу аьлла, и нехан как бы поддержка цу тӀехула дика дӀаелла ю иза. ХӀинца кхин суна как расследование йина аьлларг дуй, хӀинца Мовсар вари Бараев, цкъа Аргунехь, цхьа деши лачкъийна цхьа хӀума динера, и цу хенахь именно и как расследование еш, и лачкъийна берш кара а беш, цхьа хӀума дира-кх. Но иштта видеош и хӀумаш-м дац уьш. ТӀаккха иштта гӀалахь, хьуна ипподромехь, дагайоьцу суна тоже цхьа история яр-кх, нехан чулелхаш, деши гӀуш, цхьа ограблениеш еш. Уьш а вайчара хьа а лаьцна задержать бина, как расследование йира, но съёмкаш хӀумаш-м ца йира. Я имею в виду, иштта расследование еш, разбираться а тора, но фиксировать дина дац уьш на видео, ца хуьлу. ТӀаккха нахана и ца хуучара могут говорить, муджахидаш гражданский нах хьалаьцнера, дӀабигнера, цхьа ца хуьлу. Цара беспредел йора олий, цунах как бы пропаганда а еш, дӀа ма бигний, багажник чу а баьхкина, дӀабуьгуш бу ас буьйцуш берш-м ца хуьлу. Ткъа нахана и ма гой, делахь багажник чу тоьхна дӀа ма виги цара, а вот хӀунда вигна, сен тӀехула вигна, и ца хууша, ахьа ма аллара, и хуьлу-кх цунах. Бот чу хьажа бохуш, яздеш бу-кх. Валлахь, цкъа хьежа а ма хьежа со бот чу. Мича хьажа веза те? Так. Кху чохь сообщение шен ду. Как раз хьаязош бу кхуьрш дац. Церан йижаршан, церан зударшан ца хаьа, уьш хӀун лелош бу боху, цундела церан бехк бу боху, церан йижарши, церан зударши, церан болу бехк бу боху. И вот эмоцеш тӀе тойчу иштта хуьлу. Хьуна санна суна а хета хьуна ваша. Эмоцеш тӀе тойчу дац, Дела, цхьаллигора цхьаъ витар вацара, хӀунда аьлча хӀокхара ма ца битан, те вай зударий олий хета, амма эццехь дин ду вайн дуй. Эццехь дино хӀун боху ховса вай, дино вайн магадеш делахь, вперёд бан вай. Ца магадой, тӀаккха стоп бан вай. Именно и дара-кх, Зелим, хьалха цу цӀахь долуш и къамел дина дара, и ца хуьлу. Цхьа оьгӀаз баханчара къамел дечу нах ца хуьлу. ТӀаккха уьш вай ваьш сеца бан а хьовсана, вай сеца а бина, вайга сецалуш берш. ТӀаккха цу хенахь алара-кх, вай боьхамаш ю, вай ваххабисташ ду боху, вай цхьа а дин дац боху, хотя именно вай дин кхетам бу-кх, которая защищала ихних родственников, ца хуьлу. Хийла ас ма-аллара, уллехь нана хилча, ваша хилча, я герз ца тоьхна царна, я фугас ца эккхийтина царна, ца хуьлу, бехк бац цара, гергара нехан бехк бац бохуш, ца хуьлу. И именно хьайн динца руководство ца ма дой ахь, что бехке, куьйга бехке, бехке воцург вара. И получается, шайтӀарчий ю, боьхамаш ю бохуш ерг, цайн динна цхьа а лар тӀехь дин дац бохуш ерг, а именно вай дин кхетамо безопасность лора цайн гергарчу нахана. Иштта ду-кх. Вежарий, вистхилалаш, цхьа велахь дистхила шу. Микрофон шуьгахь ю шуна. Фатхьуддин, хӀо ма вац, хӀумма ала лууш. ХӀинца динехь руководство ца деш болу вежарий буй, иштта царна напоминание еш ала лаьара суна. ХӀинца керстанех ду-кх и, любой ценой победить, как бы цель оправдывает средства олуш хӀума ду-кх керстанех. А вай бусалба динехь иштта дац, вай я как бы цель оправдывает средства яц, вай деш дерг нийса дар ду, вай Ӏалаш верг ца хуьлу. Цундела любой ценой, типа, победа яц вай юьйцург, победа Аллахьера ю и. ТӀаккха ца хуьлу, и Дала ца магийна долу хӀума а деш, вайна я толам хир а бац, тӀаккха вай я бусалба нах далахь а, и нийса Дала ма-бохху лело дезаш ду и. Цундела и куьйга бехке боцуш болу нах буй, аса санна цхьа оьгӀаз ваханарг, цхьа баш динехь ца кхеташ верг, цо ладогӀар дац, ас просто динехь кхеташ болу вежаршна бохуш ду ас. И куьйга бехке воцуш верг, и цунах лардала деза, и несправедливость юй, Аллахьо Къуръан чохь, хӀокху чохь дешан толибаш бу, цара дика эр ду шуна, и несправедливость юй, иза дин противоречие деш хӀума ду и. Цундела справедливо хила дезаш ду, мостагӀа валахь, мила валахь, нийсонца хила дезаш ду шуна и хӀума. А нагахь санна вай хӀума лардеш ца хуьлий, лардеш ца хуьлий, тӀаккха получается, и мостагӀий беш хуьлу вайх. Вай как бы царех дӀатарло и. ТӀаккха вайн коьртаниг дерг Далла хьалха нийса дерг ду, и вай деш дерг а нийса дӀалеладар ду и. Цундела собаре хила деза шуна. Делахь цхьа хӀума хилахь а, цхьа аьтто хилахь а, уггаре хала хир долуш долу хӀуманашах хӀума ду аьлла хета суна и хӀума. И нахана, нехан оьгӀазло юй, и сацар. Нехан оьгӀазло сацар, хӀунда аьлча иза тахана дикка хьожуш ву со, маца дехьа дӀадоьдуш дерг а. Иза неконтролируемый долуш санна хета со стороны хьаьжча. Цхьана агӀор харш чу дерзо гӀерташ бу уьш, амма нехан оьгӀазло йоккха ю, ши поколение цу тӀе хьалакхиъна ю оцу сийсазалла тӀехь, 50 лет. ТӀаккха даже ши поколение даже совнах хила мегаш ю. ТӀаккха иза цхьа харш чу дерзадан волавелча, динах кхеташ нах ца хилахь а, дино бохучун тӀехь сецаш нах ца хилахь а, ницкъ царна сецо безар бу-кх и нах. ЧӀогӀа хала хир ду аьлла хета суна, уьш тахана а кхеташ бац, уьш шайн керахь цхьа а хӀума доцучохь. Ӏа ойла е, тахана керахь герз долуш, кхидерг долуш, хьо а муьлхха верг, цецваккха а кийча хир волуш волу саго хӀун дийр ду, масалан, шен цхьа жимма аьтто хуьлуш тахана мах караваьккхина, дехьа-сехьа дӀасакхиссина Ӏаш болуш болу нехан иштта ойла хилча дуй. Цунах Абу Халид. ХӀинца ахь аьлларг да, сразу шиъ пример яьлла, совет Ӏедал долчунах хилла йолу чӀирнаш яц, шиъ сайн дагадогӀу суна, начале 90-х вай Ичкери Ӏедал дӀахӀоьттича. И совет Ӏедал долуш ца екъаелла цаьрга чӀир ца хуьлу, КГБ там иштта лур Ӏедал ма дарий. И совет Ӏедал догӀа ма доьхна, со сой тӀекхаьчча, ши момент ю со сой тӀекхаьчча. Цхьа девятка чу хьабогӀучарна просто дӀа тӀе а бахана, гӀорр аьлла, тӀе гераш а доьхна, дакъовца ша воккха цец ма ваьлла, нах хьа тӀе бевдда, тхан чӀир ю, тхан чӀир ю, тхуна тӀе ма гӀерта аьлла, машенаш чу а хевшина, уьш дӀабахи, и полностью девятка вахьийлира чу чохь виъ-пхи саг вара. И, наверное, бехке боцуш цхьаъ-шиъ бен хилла хир вац, но чу чохь волу ша верг вахьавелира цара. Потом кхин цхьаъ яра, сайн бӀаьргаш тӀехь ган а гуш хилла, цхьа накъост лаьтташ ву некъа йистехь остановка уллехь. И цхьаъ поле юккъехула тӀеоьцуш, и генара цунна тидам бина аса, цхьа бывает, цхьа нах лелаш хуьлу, ца лелаш, цхьа через поле вогӀуш ву-кх и. Иштта как бы я на него обратил внимание. Иштта цунна тӀехьоьжуш ву со, поле юккъал дехьа а ваьлла, тӀе а вахана, остановкехь лаьтташ верг вац, цунна хьала а яьккхина, гайчу дӀоввала обрез тоьхна охьавиллира цо, то же самое, ша чӀир йоькъуш ву бохуш ца хуьлу. И хилла ду-кх и уже вайн гина хӀумаш ма ду уьш, даже в начале 90-х бохуш долу хӀума. Иза иштта, иштта, и ма ду аса боху, хӀинцале хала хӀума ду. Низаме ца хилахь, и мел хир ду. Тахана и низаме вай дерзош ца хилахь. То есть, тахана нахана чӀир хӀун ю ма ца хаьа, оцу даьлча. Нохчий, масалан, нохчий кхетамехь чӀира из поколения в поколение передаваться деш ю. ТӀаккха бехк Ӏунахь доцуш болу нах бойуш бу чӀир хьокъехь. Ваша а воь, кӀант а воь, деваша а воь, деда а воь, кӀент кӀант а воь, кӀент кӀент кӀант а воь чӀиран. Тахана, масалан, окхунна хьайна зулам дина волу я хьайн ваша вийна волу саг хьуна кер ца везаш велли-кх иза, хьо цӀа кхачале, Ӏожалла хила велли-кх иза. Ткъа оцу меттехь хьан чӀир сецаш ма яй иза. То есть кхечунна зулам дан йиш йолуш вац хьо, хьан цунна аьтту ца хиллийра аьлла цунна чӀир эца. «لا تزر وازرة وزر أخرى», аьлла-кх Дала Къуръан чохь, цхьаммо дина долу къа кхечунна тӀе ма тетта аьлла, кхечунна тӀе ма дилла аьлла. Тахана иза, ну, хьалха дийцара иза гергара нах хьийзабар хьокъехь а догӀуш ду и аят, гергара нах хьийза ма бе. Тахана, масалан, церан доьзал юкъера муджахид ваьллера аьлла, церан доьзал юкъера дуьхьало еш саг ваьллера аьлла, церан доьзал юкъера Ӏелим саг ваьллера аьлла, церан доьзал юкъера цхьа Ӏедална новкъарло еш саг ваьллера аьлла, я къамел деш саг ваьллера, видео йоккхуш саг ваьллера аьлла, тахана цхьанна низамехь а, я цхьанна Ӏедалехь а, я цхьанна динехь а мегаш дац иза. Тахана церан шайн конституцехь, цара Ӏибадат деш йолу конституцехь мегаш дац иза, масалан. ТӀаккха иштта чӀир хьокъехь а догӀуш ду и аят. ЧӀир хьокъехь а тахана, масалан, хьайна зулам дина, хьайн саг вийна волу саг хьуна кер ца вийнехь, иза веллехь, лаьтта кхетта веллехь, я кхечо вийнехь, хьо тӀекхачале кхечо вийнехь, масалан, цунна а чӀир хила йиш йолуш ю цигахь. И чӀира, масалан, тӀехь сецаш ю. ТӀаккха иза вай къоманна хууш дац, я кхеташ дац, Ӏа ойла е тахана, Советский Союзехь хилла йолу чӀиранаш хир ю хьуна, тӀаккха 90-х годахь хилла йолу чӀиранаш хир ю хьуна, тӀаккха цо сан да вийнийрий, цо сан деваша вийнийрий бохуш берш дукха ма бу тахана. ТӀаккха тахана и ташшига дӀа ма лой вай и чӀир, висетта а дӀало, гергарчу наха а дӀало. ТӀаккха оцу хӀуманаш тӀе а тевжаш, тӀаккха и зулам хир ду. И зулам хир ма дай, масалан, бехк Ӏунахь доцуш, цуьнан да зуламхо хила йиш йолуш ву, тахана мел ву сотрудник, мел Делан мостагӀа ву, церан бераш динехь долуш, кхетамехь долуш, Делан дин дезаш долуш, зӀенехь болуш. Дукха бу-кх тахана, масалан, шен да оцу меттехь болх беш ву, да оцу меттехь болх беш ву, министр бераш цхьаьна. Ткъа тахана уьш, тахана цунна хӀун бехк бу, масалан, шен да иштта зуламхо хиллера аьлла. Масалан, боху вай. Ткъа цунах и хӀуманаш дукха хир долуш ду. ТӀаккха уьш вай низаме дуьллуш ца хилахь, то есть вай Дала хӀоттийна долу низаме и доккхуш ца хилахь, цунах боккха куьйгарий хир бу. Цундела Дала: «لا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى», боху Дала цундела Къуръан чохь, цхьа нах шайна ца безар аьлла, шайна ца безар аьлла, цаьргахь болуш болу цабезам боккха бар алий, харцо ян ма гӀолаш боху АллахӀ Дала. ХӀан-хӀа, нийсо елаш, бакъо елаш, нийсо елаш боху АллахӀ Дала, шайна уьш мел чӀогӀа ца безахь. Цундела даже бусулба саги, керист саги кхеле веача, и керист саг хьуна веза ма ца веза хьуна, жуьгти ца веза хьуна, масалан. Жуьгти, бусулба саг кхеле веача, царна юкъахь нийсо е езаш ву-кх хьо. Цу шиннеха жуьгти нийсо, жуьгтичун нийсо дӀаяла езаш ву-кх хьо. Ткъа цунаха и хӀуманаш вай тахана дуьйна дӀа ойла а еш, дийца а дуьйцуш, нахана дӀа а кхачош ца хилахь, иза тахана нахехь йолуш йолу оьгӀазло гуш ма ю хьуна. Иза чӀогӀа кхераме хӀума ду иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала лардойла вай цу питанах. СайдӀали, сообщение хьаязан ботте. Хьалха вай жоьпаш делла дара кхуза. ХӀинца хӀокхунна кхетам мо болчух тӀе ду, юха-юха язйо хьо иза. Так, хьажалахь, и нах лела а беш, церан гӀуллакх деш, царна яам еш, царна мел оьшург деш Ӏаш ма буй уьш. Уьш шайн реза а беш, церан зударий, йижарий, наной, тӀаккха байа ца байахь, хӀун дан деза царна, Ӏадбита беза уьш динехь или лайлаца беза уьш боху. ХӀинца ХӀинца вай буьйцуш а Путинан пехотинцаш ма буй. Цу Нохчийчохь динах боьхна нах бу-кх вай буьйцуш. ТӀаккха еккъа цуьнан йиша ю, масала, хӀоранна йиша а хир ю, нана а хир ю, хӀусамнана а хир ю. Уьш и хьукам дац хӀинца, хӀорш динах боьхна бу билггал вайна хаьа. Кхеран хьукам девза вайна. Амма церан наной, допустим, да, церан нана дуьхьал яьлла, может быть. И чуьра ара а ца ваьккхина цо, я цуьнан дуьхьал яьлла хӀума а ца лелийна цо, то же самое йишас а ца лелийна, хӀусамнанас а ца лелийна. И лело дезар кхин башха, скорее всего, кхетам хир бац церан. ТӀаккха и хьукам кхеран дерг хуьлуш дуй церан, уьш просто церан йижарий бара аьлла, кхаьнна шайн и цӀийнан дайшна дуьхьал ца бовла аьлла, я йиша шен вешан дуьхьал ца яьлла аьлла, я нана шен кӀантана дуьхьал ца яьлла аьлла, нахана гергахь боху ду-кх иза, чохь-м цо цхьаъ леличи вайна хуур дац. И хьукам царна тӀе распространяться деш дуй? Хьукам распространяться деш дац, цхьа йистехь хиллера, цунна гергара хиллера, да, ваша, йоӀ, кӀант хиллера аьлла, распространяться деш дац. Ша адамо зулам дина волу саг вуй, зуламхо вуй, хуьлийла и динах воьхна, хуьлийла и зуламхо. Цо ша динарг бен, цуьнгара жоп оьцуш ду, амма цунна гондахь хилла болу нах, иза цо юьйцург логика ю. ТӀаккха цунна цхьаъ йоам еш саг ма юй, цунна хӀуманаш юьйцуш саг а ма юй, иза шен кӀант хӀун леладо ца хууш ма баций уьш бохуш болу нах буй. Уьш категорин хир ю уьш. Тахана билгал яьлларг цунна, цунна долуш долу хьукам хир ду. Масалан, тахана цхьаболу наной бу-кх баккхий бен берш шайн кӀентишха, масалан, Украине баханчарах баккхий бен берш берш бу. ТӀаккха зударий бу иштта, интернет чохь метташ, дахам доцуш метта комментарийш язйо, кхечанхьа де церан, царна тӀе а гӀуьттуш, хӀун олу цунах, сан цӀийнда ву-кх цигахь, хӀун яа диниг бохуш, дуй, шу санна долу шайтӀанаш чу ца даьккхийта бохуш, тӀом беш. Ткъа иштта йолу хӀуманаш ю, билгал йолу хӀуманаш. Уьш церан долуш долу хьукам хир ду-кх церан, масалан, цара ойланца хуьлийла уьш царна тӀетевжина, то есть цара лелош дерг нийса а хеташ, цара лелочунна реза а болуш, и билгал даьлча, тӀаккха церан хьукам хуьлу церан. Я царна гӀо деш хуьлу уьш физически, хуьлийла уьш медсестраш, хуьлийла уьш там, не знаю, цига батам тӀе дӀабахана фронтехь. И иштта, то есть непосредственно делами болх беш берш бу, и ахчанаш кхоьхьуьйтуш. Иштта берш церан хьукмехь хир бу. Амма ца хууш берш бу, хӀинца зуда яра, цунна йоам кечйинера аьлла, цунна мача цӀанйинера аьлла, я кхидерг, то есть иштта цу хӀуманна тӀе ло цу хьукма хьа ца оьцу. Иза обычно бытовой хӀуманаш ду, тӀаккха иза доцуш, иза цунах хьакъ ца луш, почти цхьа саг хир а вац, масалан. Ткъа хийла бусулба йиш хила йиш йолуш ю, хийла бусулба хила йиш йолуш ю, шен да веза а ца везаш, шен дас лелош дерг деза а ца дезаш, цо лелош дерг харц а хеташ, амма цунна хӀума а юьту цо, цунна йоам ло цо, иза новкъа а воккху цо, масалан, там, не знаю, и туху хьокху цо. ТӀаккха иза, ахь иштта хьо, и терза ахь дӀа а хӀоттийна, хьо болх бан волахь, ахь нехан хьакъ доцуш сий Ӏенор ду, нехан хьакъ доцуш нахана харц хьукма а дийр ду, цундела и хӀуманаш талла дезар ду уьш. То есть иштта обобщённо, всё цара хьакхелларг, масалан, Ӏедал беллош зударий, йижарий, наной йийсар бан йиш ю, уьш царах дӀатухуш бу аьлла, иштта хӀума обобщить дина, иштта хӀума ала йиш йолуш дац, валлаху аӀлам. Абу Халид, хӀинца ахь аьлларг сразу цхьа пример ялийча, алитлахьана соьга, хӀинца вай ас ма-аллара, начале нулевых дарий, 2002 год ду моьтту суна. Цу хенахь вообще и йоӀ мила ю ца хаьа хьуна, абсолютно. Я яьан ков тоьхна, да, йоӀ ю и, молодой йоӀ ю и, как бы, ца вай. И ков тоьхна, цо ахь хӀун боху аьлла, да, тӀедахча, шу гучудевлла шун, шун чулелхар болуш бу шун, кху чохь ма Ӏелаш, дӀагӀолаш де, боху цо. Цецдевлла, цхьа ни с того ни с сего нехан йоӀ ю, а хӀун ду и, мичара аьлла, ну, чтобы поверили ша бохучунна ца хуьлу. Шен ваша ву болх беш, как бы, чохь, работехь эр ду-кх вай, ца хуьлу. ТӀаккха шена шен чохь шен веший, цайн накъост дуьйцуш, шу хӀара адреси, шу хӀара меттиг цара обсуждать деш йийцина, цундела шуьга хаийта еана шуна аьлла, вот ахь дуьйцучун прямой юна. Ещё иштта кхин а ю примерш, но я вот сразу дагеанарг дӀааьлла-кх аса хьоьга. Йиш яра-кх и цхьа ян, и ала аьлла, цу чуьра арадевлла дӀа ма дахана, я цо ма бахара, шолгӀачу дийнахь чу а литира. Да, иза ду-кх иза вай дуьйцуш дерг ду-кх иза. Цунах иштта обобщать деш, харцо йиш йолуш дац вай, вайн цхьа нах ца безар аьлла. Цабезам хила йиш ю, цабезам, оцу цабезамо хьо харцонна тӀе вуьгуш йолуш вац-кх. Да, цара наноший везна, цара. Цара йижарий хьийзина, цара наной хьийзина, кхидерг дина, цара бусулбанехан, бусулба йижарши сий тӀе а кхийдина. Амма тахана массо а хьайна лелийна долу хӀума, массо а цара хьан ма леладаре дӀалеладе йиш йолуш ма дац, вай дино дозанаш хӀиттина хӀуманаш ду билггал хьарам хӀуманаш. Билггал хьарам хӀуманна царний даже чӀир екъа йиш йолуш дац вай. Тахана, масалан, зуда хьийзинера аьлла, зуда хьийзо йиш йолуш бац вай, церан зуда, масалан. ТӀаккха цунна а шен хӀоран хӀуманна а шен доза ду. ТӀаккха, масалан, цхьанхьа зудчун сий тӀе кхийдина, йиша сий тӀе кхийдина цхьа меттиг елахьа, цунна чӀир йоькъуш, цунна догӀуш долу, Делан динехь цунна догӀуш долу чӀир дӀаелла еза цунна, амма цо диннарг дан йиш йолуш дац. ТӀаккха цунах, хӀунда аьлча ша хӀума хьарам долу дела. Цунах и хӀуманаш, и дозанаш лардан дезар ду. Уьш лардеш ца хилча, цунах доккха зулам хир ду. В общем, и зударий, и динах бохош йолу и действеш ю, масала, уьш поддерживать деш билгал болу беш бу-кх вайна, и церан хьукама дӀадала. Иштта хуьлуш ду иза. Декъашхо хила безаш бу-кх уьш, декъашхо. Да. Декъашхо или словесно поддерживать. Масала, комментарийш язъеш, язйо-кх цо, сан цӀийнан да нийса догӀу тӀехь ву цо, там, шу шайтӀанаш бехаш, масала, и къамел до-кх цо. Житель Вестероса, вистхило. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Цхьа хаттар дара, цхьа вообще, муха эр ду, тема цани баш. Ну, она не очень, короче, в тему, но меня она очень интересует. Вообще, оцу просто религиозный цхьа хаттар дан гӀерташ, по теме а доцуш, таханлера вай тема, иза цӀа а дуьйна, и Делан мостагӀаш вай, бусалба вежарий дӀабуьгуш хьийзабар, байар, цхьа цу гондахьа дерг дац, иштта цу тӀе дуьйна, цхьа хьадеана, иштта обсуждать деш тхуна, цхьа по теме дац, иштта цхьа религиозный хаттарш деш де дац тхуна, хӀунда хаийта боху ас. А, да, дац хьуна. А, всё, тӀаккха юха вторник, четверг хуьлу хьуна и хеттарш, жоьпаш дац. Цу дийнахь чу ваьлча, иншаллах, хир. Ваша, про что спросить хотел? А, дош дора ас. Эх, цхьа хатта лаьара суна, яр, цхьа, короче, цхьа, вай гӀиллакханца йогӀун йоцу цхьа шуткаш яц публично еш болу, цхьа насчёт одной конкретной темы, короче, и отношения, иштта, ну, короче, в целом услышать отношения я хотел. Со кхетта бакъдерг дийцича. Конкретно цхьа тема, цхьа боьха тема, как бы, цу гонка, да, цхьа боьха тема, ну, конкретно цхьа, на хайпе цхьа, с одним персонажем связанный. Со кхийти моьтту дуьйцург дац. Валлахь, вай как раз таки и хӀума дуй, и цуьнан цхьа забаре даьккхина, и ца дийцара, вай цу деношкахь цхьа пост яздинера-кх. И ду, и ду, и ду, и ду, и ду. Дуй? Вот иза, и ду-кх вай боху, цуьнах цхьа муха эр ду хьуна, цхьа хьахийна, всё, дика ду, как бы, дац, иштта цигахь гӀалат, ну, и цаьргара даьлла, уьш цхьа боьха нах бу аьлла, билгал даьккхи-кх. Ладно, эр ду вай, как бы, цу тӀехь хотя бы совцо ма деза вай, дац. Шарахь, масала, короче, хӀора комментарийш чохь, хӀора пост кӀелахь, короче, дац, и хӀума дийцар дуй, иза вайн нийса ца хеташ, цундела хьахийна ма дуй иза, хӀунда аьлча иза охьадилла деза, и даьлла, даьлла. Вайн юккъехь хӀума ша хӀора дийнахь хьийзича, иза-м как бы уже цхьа привычно санна хӀума ма хуьлу иза дуй, иза цхьа забаре даьккхина, цхьа забарш яц уьш дуй, яц уьш дуй. Цундела и Ӏаддита боху дара-кх вай иза, дац, тӀаккха цхьаберш-м вай церан сий ларвеш ду моьттуш бара, дац, делахь вай чул бен кхин цхьаммо ма лардойла-кх тхуна церан и сий дуй, и вай ларвеш делахь а, хӀокху шина шар чохь, кхаа шар чохь, меттан чохь Ӏаш гур-м ду вай церан сий мел лардина. Просто и цхьа забаре даьккхина вайна юккъехь, цхьа юха-юха ден, цхьа крутить дан ца деза аьлла хеташ, иштта охьадиллина дара-кх иза дуй. А забаре ца доккхуш, дийца деза те дуй, дацаре бохуш вообще. Цунах лаьцна аьлла хета. Цхьа хӀума эр дара-кх аса, ала мегаш делахь. Ала, ала, Муслим. Зелим, хьо вистхилла вуй? А, хьо вистхилла, да. Ца дийцар гӀуллакх ду, и тайпа хӀумаш ца дийцар гӀуллакх ду иза. Делахь со тӀаьхьа йоцу хӀума. ХӀокху чохь хӀетте-ветте вай дуьйцур дац, Дала мукъ лахь. Делан диш, оцу Хьасане, Халитов Хьасане, Тумсога, Белокиевга, Янгулбаевга, и вай къам цхьа бехдеш долу хӀума, кхидолчу къаьмнаш хьалха аьшнаш деш, кхиберш вайх белош, и хӀумаш чу ма кхийсахьара, аланаш цаьрга, я дийца а ма дийца, я и роликаш ма яха. Вайх цхьа сериалаш йина, хӀора кӀирнах ваха а ховший, вайна хӀумаш юьйцуш. И болх ду йохна, вайна оьшуш бацара, иза нах ду йохна, вайна дика болх ца хуьлура. Шаьш дийца церан зулам, уьш Делан мостагӀий хилар, уьш дуьйна хӀокху динан мостагӀий хилар, иза ша ду. Царна тӀехь чӀир эца езаш хилар, уьш бийцина а ца Ӏаш, гӀазкхий буй, муьжгий, уьш а бу вай бийца безаш. Церан фамилеш чукхийса еза. Хьасана, Тумсос, Янгулбаевс, аса гӀазкхийн фамилеш дӀалур ю шуна, оьшу шуна. 250 муьжгий вайн цӀахь преступлени лелийна, шаьш цара дуьйна хьа а юьйцуш, шайн адресаш, шайн фамилеш вайн накъост дӀаяздина бу шуна, эша дӀакхуьссуш валанаш цаьрга. Вай Хьасан уьш бевзачаьрга. И вай къам сийсаздеш. Цаьрга дӀакхаьчча хьуна, Муслим. Цаьрга дӀакхочур ду хьуна иза, да. Цара цхьаьлла эфир дӀа ца кхаьччахь а, ара вырезать дина цаьрга дӀайойтур ю хьуна. Мегаш ду, чӀогӀа дика хир ду. Шун луьйш бара аьлла дӀайойтур ю хьуна дац. Цу тӀехь болх беш специалисташ бу дац. Буй. И хӀунда бохура аьлла хатта хезча верг соьца цаьрга хьан хаьттачарна ас кхетор ву шуна, ас хӀунда боху. Со цхьаьнгахь гӀо дохуш воций, вайн къоман сийсаздеш йолу хӀумнаш вайна оьшуш доций, кхин тӀе а тухуш ас дуьйцур ду шуна, хатта лууш волчун соьга схьаязъе, зӀене а вала. Со вели. Сайд-Ӏали, хӀинца хӀара хьалха хьахиллера тема яц. ХӀинца, допустим, уьш цхьа динах боьхна вай мостагӀий бу-кх. ТӀаккха церан шайн цхьа личный къинош эр ду-кх вай, я цхьа нахана цхьа билгал девлла доцуш. ТӀаккха уьш цхьа мел сийсаз нах бу хууш, во-первых, и хӀума как бы нахана дӀагайта вообще хьехо йиш ю яц, церан личный хӀумнаш дуьйцуш, гӀо церан цхьа спальниш чохь хуьлуш долу хӀумнаш эр ду-кх вай, я. ТӀаккха юха и хьахдо, и хьахдинчул тӀаьхьа, и, ну, цхьа первый вопрос вообще уьш хьехадар, а во-вторых, иза цхьа мусолить дар эр ду-кх вай, я почти хӀора дийнахь, короче, дац, масала, хӀора кӀирнах там, или хӀора баттахь юха-юха, юха-юха, юха-юха уьш цхьа поднимать деш, царех цхьа приходаш еттар ца хуьлу, цхьа подкалывать беш муха хир ду уьш? Иштта хӀума вообще леладан цуьнан цхьа грань мичахь ю, допустим, церан и, хӀинца вообще мы понимаем, что церан цхьа а я сий дац, церан, допустим, я церан лардан цхьа а хӀума дан а дац, короче, хуьлий. Просто и хӀуманаш цхьа вайна юкъахь поднимать деш, бусалбанна юкъахь юха-юха дийцар, и мусолить дар, цуьнан цхьа грань я ю, и грань елахь мичахь ю иза? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Я извиняюсь, братья, можно, да, сказать? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ислам, немножко подожди, сейчас этот Саид Али выскажется, после него, иншаллах, скажешь. Всё, скажет, я тогда буду ждать. Баракаллаху фик. Иша Делан мостагӀчун цхьа сий ша ослунгахь, я цунна цхьа гӀийбат, муххале динах воьхна волу стага цхьа хӀума, и цунна лерина, цунна я сий хьокъехь, я цхьана хӀумах, цхьа пусар дац цунна, ша ослунгахь. Цхьа пусар дац цунна. ТӀаккха ша, амма, масалан, цхьа къоман юкъахь, я бусалбачу нахана юкъахь лелаш цхьа хӀума хуьлу-кх, оьздангалла, гӀиллакх, ша ослунг стагана хьулу веш ма вай. Бусалба стаг хьулу веш ву вай. Делан Элчано, алейхиссалату, хьехадинарг мел дерг бусалба стаг хьокъехь ду. Масалан, «Ман сатара инсанан» аьлла, ца аьлла Делан Элчано, «Ман сатара муслиман» аьлла. Бусалба стаг дӀахьулйина волу стаг аьлла. Ткъа цунаха ша керист наха церан хьокъехь, цхьа, масалан, цаьргара цхьа чохь лелаш долу хӀума, и дийцича хӀун пайда бу, пайда зе дуста дезаш ду-кх цигахь. Пайда зе дуста дезаш ду цигахь, хӀун пайда бу и дийцича. Масалан, бан вай, цхьа оцу дуьйцуш делахь бан вай, арадоккхуш делахь, мел боьха нах бу дӀагойта. Я, масалан, цара лелош долу, цаьргахь йолуш йолу боьхалла, мел, цунна мел доза ду оцу боьхалле. Элира ахь, масалан, цхьазза. ТӀаккха иза пайда зе дуьстина, масалан. Амма ахьа иза юха-юха дуьйцуш, масалан, цхьазза, шозза, иттуза, пхийттаза, цунах мемаш йина, цунах забарш йина, цунах смайликаш йина, иза, муха олу цунах ала, цунах видеош йохуш, статусаш тӀехӀиттош, статьяш язъеш, цунах хӀора шина дийнахь. Аллаху аӀлам, я иза цхьа цу муха дича и Делан мостагӀий вай къомах хьакхалаш ма бай уьш. Вайна тӀебазош бу-кх уьш, вайна эшахь уьш, ца эшахь уьш. Ткъа тахана, масалан, гӀазкхишна го иза, суьйлишна го иза, кхечарна го иза, кхечарна го иза, тахана хӀун пайда хуьлу царна иза гича, масалан, бан ас. ТӀаккха тахана хьан къомах нах бу уьш, уьш къоман юкъахь боьхалла йоцуш хила ма ца хуьлий? Цхьанна къоман юкъахь ма дац и, масала, массо а идеально волуш, массо а малайка долуш дан ма дац и. Тахана бусалбачу нахана юкъахь хуьлу и хӀуманаш. ТӀаккха къинош летош берш хир бу, зина деш берш хир бу, къаьлкъ мелш берш хир бу. ТӀаккха юха, тӀаккха хьан къоман юхадоьрзуш ду-кх иза. Ахь тем более иза хьан къоман юкъера ара а даьккхина, ахь кхечанхьа и дӀагойтуш хилча, 100 тысяч, 200 тысяч сагана гучу меттехь дуьйцуш хилча, иза цунах зе дуккха хилар доцург, пайда илла-билла бац цигахь вайна хьагуш долу хӀума царна. Амма зе дуккха хилар доцург вай къоманна алар, вай къам эрш даккхар, Делан мостагӀашна самукъадаккхар доцург цхьа хӀума ца го суна цигахь, Аллаху аӀлам. Иштта хьал ду-кх, в общем. И хӀума леладечара, цара цхьаболчара обосновывать муха до? ХӀинца на днях связи ваьлчо иштта боху цо. ХӀинца типа уьш сийсаза бар дац. Вот иштта и сийсаза бара, как бы, вот цигахь цхьа, ну, цуьнга кхаьчча цхьа грань яц цигахь цо хьадуьйцуш дерг. Царна ден деттар, царна нанна деттар, церан и ша йолу и пелёнкаш, церан бельёш, как бы, уьш кегаяр. ТӀаккха соьга бах цо, ну, грань мичахь ю бах цо, имеется в виду, динехь, как бы, запрет ю аьлла, типа, билгал даккха боху. ХӀунда аьлча Абу Бакр, Аллах реза хуьлда цунна, цо цхьа аьлла цхьа дешнаш дуьйцу цо соьга, юха цхьа кхин цхьаъ вуьйцу цо, короче. Ас боху цуьнга, Делахь боху ас, хьажахь боху ас. Цо шен дахарехь цкъа аьлла хӀума ду ахь дуьйцург боху ас. ХӀинца кхин ца дойзу хьуна Абу Бакрс, Аллах реза хуьлда цунна, шен дахарехь и цхьа меттиг бен ца йойзу хьуна, и цхьа Делан мостагӀчуьнга вогӀун иштта в личку юьхь-дуьхьал дӀааьлла хӀума ма дуй цо иза. ТӀаккха ас боху, ты как сравниваешь, бах ас, да? Типа, цо шен дахарехь цкъа аьлла хӀума ду иза, нийса юьхь-дуьхьал и саге дӀааьлла хӀума ду иза, бах ас, да? Вай тахана интернет чу хойшани, хӀора дийнахь и дийца деза бохуш дерг, цхьа тамашийна, ас боху, соьга представить ца далой, боху ас, пайхамар, алейхиссалату вассалам, и хӀума лелор дара аьлла, я Абу Бакарс и хӀума лелор дара аьлла, я Ӏумарс и лелор дара аьлла, тӀаккха вайна масал и делахь, цигара вайна гина ма дац и. Цо дахарехь, шен дахарехь цкъа хӀума аьллера бохуш, цунах ша долу Ӏибадат дина, ша болу болх а бина, короче, лелаш йолуш ма дац вай аьлла, цхьа как-то иштта объяснить де аса цуьнан цхьа кхин вуьш цунна объяснить дан а ца гӀерта. Ну, и цо далош долу далил вообще кхузахь дохуш дац, цхьаъ далехьа, оьгӀаз ваханчу меттехьа, керист саган юьхь-дуьхьал чутоьхна меттиг ю иза, иза Ӏелимашна магош ю, оцу тӀе товш, масалан, цигахь далош ду и далил. Масалан, хьо цхьа раз, цхьа Делан мостагӀа дуьхьал ваьлла, цо хьуна цхьа дена туьйхи, я, масалан, цхьа сийсазвеш дош ма дуй цаьрцига аьлларг йош. Метте дӀасабовдар бу хьуна, кхин оскорбительный аьлла цо, дӀасабовдар бу хьуна, генда, цхьа вуьсур вац хьуна ма аьллий цо цигахь. Аьлча цо меттехьа чутоьхна ду иза Абу Бакарс. Шен меттехь аьлла дош ду иза. ТӀаккха иза цхьа муха оцунах ала цхьа оскорбительно боьха эр ду, боьха дош дац, иза как бы цхьа ши цӀе йоккхуш аьлла дош ду иза. Иза литературный дош эр ду вай цунах. ТӀаккха и цунаха иза цигахь цхьана агӀор далил дац, иза даже аьлча, масалан, шен догӀучу меттехь аьлла цо, хорошо, вай ма бах, масалан, билгал, хьо цхьа пайде цигахь ган а гина, пайде зе ган а гина, Абу Бакарс аьлла кхара, масалан. ТӀаккха эцу меттехь аьлча ша ду иза, ва юха тӀаккха ма бо иза, мусолиттар. Иза вообще цхьа а бу болуш хӀума дац. Я Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, я магадина, я цо даже нахана юкъахь хаза доцуш долу хӀума дуй, хӀинца и нах ма ца хилли къинош доцуш, Делан Элчанца царна тӀом беш хила болу нах. Уьш къаьркъа муьйлуш, просто уппад боллалц къаьркъа муьйлуш нах хилла уьш, дийнахь, буьйсанна зинаш деш нах хилла уьш. Масалан, бахьа шайн хьа а баркалла шайн тӀам тӀе боьлхуш лаьттачехь да, шайн царна пивицаш кхиберш захватот беш, шайн, масалан, самукъадоккхуш боьлхуш лаьттачехь. Иштта нах хила бу уьш. Уьш буьйцуш ма ца лелий иза, масалан. Уьш иштта буй, уьш вуьшта буй бохуш. ТӀаккха дийца хӀума доцуш, амма царна муххале Делан Элча, алейхиссалату вассалам, даже керист нах, царна ши оццул чӀогӀа цаьрца дӀагӀуьттина лаьтташ мостагӀа долуш, шена ямарт хилла, кӀелхойшина уьш бехаш боллушехь, ша дӀавоьдучу хенахь Мединатера, церан аманаташ дӀадала Ӏела вита а витина, церан аманаташ, церан ахчанаш, даьхни дӀадала Ӏела вита а витина, дӀавахана-кх иза, масалан, шен меттехь, то есть шен метте Ӏела вахьа а вижвина дуй. ТӀаккха цунаха Делан Элчано, алейхиссалам, гӀиллакхаца доьзна долу хӀума, массо а нахана гергахь гӀиллакх ду аьлла, хаза ду аьлла, товш ду аьлла, леладолу хӀуманаш бен Делан Элчано лелийна дац, алейхиссалату вассалам. Хуьлийла и дохарца, хуьлийла и вистхиларца, хуьлийла иза нахана юкъахь леларца, юкъаметтигца, то есть эцар-йоркар, хуьлийла иза аманат, хуьлийла и тешам, хуьлийла иза ямартло Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цкъа а цкъа елла а яц. ТӀаккха муххале даже хӀинца керист нахана гергахь, керист нах ма бу уьш, мостагӀий ма бу, боьха хӀуманаш ю уьш, цхьа а доза доцу хӀуманаш ю уьш, масалан, бахьа вай. ТӀаккха Делан Элчано хӀунда ца дина цаьрца иштта хӀуманаш? Масалан, мел долу даьхни Мекке охӀлу бехаш болу нах бу, церан дукхах долу даьхни Делан Элчанехь хилла-кх, алейхиссалам. И уггар тешаме саг ву аьлла Меккехьа, цуьнга хранить дайташ хилла-кх цара даьхни, масалан. Делан Элчано ши сахьабашкара ма даьхни, массо а уьш цӀенош чуьра арабаьхна, уьш махкара баьхна, Ша хӀунда ца хьош ду хӀара аьлла, теттина и ахча деши эцна, дӀавахча волуш вара иза, масалан. Ца дина цо иза. ХӀунда аьлча дин царна догӀуш доцурна. Хьузайфай, цуьнан да Ямани дуьхьал кхеттачу хенахьа, Бадрераш арабовла боьлхуш болуш, цу шиммо дош делла хилла, Меккера араволучун цара хьа а лаьцна, Делан Элчан гӀазотехь шуна дуьхьал, хӀинца вогӀуш волу гӀазотехь тӀом бийр бац аьлла. ТӀаккха уьш дуьхьал кхетта, Хьузайфо иза хьахдина, уьш дош деллера шаьш, я РасулаллахӀ. Царна, шайн царна оха гӀазотехь дуьхьал арабевр бац аьлла. Шайн дош кхочушде аьлла Делан Элчано. Шайн дош кхочушде, فنحن نستعين بالله, оха Далла тӀе болх биллина цхьа бахьана лелор ду аьлла. Уьш 300 саг хилла, уьш 1000 саг хилла, округлить дича. ТӀаккха, то есть оьшуш бу-кх царна, цхьа саг оьшуш бу-кх царна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн дош кхочушде. То есть хаза мел дерг ала гӀерташ хӀун ду, хаза мел дерг Делан Элчане карадина ду вайна. Ткъа ирча мел дерг, товш доцуш долу хӀуманаш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен да хирехьа, я лелийна а дац, я магадина а дац, я цхьанне хьехна а дац. Цхьа хӀума тӀетухур дара ас цига. Тахана и оьзда боцу мотт лебар, оьзда доцуш долу хӀумаш дийцар, милла а валахьа, тахана уггар хьалха бусулба стаг, шен цхьа бусулба стаг сифат долуш хила везаш ву. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت». АллахӀца, эхартаца ийман диллина волчу стага, цо дика дерг алойла, цо я Ӏад Ӏойла иза хӀума ца олуш аьлла. ТӀаккха оьзда доцуш долу къамел Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаннахьа меттехь де ца аьлла цо иза, оьзда доцуш долу, нахана юкъахь оьзда доцуш долу, оьзда доцуш долу хӀума дезаш хилла вац, я АллахӀ субхьанаху ва таӀала оьзда доцуш долу хӀума дезаш вац, и дезаш ца хилар пайхамар ша билгалдаьккхина ду иза. Хьан мостагӀа валахь, милла валахь, хьо хьайн мотт ларбан безаш верг. Оьзда доцуш долу хӀумаш дийцарх. Ахь мелло и чӀогӀах и хьадис кӀелватарло, и стаг и шен оьзда доцу мотт лебеш, шена, шен чуьрчарна цо и боьхамаш цо дийцайтахь. ХӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «من الكبائر أن يشتم الرجل أبواه», аьлла-кх цо, даккхий къиношах ду шуна, стаго шен ден-нанна яппарш яр, шен ден-нанна стаг лерра, иза даккхий къиношах ду шуна аьлча хенахь, сахьабаш цецбевлла: «يا رسول الله، كيف يشتم الرجل أبواه؟» ХӀай Делан Элча, стаго муха дуьйцур ду шен дений, нанний вон хӀумаш аьлча хенахьа, и вон хӀумаш дийцара муха ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина. Цигахьа бусулба стаг я керста стаг аьлла хьахийна вац. Ахьа цхьана стагана: «فيسب أبا رجل، فيسب أباه، فيسب أمه، فيسب أمه», аьлла. Ахь цхьана стагана дена а аьлла, ахь цхьана стагана дена а аьлла, дена а хьаждина, цо хьуна дуьхьал дена хьаждар, я ахь цхьана нанна а хьаждина, цо хьуна дуьхьал нанна хьаждара, и ду хьуна иза аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам, ахь хьайн наннай, денай аьлча санна. Кхечу хьадисехь. А? Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва баракатухӀ. Цкъа Аюб чекхвайта тӀаккха, вистхуьлу, иншаллахӀ. Аюб чекхвайта. Вайла, яхма билла. Юха кхечу хьадисехь цхьа стаг хилла. И стаг боьха мотт лебарца вевзаш хилла иза. Боьха мотт лебарца, вон мотт лебеш, нах ларлуш хилла-кх цунах, боьха, цуьнан мотт боьха болуш. И цхьана дийнахьа Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, чу вогӀучу хенахьа, и чу ван пурба ду аьллачу хенахьа, вон стаг ву-кх и, ван аьлла Элчано. بئس أخو العشيرة. Оцу тайпанаха вон стаг ву иза аьлла цо. Йо, чу веана, цуьнца Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамел дина, цуьнца цхьа мелла а цхьа шога а доцуш, цуьнца догӀуш долу агӀор. Ткъа и дӀавахча, Ӏайшас хаьттира: «Я Расул, хьо иштта и чу вогӀучу хенахь, иштта и вон стаг ву элира ахь, тӀаккха цуьнца нормально къамел ма дира, хӀунда аьлча вон стаг хилча, цуьнца цхьа кхечу кепара къамел дан дезаш», кхетта-кх Ӏайшас цунах. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь аьлла ду иза. ХӀай Ӏайшат, аьлла цо, إن الله لا يحب الفاحش ولا المتفحش. АллахӀа боьха хӀума дезаш вац хьуна. И боьха мотт лебар, я боьха долуш долу хӀумаш дийцар, оьзда доцуш долу мотт лебар АллахӀана дезаш дац хьуна иза аьлла. Вон стаг ву хьуна аьлла, кхечу риваятехь деана, вон стаг ву хьуна нахха, цуьнан вон бахьана долуш, нах цунах ларлуш волуш волу стаг, вон стаг ву хьуна иза аьлла. ТӀаккха тахана нахана юккъехь и тайпа долуш долу хӀуманаш дӀадахча муха хуьлу, хьалхо цхьа масех шо хьалха цхьаъ вара-кх и оьзда доцуш долу хӀуманаш дуьйцуш, масалан, и цхьаъ, ахь тидам бора-кх оцу юккъехь бусулба вежарий цхьаьна и хӀуманаш дийца гӀерташ, и хӀуманаш дийца буьйлабелла. И хӀума цхьа муха хуьлу цхьа нахана юккъехь, цхьа узаконить дина, вахьадиллина санна, и мункар долуш долу хӀума ду, и мичча агӀор иза далахь а, хьанна и дуьйцуш далахь а, шен цхьа барам хила безаш хӀума ду иза. Ахь иза дуьйцуш, дуьйцуш нахана юккъехь хӀора ден дийцича нахана нормально долий дӀадуьсу иза. Ахь боьха долуш долу хӀума нахана юккъехь, и боьха ду хьуна ца аьлча, и массара дийца а дуьйцуш, цуьнга массо а ладуьйгӀуш Ӏаш хилча, иза наха кер-кера а оьцуш, цул тӀаьхьа цунах Ӏадат хуьлу. Цундела бусулба стаго шен мотт ларбар, и хӀинца хьалхо Абу Халида хьахийна долуш долу, и дийцар Абу Бакарс аьлла долу дош а, и исключение ю иза. Оццул долуш долу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамел юккъехь цхьаъ далахь, элчан къамелан даже дуьхьал догӀуш хилчи, Абу Бакарс аьлла хилчи, и вай хьаэца йиш яцара. Делахь цигахь Абу Бакарс олуш элчан хезна ду иза, цундела цо хӀума ца аьлла цуьнга, и меттехь ала дезаш метте аьлла ду иза. Амма Ӏелим наха и хьахочу хенахь, боьха хӀуманаш дийцаран, оьзда боцу мотт лебаран далил ду аьлла иза далош дац цхьаммо а. И далийначара а цхьа необходимость йолчохь цӀе яккха езаш, Ӏаврати боьхачу хӀуманна цхьа цӀе яккха езаш меттиг елахь, цӀе яккха мегар ду аьлла хьахдеш ду иза. Цундела и хӀуманаш кего ца де, шена шен дегӀан лаамана, стагана тахана цхьа дегӀан лаам бу цуьнан, боьха хӀуманаш дийца лаьа цунна, цунна карадо. Риба яккха лууш стаг вуй, цунна риба лело цхьа некъ карор бу ара а ваьлла, иштта цхьа хӀуманах тасавала. ХӀунда аьлча каждый цхьа мнение я каждый цхьа мел долуш долу хӀума хьаоьцуш дац, нагахь санна Къуръанца, суннатца и хӀума тӀечӀагӀдеш цуьнан бух бацахь. Гилани, вистхила. Ислам, щас Гилани выскажется, и после него ты, хорошо? Я только что хотел сказать, прошу прощения, Ислам, я слышал, как ты что-то хотел сказать. Извини, что я тебя перебил, но я никак не могу вот попасть, чтобы мне слово дали, да? Бехк ма биллиш, кӀентий. Я шуьца тема яц. Оцун хьокъехь Аюбига, Абу Халидига хаттар дара-кх сайн, масала. Иштта и ду я дац? АллахӀ шена ца веза боьха багале еш верг, нагахь санна и вацахь, шеца харцо йинарг аьлла. И маьӀна долуш хьадис ду я аят ду, цунах лаьцна и ду я дац, цхьа хаттар ду. ШолгӀа, аша хьалхийнарг дарий, и обнародовать деш нахана хьехаде, ма хьехаде, мега бохуш долу хӀума и даьлларг цхьаболчаьргара. АллахӀа цу хьокъехь нагахь санна, и шуна а хуур хир ду, суна чул дика. Цхьаболчу нах вукхарах бела ма боьлуьйла шу зударий, вукху зударех ма доьлуьйла шу, уьш шоьл дика хила там бу аьлла и ду. ТӀаккха вуьшта АллахӀа нагахь санна хьо чисто издевательский ду, иза хьайна цхьана къоман динан пайда бан гӀерташ воцуш, и хӀума ахь леладахь, оццу къинтӀераца ша хьо испытать вийр ву боху, ни в коем случае нельзя, даьлларг милла велахь, бусалба стаг бусалба хила везаш ву. И первый аса аьлларг ду я дац, и хаттар дара-кх сан основной хаа лууш дерг. АллахӀ реза хуьлда, бехк ма биллиш. Ассаламу Ӏалайкум. Абу Халид, хезаш вуй, хезирий хьуна цо аьлларг? Дагахь иштта хьадис ду моьттуш вац со, аят чохь. Аят чохь хьахдинарг ду моьттуш ву со цо дуьйцуш дерг. Суна хьахетарехь. И ала гӀерташ хир ву аьлла хета-кх суна иза. Абу Халид, бехк ма билла. Аллах не любит сквернословящих, если это не тот, с кем поступили несправедливо, аьлла яздина ду кху оьрсийн маттахь. Да, да, я бохуш дерг ду иза, дуьйцуш дерг. Иза долуш ду иза, но кхузахь иза догӀий аьлча, ша хӀинца и цхьа муха олу цунах ала, ша и вон къамел дар дац, и боьха къамел дар, хьайна цхьаммо зулам хьадича юха ала йиш йолуш ду иза. То есть иза чӀир екъарехь ду-кх вай, я, масалан, хьайна цхьаммо зулам до, я боьха дош олу-кх вай, дена туху хьуна цхьаммо. И дена тоьхча, ша дена тоха мегаш ма дац и, и боьха дош ала мегаш дац. Дена тоьхча юха тоха мега аьлла, иштта иза. إلا من ظلم Цунна цхьаммо зулам царна и дина дацахьара аьлла. ТӀаккха кхузахьа хӀинца цуьнан царна хӀинца и аят даладина, иза обобщить дина, хӀинца и нах бийца мегар ду, я царна хӀуъа дийца мегар ду аьлла, Аллаху аӀлам, иза иштта меттехьа применять дар нийса хир ду аьлла ца хета. Нийса дийца мегар дац аьлла деш ду аса сайн дагахь. Дика ду, Аллах реза хуьлда. Аллах реза хуьлда, баракаллаху фик. Ну, цара далла ислам ма ду. Вежарий, кхин цхьа а вуй хӀумма хатта лууш, вистхила лууш? ДӀавала баьлла боккхур. Абу Садам Шишан. Микрофон дӀайийтта. Так. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам. Аргуня, дӀавиган, минимум, просто так, Украина виган, минимум, Иза Украине иштта и контракт подписать де бохуш хиллехь, точно ца хаьа вайна. ДӀакхаьчча информация ю-кх, видимо, цига. ГӀо бохуш, и, видимо, ца воьдуш, тӀе дуьхьал ваьлла хиллехь. ДӀаерзий вай, Зелим? Да, да, дӀаерзийча гӀоле хир ду, хӀума дац. ХӀара кхин цхьа хӀума эр дара ас, хӀокху вай бот чу ца хьакхоьхьуьйту цхьа сообщение, цхьа нехан цӀераш язъеш, хӀара цхьа участковый вуй, хӀокхуьнан цӀе хӀара юй, хӀокхуьнан фамилия хӀара юй, хӀара мотт бетташ вуй бохуш, цхьа информация ю, дӀайоьшуш лаьцна, хӀара дӀаешийша олий. Оха и хӀунда ца йоьшу, хӀунда аьлча, во-первых, тхуна шу муьлш ду ца хаьа, хӀара хьаязъеш еш. Во-вторых, уьш баккъал и аш буьйцуш болу нах бу-бац ца хаьа. Цундела иштта долу хӀума заранее хьаяйтина, цхьа проверить йина хӀума хилча, хӀо меттачохь дӀакхайкхо оьшуш дац, эцу ямартхой могӀан чу дӀабазвар бу вай нах. Участковый ву, цӀе а, фамилия а хӀара а ю, хӀара дуьйна мотт бетташ нах ву, хӀара нахана дуьйна зулам деш саг ву аьлла. Цундела иштта и хьа ма язъеш, эфир йоьдуш лаьтташехь, дӀа ца ешча хала а ма хета. Тхуна ца хаьа, аш хьайоьцучул информация хӀун ю, хӀунда аьлча хӀуъа хила йиш йолуш, тхуна ца везаш волу цхьа сега цӀе, фамилия использовать дина, цуьнан цхьа тӀехь доцург кхоьллина, кху чохь дӀаешийта лууш хила там бу. Или хьан яздинарг бакъ хила там бу, вай и бакъ ду а ца хаьа, я бакъ дац а ца хаьа. Цундела специально цу хӀуманна ямартхой могӀан аьлла канал ю. Цу чохь и нах дӀабазош бу. И дехар дара-кх. Зелим, и чохь цхьа еха сообщение ю, язъеш къахьегна цо, дӀаеш чу дара те? И мичахь ю, цхьана переслать дина иза? Чохь жа. Так, сабар дела. Пока дисфилица аса еша а еш, дӀаеша йиш йолуш дӀайоьшур ву вай, хӀунда аьлча цхьаьнгга и дӀаешча хьаязйина хӀора долуш иштта. Цхьаболчарна ларбала ца лууш, иштта лардеш. Сразу ца йоьшуш хуьлу, ца соьшуш, пока дисфилийча цхьана 2 минуте. Кху тӀаккха хӀума дац хьуна иштта. Дац, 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 йоьшур дац. Так, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Салам делла кху вайга. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Салам-маршалла ду вежаршка, АллахӀ Дала Ӏалаш дойла шу боху. Я был похищен сотрудниками второго полка имени Ахмата Кадырова. Они забрали меня и отвезли в этот полк. Задержанных привозят и увозят не через главные ворота, а через другие ворота, расположенные после управления ГАИ по Чеченской Республике. Это ворота маленькие и чёрные. Меня привезли в здание, подняли на второй этаж, где находятся оперативные кабинеты. Там мне надели наручники. В этом помещении были комбат полка Иса Таймусханов, начальник оперативного отдела позывной Хакер и остальные оперативники. ХӀара вара вай доттагӀа Хакер, Идрис Сугаипов. Йоккха Делан мостагӀа ю. Также, оцу берашца тӀом беш верг вара. Также присутствовали другие сотрудники, боху. С самого начала меня начали пытать током. Клянусь Аллахом, я не встречал в своей жизни людей хуже. Их язык был настолько грязным, что невозможно передать словами. В течение месяца они продолжали пытать меня, игнорируя все законы и религиозные нормы ислама. Религиозные нормаш царна улле ца елла. Улле ма елла, но цхьаллиг вара цхьаъ царна хӀама ца лаьцна. Валлахи, эцу Ахмад Кадырови бу бохуш, цара буьйцу некъал боьха харцонца, ямартлонца некъ со гина ма вац. Цу везачу Аллаха Дала уггаре къиза Ӏазап лойла шуна, цкъа а Ӏазапех хьалха ма дохийла шу. Цкъа а боху. Я никогда не думал, что смогу выбраться оттуда, с учётом тех пыток, тех разговоров, в которых меня обвиняли, и всего, в чём меня замешивали. Я не верил, что смогу выйти живым. Даже на одну секунду не возникало мысли, что мне удастся выбраться оттуда. Братья, я бы хотел рассказать следующее. В последний день, когда меня снова подняли для пыток, я сильно молился Всевышнему и просил его о помощи. Я Аллах, цкъа ара ваккха ахь со кху чура, кхеран карара. Ас дош ло хьуна, верза ма-веззара кху боьхаллина, харцонна со дуьхьал вер хиларца. Ас дош ло хьуна аьлла, ас дош ло хьуна аьлла. Валлахи, бакъдолуш, в течение полчаса меня выпустили. И в этот день они начали меня искать. Аллаха сан доӀан жоп далар гира суна дукха сиха. Или вы полагали, что войдёте в рай, не испытав, аят ма цо кху далош дерг, испытав того, что постигло ваших предшественников? Их поражали нищета и болезни. Они переживали такие потрясения, что посланник и уверовавшие вместе с ним говорили: «Когда же придёт помощь Аллаха? Воистину помощь Аллаха близка». Кхин цхьа хӀума ала лаьара суна, кхин цхьа хӀума ала лаьара, цу второй полкехь бацара шуна наркоманаш я хӀумаш лечкъина нах. Цига чохь бара вай вежарий, цӀена ислам деза а дезаш, и лелош хилларш. Эцу подвал чохьа неӀарехь охранникаш бара, на матрасах около четырёх боху. По коридору в камерах были прикованы наши братья. Аллах Дала ийман, собар лойла шуна, Аллах дохийла шу церан карара. Уггар хьалха комбат Хамасиг боху, Хамас бохуш вара. Алхан-Калар вара. КхидӀа йолу оперш ала луар дара, тхан сий тӀе кхийдан йолу. Любойнаг шух нейтральной территории хьавола, ас хечеш байракх ер ю шун, тӀехь Путини, Ахмати сурт долуш. Шаьш наручникаш тоьхна, со волуш дийцан хӀумаш дийца лой хьажа, цхьа борш вуй шух. Короче, хьакхойкху кхо. Ша цхьаъ велахь хьавола боху. БогӀур бац цунна, аса вай дӀабоху. Хьуна цхьанна дуьхьала уьш 10 цхьаьна а кхетта а вогӀур вац цунна. Нагахь санна хьо цӀа вуй, цӀа ву хьо нагахь санна. Хьоьгахь просто тапча ю аьлла хета-кх царна. Уьш ша минимум 200 вогӀур ву цига. Уьш бохуча муха хир бу аьлча, цаьргахь бронежилеташ, каскаш, щиташ, броневикаш, огнемёташ, гранатомёташ, пулемёташ яхьша, примерно иштта богӀур бу уьш. А вуьшта богӀур вац цунна, 10 а вогӀур вац цунна, цхьанна дуьхьал. И дишок яц цаьргахь, церан меттан жоп ла дон сразу. А тӀаьхьара дийцинарг сайгара дийцина ду шуна. Дополнение шуна. Да. Хамаси хаккер вац иза. Иза девна, борец с детьми ву иза, дац. Самозванец. Да. И Путин шен реза ван гӀерташ дац, араваьлла. Путин реза ву шуна, Шаманов шуна реза ву шуна, Буданов дийна волчун иза а вара шуна реза дац. Цу тӀе дӀа ма довлаш, Ахмат путь тӀера. Шаманов реза ву шуна. Хаккер хеш вуй? ТӀаккха таханен, вежарий, дӀаерзо вай таханлера эфир. Виталий. Массарна дакъа лаьцначарна Дала шен дуьхьа дойла. ТӀаккха вай хьан тахана дийцина долу хӀуманах лаьцна диц а ма ле. Къа а хьега, шайна девзаш дерг хаа хаийта. ТӀаккха шайна бевзаш берш билгал бе. Иншаллах. Цара лелош долуш долу мел долу хӀума чу ца дахьаш дуьсур дац шуна. Цхьа а хӀума цара лелийна долу. ТӀаккха сийлахь воккха Дала тахана бекхам оьцуш вайн гуш ву. Алхьамдулиллах. Вай куьйгаца оьцийла цо иза, я шен эскарца оьцийла цо тахана Америкехь санна. Америкехь гуш ду-кх вайна. Акхара цхьана шарахь сов йиттина йолу бомбанаш дина долу зе АллахӀ Дала шина дийнахь дайтина. Шина дийнахь. 57 миллиардов долларов зе хилла цхьана Лос-Анджелесан, цхьана районан, оцу Делан мостагӀий бехаш болу районан дуй. Тахана елха а елхаш, хьан селхана комментариш язош, цхьа дийна ма витталаш бохуш, комментариш язош ехаш хилла Джеймс кхераш, тахана елха а елхаш, ехаш шуна 2-3 миллион доллар доьхуш хилла шайн вилланаш ягча. ТӀаккха мел йолу Калифорни йогуш ю, шуна ма-гарри. ТӀаккха иза АллахӀан эскарах цхьа кӀеззиг долуш долу эскар ду-кх иза. Цхьа жиммал догӀа саца а дина дуй, эцу метта цхьа искра ма яьллехьа, дӀадахана-кх иза. Тахана Газехь хилларг, цара динарг, ца динарг дина-кх царна дуй, шина дийнахь. АллахӀ Дала кхоччуш бекхам оьцийла цаьргара дуй. Цунаха Делан ницкъ боккха бу шуна, Делан ницкъ боккха бу, иза вайна гуш ду, алхьамдулиллах. ТӀаккха доӀанашкахь йиц а ма йи Америка. ДоӀа деш хила. АллахӀ Дала царна кхоччуш цаьргара жоп оьцу аьлла дуй. ТӀаккха иштта вайна ма хаарий, и Делан ницкъ чӀогӀа бу шуна, Делан ницкъах дог ма дилла, Делан ницкъах теша а теша. ТӀаккха кху тӀехь вай, иншаллах, дӀаерзор ю тахана лур эфир. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.